í ótrúlegum kombóum. Í Temple Run spila maður ólíkar persónur sem allar hafa sína kosti og hæfileika. En markmiðið það sama öllum, að finna gull líkneski í Aztekahofi. Til þess þarf að hlaupa eftir braut í hofinu, forðast hindranir með því að hoppa, beygja sig og hlaupa fram hjá þeim og safna pening í leiðinni. En það súra að það sama hversu góður maður í leiknum, maður nær einhvern veginn aldrei markmiðinu. Leikurinn ekki búinn fyrr en maður klessir á eitthvað og brjálaðir apar ná manni. Nú, eða maður tekur ranga beygju og dettur út af. Temple Run einn best heppnaði endless runnileikurinn fyrir síma. Grafíkin frábær og ólíkar persónur eins og könnurinn Guy Dangerous og hlauparinn Karma Lee koma manni alveg inn í stemminguna. Því meira sem maður spilar, því betur gengur manni því maður getur keypt power-up og aukalíf sem hjálpa manni í leiknum. Galdurinn hérna, og reyndar við flesta leikina á þessu lista, hversu einföld hugmyndin og framkvæmdin góð. Allir þessi leikir fanga einhverja stemmingu og eru fullkomin leið til þess að drepa tíma á meðan maður býr eftir strætó eða bara gleyma sér algjörlega í marga klukkutíma. Ýmsar sér útgáfur af Temple Run fylgdu í kjölfarið á fyrsta leiknum en Temple Run 2 floppaði vegna þess að næsti leikur á listanum var búinn að grípa keflið og taka yfir síma heimsins. Innan við ári eftir að Temple Run leit dagsins ljós kom Subway Surfers út. Grunnhugmyndin svo sama. Hlaupt eins langt og þú getur, safnaði peningum og power-up svo ekki klessa neitt. Í stað þess að leita á földum fjarsjóð eins og í Temple Run að flótta undan löggunni eftir að hafa verið að taka á vegg við lestartína. Hopp og skopp þátturinn hressar í Subway Surfers. Leikmenn nota sviðbretti og gormáskó til að komast áfram, stökkva milli lesta og fljúga með jetpack. Umhverfið í Subway Surfers breytist á nokkra vikna fresti og möguleikarnir á að breyta og bæta karakterinn sinn svo gott sem endalausir. Dagleg og vikuleg misjón sjá svo til þess að maður grípur í leikinn á hverjum degi til þess að fá okkar geggjað dót í leiknum. Nú, eða bara fá lagið á heilan. Árið 2017 var Subway Surfers mest sótti leikurinn í heimi og 2018 höfðu yfir milljarður manns hlaðið hann niður í Google Play Store. Gera þeir betur? Já, aðrir hafa gert betur, þannig séð. Það sem gerir alla þessa leiki vinsæla hversu ávanabindandi þeir eru. Ef spilunin þannig að þú getur ekki hætt, skiptir ekkert miklu máli hversu góð grafíkin eða hversu mikil tími og peningur fer í að búa til leikinn. En það getur líka enda illa eins og gerist hjá Flappy Bird. Dong Nguyen gerði Flappy Bird á örfáum dögum og fuglinn sem spilarar stjórna var endurnýttur úr leik sem Dong hafði hætt við. Í Flappy Bird hleypir maður ekki áfram, heldur flýgur frá vinstri til hægri og forðast að klessa á. Hljómar svolítið svona kunnulega en það leikur sem hefði aldrei átt að verða neitt. Flappy Bird rugl erfiður leikur og alls ekkert frumlegur. Pípurnar sem maður að forðast alveg eins og í Mario. Bilið á milli þeirra alltaf það sama og leikurinn breytist ekkert eftir því sem maður spilar. Það ekkert markmið nema að ná sem flestum stigum. Eitt fyrir hvert sett af rörum sem maður kemst í gegnum. Engin verðlaun, engin hljóð nema vængjasláttur og eitthvað ding. En það var bara eitthvað við hann. Kannski var aðalmálið mitt hvað hann virkaði tilgangslaus og var ótrúlega pirrandi. Þetta var mest sótti leikurinn í App Store árið 2014 og menn hafa reiknað út að Dong hafi fengið 7 milljónir króna á dag í auglýsingatekjur. Dong sá eftir því að hafa búið til hennan rosalega tímaþjóf og höndlaði illa gagnrýni og tók hann því bara skyndilega leikinn út á App Store. Og sögusagnir fóru því á kreik að hann hafi framið sjálfsmorð og símað með leiknum seldist á eBay á 100.000 króna. Dong reyndar sem betur fer enn á lífi og nú hægt að finna milljón eftirhermur af Flappy Bird. En Flappy Wings, Splashy Fish og dreigleikurinn Tiny Flying Drizzle munu aldrei ná sama flugi og originalinn. Hingað til höfum við bara talað leiki sem að gerast á tölvuskjánum og bara frekar auðvelt að spila á dollinni. En í efsta sæti leikur sem þú spila ekkert endilega sprænandi nema þú sért bara létt afrekstur út á tungnin. Frá því að Gameboyinn leit dagsins ljós hefur maður líklega aldrei orðið jafn var við tölvuleiki á almannafæri fyrir með tilkomu Pokémon Go. Gameboyinn gerði leikispilun mögulega hvar og hvenær sem varst ekki lengur bundið við eina sjónvarp á heimilinu. En Pokémon Go tók skrefið ennþá lengra og gerði það nauðsynlegt að fara út úr húsi. Leikurinn eins konar viðbót við veruleikann þar sem að í gegnum símann birtast Pokémon skrýmsli og þjálfunarstöðvar sem leikmenn keppast hann á völdum yfir.
Til þess að ná öllum skrimslunum þarf að ferast langt og vatns-Pokémon birtast helst þar sem að vatn gras-Pokémon á grasi og svo framvegis. Leikurinn var því mjög hvetjandi til hreyfingar svipað á svona Just Dance eða Wii-leikirnir. Á innan við hálfu ári, árið 2016, höfðu yfir 500 milljón manns sótt leikinn og farið út úr húsi að reyna að fanga Pokémon. Í heildina milljarður manns hafi prófað leikinn að minnstakosti einu sinni og að virkispilarar séu 150 milljónir. Það eru jafn margir að búa í Rússlandi, eða í Portúgal, Spáni, Ítalíu, Austurríki, Grikklandi og Sviss samanlagt. En þegar vinsældir leiksins stóðu sem hæst, gat fólk ekki hægt að spila. Ófá atvik komu upp þar sem að fólk var að spila Pokémon Go undir stýri og keyrði út af. Fólk braust líka inn á lokuð svæði til að fanga Pokémon og var stundum svo niðursokki í leikinn að vasaþjófar áttu frekar auðvelt með að ræna þau. Framleiðendur leiksins hefðu líka aðeins mátt hugsa málið betur áður en settu niður Pokémona í Auschwitz og Hiroshima og þar sem að tvíburaturnarnir stóðu. Já, allavega. Engu að síður, frábær leikur sem að ruddi brautina fyrir Augmented Reality eða AR sem á klárlega eftir að vera stærri í framtíðinni. Þar hafið þið það, meira er ekki þetta skiptið. Ég Ingi Bauer, þetta var topp 5 á Stöð 2 eSport. Hvað uppáhalds símaleikurinn þinn? Hvaða leik hefur þú einfaldlega ekki geta hætt að spila? Ef það eitthvað sem þið finnst vandaðan á lista, tweetið á þá hashtagið top5is. Hver upplifun Íslendinga af erlendum uppruna af íslensku samfélagi? Í fyrsta þætti af Börn þjóða ræðir Logi Petró við körfuboltastjórnuna Kristoffer Eikóks. Hann og Logi ræða ólíka menningarheima. Ég held að Ísland sem samfélag sé bara á mjög góðum stað í dag. Og það getur endilega bara með erlent fólk, bara líka með samkynhneigð og trans og allt þetta dæmi. Og skrautlega upp og komum með forseta Íslands. Það var sendir eitthvað frá Messenger, Guðni TH wants to connect with you. Ég hafði opnið það var þetta bara ritgerð frá mínum manni. Fylgist með fyrsta þætti af Börn þjóða á Stöð 2+. Girl was strangled here. Was it some sort of ritual? If you take the job, you don't need to know my business. Are they gonna find me? You know who strangled that girl. They're not the type of people that are used to being ignored. I wonder if this is all the tip of the iceberg. Do we know who we're working for? CB Strike, Lethal White, mánudag á Stöð 2. Where are you going to do? It's not there. There's the beginning of the shop. I'm completely lost. Forvitnilegir ímyndarþættir þar sem við fáum að gæjast á bak við tjöldin hjá einum stærsta og þekktasta vörumerkjaframleiðanda heims, IKEA. I've always seen IKEA as more of a movement than a company. It is creativity versus commercialism and finding that beautiful balance. Inside IKEA, mánudag á Stöð 2. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go. Nivea sólavörn sem ver húðina gegn sólbruna, ótímabæri öldrun og veitir húðinni 48 tíma raka. Svavar Örn og Eva Laufey opna bakaríið á Bylgjunni alla laugardagsmorgna. Álþakrinur og niðurföll, brotna ekki, ryðga ekki, hagblikk, smiðjuvegi 4C. Öll gömlu góðu Eurovision-lögin á Gullbylgjunni í maí. Ekki setja bara eitthvað í bílinn, notaðu Bosch varahluti, bíllinn kann að meta það. Kemi, Tunguhálsi 10. Ef þú ert með lykil, þá ertu í vinahópnum. Ólís, vinur við veginn. Red Bull veitir vængi. Sama hvað þú spilar, við spilum með þér. Þú færð úrval rafíþróttavara í næstu verslun Elko eða á elko.is. Elko. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go.
Komið sæl, komið að næst síðustu umferð Vodafone deildarinnar. Það getur margt skýrst í kvöld. Það ýmislegt í kortunum og þar á meðal geta Dusty orðið deildarmeistara með sigri á hafinu í öðrum leik kvöldsins, Tommy. Já, þetta er stórt augnablik í deildinni. Við erum svona alveg að loka deildinni hérna og já, eins og segir næst senasta umferðin, Dusty getur orðið deildarmeistari. Við fáum mögulega að vita hvaða lið er fallið algjörlega og hvaða lið fyrir umspil. Það ýmislegt undir í kvöld. Já, það nefnilega ansi margt undir en ég kannski bara byrjum á að kíkja á stöðutöfluna áður en við förum yfir það allt saman. Þá vitum við það að Dusty eru á toppnum, hafa ekki tapað leik á þessu tímabili, 12 sigrar, 0 töp, 24 stig, búin að vera á þvílíkri siglingu. KR og Exi eru svo jöfn með 20 stig í öðru og þriðja sæti. KR-ingar með leik til góða hins vegar. Þeir mæta á Rora í lokaleik kvöldsins. Hafið í fjórða sæti með 10 stig. Fylkir í því 5. með 8, Þór í því 7. með 8 stig 1. Tindastóll sem er 6 og Rora 2. Tap í kvöld þýðir að Rora er fallið. Já, þeir eru bara farnir, fara beint niður í fyrstdeildina, ekkert umspil, ekki neitt, eins og er í senasta sætunu hjá okkur í úrvalsdeildinni. Þannig að þá er bara að sjá, er Tindastóll að fara að ná að halda sig frá þessu fallsæti. Það náður hérna upp fyrir Þórsara og jafnir. Þeir fara þá upp fyrir Fylki líka, bara á innbyrðisvirugnin. Er ákveðið kryptonite fyrir Fylkislið, þetta Tindastólslið? Sko, það eru 3 sögur í kvöld. Já. Með sigri eru Dusty og deildarmeistara. Dusty þurfa að leggja gömlu erkifjenduna í hafinu og þeir tryggja sér titil. Það er alveg skemmtilegt storyline í sjálfu sér og svona dálítið, já vissulega, þeir unnaðu í fyrra til að tryggja sér stórmeistaratitil en samt það er alltaf eitthvað sætt við fyrir Dusty menna að leggja hafið þetta stórfræga lið af velli til að sigra. Sko, mest spennandi leikur kvöldsins að mörgu leiti er hins vegar Tindastóll á móti Þórsurum. Það er alveg rétt. Því að sko, ef Tindastóll vinnur Þór, þá eru Þórsarar komnir í bullandi hættu á falli. Sko, hafið getur ekki lengur dottið út úr deildinni eftir að sigra Fylki þegar þeir sigruðu Fylki. Já, risaleikur sem þeir unni í seinustu umferð. Akkurat. Tindastóll, Þór og Fylkir geta öll þannig sé endað jöfn, en Tindastóll er 2-0 á móti Fylki og 1-0 á móti Þór. Þannig að ef að Tindastóll vinnur Þór í kvöld, þá eru þeir búin að tryggja sig áframhaldandi setu í deildinni. Já, rosalega mikilvæg leikur fyrir stólana í kvöld á móti Þórsurum. Og sko, ef að stólarnir sigra þetta, að þá er í raun og veru þeir þá komið upp í 5. sætið, Þórsara væri þá í 7. sætið og þá er þið leikur Fylkis og Þórs í loka umferðinni bara einfallega upp á fallsæti eða umspil. Já, umspilsæti, já, nákvæmlega. Það opna fyrir alveg hrikalega spennandi leik allavega. En sko, ef að Þór vinnur Tindastól, þá getur Tindastól enn haldið sér uppi, en þá þurfum við að vinna og Rora og treysta á að Þór vinni Fylki líka. Það er erfitt þegar við förum að tala eitthvað lið þarf að treysta á annað lið og eitthvað, það endar sjaldnast þannig. Sko, Íslandsmeistarar eru náttúrulega heimsmeistarar í að vita hvað þarf að gerast til þess að eitthvað gangi fyrir okkur. Já. Það einhvern veginn, okkar saga, íþróttasaga er uppfull af ef að þessi tapar þennan og þessi vinnur þennan og við vinnum þennan með 2 mörkum. Já, þá komumst við áfram. Þannig það er búið að grafa mikið. En eina leiðin til þess að og Rora ætli að segja haldi sér uppi en náttúrulega bara að vinna KR-ing og svo þurfa að treysta á mjög hagstæð úrslit í lokaumferðinni. Já, sem að ásamt öðrum sigri. Já, þetta er ákaflega brött brekka sem að þeir þurfa að labba á eldgósi, segjum það bara. Þeir þurfa einhvern veginn að komast í gegn og fara upp á gíinn. Já, það er það nefnilega sko. Hoppa yfir gíinn. Já, hoppa yfir gíinn og fara hinum meginn út. En ég menna þú veist, þetta er hægt. Það er ýmislegt hægt. Menna það eru, þú ert bara 16 ránd, sinnum 2 og ekki tapa á mörgum. Og ekki tapa á mörgum, það er ákveð líkilatri.
En leiki kvöldsins eru semst þessir, það Tindastóll Þór sem við byrjum á, þessi risastóri leikur fyrir bæði lið. Eftir því, Dusty gegn Hafinu, Dusty geta tryggt sér deildarmeistaratitilinn og svo mæta Káringar og Rora. Í gær fór fram viðureign Fylkis og XI, þar sem að XI höfðu betur 16-8 og fór sáleikur fram í Train. Já, ég bara XI á góðu spori í rauninni, náttúrulega XI eru í geggjuðu formi. Já, mjög góðu og náttúrulega pælum aðeins í því. Þeir voru að koma upp. Ok, vissulega, þú veist, þetta er frábæri. Voru samt ekki kaldir, sko. Nei, alls ekki. En bara, þú veist, bara allir hæfileikarnir sem að koma upp í gennum fyrstu deildina, þetta að sína sig og sanna að þetta eru skemmtilega lið sem að koma upp trekk í trekk og ég meina, þrátt fyrir að Tindastóll sé núna í 7. sæti. Púlið stærra af leikmönnum heldur en við höfum bara séð í Vodafone-deildinni á síðustu árin sem að geta spilað Vodafone. Já, 100%. Það verður spennandi að sjá hvort að liðið sem lendir í fallsætinu núna sé að fara að tryggja sér áfram en liðið sem að var að tryggja sér sæti eins og í Vodafone-deildinni núna fyrir nokkrum dögum síðan. Mér hlakka til að sjá þá líka. Það lítur út fyrir að vera mjög sterkt lið kórdrengja og það verður bara ferum Vodafone-deildar leikmenn í liðinu bland við leikmenn sem fóru langt í stórmeistaramótinu. Já, Blaster, Sneaky, síðan nýju leikmenn sem kom inn, Demantur hefur ekki verið í Vodafone-deildinni, Hyperactive, bróðir Ofvirks að koma núna upp í fyrsta skiptið og Senni, hann að koma nýr inn og þetta spennandi að sjá. Þeir voru að tryggja sér líka þjálfara fyrir liðið til að rýna í leik þeirra. Það mjög þekktur íslenskur leikmaður, Seid, mjög klár og ákaflega gott að þeir hafa lagt það á sig að vera með svona kláran þjálfara sem getur bent á því að það getur verið erfitt fyrir leikmenn að þurfa að rýna á mistökin sín en Benny Seid gríðalega góðu þjálfari, gríðalega góðu leikmaður og góðu þjálfari, verður gaman að sjá hvernig hann á eftir að tækna það hlutverk og áhugavert að sjá hvernig kórdrengjum vegnar í deildinni á næsta tímabili. Snúum okkur að þessum fyrsta leik. Eins og áður sagði, þetta leikur sem að bæði lið bara verða að vinna. Það bara þannig. Þetta svo mikilvægur leikur upp á framhaldið og eins og áður sagði, Tindastóll getur tryggt sér bara áframhaldið setu í deildinni eftir fyrsta tímabil sem svo risastórt og Þórsarar náttúrulega tryggja sig með því að vinna sömuleiðis. Ef við horfum aðeins á leikin í kvöld, Þórsarar banna Vertigo, Tindastóll pikkar Inferno. Þegar við hugsum allavega Tindastólsliðið og Þórsararliðið þá eru Tindastóll í ansi góðum málum í þessu mappi, finnst mér. Stólarnir eru búin að spila Infernoið ítrekkað og meðan Þórsarar hafa ekki verið að spila það. Þeir eru með svona mjög áhugaverða leið til að spila Inferno, eru mjög passífir og þetta var þeim vegnaði ágætlega á móti XI í sínu leika móti þeim og voru ákveðið erfiði fyrir XI-liðið. Já, sjálfsögðu, þetta var ekki erfiðasti leikur sem það að spila á tímabilinu vissulega en þeir eru konum með reynslu í Inferno á meðan þú hugsar playerpoolið sem að Þórsarar eru með, þá þetta ekki droslega gott mapp fyrir þá. Hugsum ADHD, vappin kannski nullaður út í Inferno en ég meina, þú veist, hann miklu hagstæðir í öðrum möppum þar sem hann lengra á milli. Hann getur farið á bananana á pikki en það erfiðar að halda lífi þegar þú komin í þetta close range-ið. Hann verður að taka pikk niður kannski miðjuna og í talanum þegar þú komin í tersætt vappan sem ADHD. Þetta getur verið bölvað ströggl fyrir þá að reyna að láta þetta virka. Þannig að hérna verðum við að sjá leikmenn eins og Dom, Pandas, hvað Rín búin að vera og Tætt. Þú veist, þeir verða að stíga upp í þessum leik. Já, við ætlum að kíkja á liðin. Tindastóll heima og við byrjum á þeim og fáum við hérna Triple G, Hóseder, Chris, Kelly Turbo og Jón. Þetta lið getur tryggt sér áframhaldandi setu í Vodafone-deildinni með sigri hér í kvöld á sínu fyrsta tímabili. Tommy, þinn toppmaður Tindastóls í kvöld. Það kannski nýjasti leikmanninn en þetta eitt svo hæfileikaríkasti, Chris. Hann búinn að vera
góður fyrir liðið, mjög góður fyrir liðið og Klálega lykilmaður í þessu leik að mæta svona gamla liði náttúrulega. Já, klálega og strákar sem maður búin að spila með mjög lengi, hann þekkir inn á þá og hann verður leikmaður hérna í kvöld fyrir stólana að reyna að ná sigri og halda sér upp í deildinni aðeins lengur. Já og þú veist, stólarnir búin að vera að byggja á þetta og náttúrulega ótrúlegt að horfa til þess að stigin þeirra að koma móti liðum og þá náttúrulega aðalega Fylki sem að eru þarna og móti þeim. Þessi tvö lið mættust í 7. umferð, þá var spila núk, þá hafði Tindastóll með betur 16-2, þannig að það er ótrúlegt hvernig liðin bara sem að Tindastóll að keppa við og að fara í þessa baróttu þetta halda sér í deildinni við eru öllan í kring og svo náttúrulega það er svo stutt á milli, ég meina að endi í 5. sæti frábært en endi í 7. sæti það er vonlaust. Þessi umspilsleikur er alveg ströggl sko, náttúrulega Fylkisliði gamla gót fóru í umspilsleikin í senustu og heldur sér uppi. Ég man ekki hvenar liðið í 7. sæti hins vegar fjall alveg niður. Nei, þau var bara fóldað þegar falla. Já, í rauninni. Það er eiginlega þeir farið niður og komið aftur upp sko. Já, það er líklegra. Mér minnir að liðið Exile fór í umspilsleik, þeir unnu sinn umspilsleik, minnir mig, ég man þetta ekki. Nei, Exile fjallu beint. Þeir fjallu beint. Já, Gót fór í umspilið. Gót fór í umspilið og þeir heldur sér uppi. Man ekki hver gerði það fyrir en já, þú veist, allavega, þú veist, þetta er alveg best of 3 leikur og hann er erfiður. Við slum kíkja á lið Þórsara. Dóm, Pandas, ADHD, Tide og Arín. Þetta lið þarf sigurinn innan núna til að tryggja sig þetta áfram og ná í góð úrslit úr því sem komið í þessari deild. Já, þetta er búið að vera ströggl og við vorum að tala um það hvað additionið á Tide, Pandas og Dóm hefði geta verið risastórt fyrir Þórslið, hafa ekki náða að púsla því saman, Kristján. Bara einhvern veginn, eitthvað passar ekki, þurfa meiri spilatíma, eru búin að hrapa aftur á svona gamla vegu ef svo maður orðið komast og beislið er svona á milli 2 manna í Dóm og ADHD akkurat núna, stjórna liðinu og það getur oft verið búin að brass. Tómi, toppmaður. Að þessu sinni, ég valdi yngsta leikmannin, Pandas. Hann er með ansi mikið að sanna núna. Núna er að koma á loka metrana á þessu tímabili. Getur stimplað sig inn sem úrvalsdeildarleikmann hérna hér og nú. Hann er búin að eiga spretti hér og þar. Búin að vera samt svona á uppleið hjá honum í gegnum alla deildina. Já, vissulega. Átti fína leiki inn á milli í byrjun en er búin að vera svona nokkuð bara stöðugur í. Já, hann er búin að vera stöðugur og hér þurfa þær aðeins meira og sérstaklega í mappi eins og Inferno, þú vilt að entry-flaggarinn sé bara on point í því mappi og sérstaklega, þú veist, inn á A-seti, inn á B-seti, hvað sem þú fara Tennis Marco, þú veist, hann á að skila þessum killum, á að búa til plássið og hér erum við að leita fyrir Pandas að í alvörunni stimpla sig inn sem topp leikmaður til að líta til, því að þetta er unga kynslóðin, hann er að fara að mæta núna liði sem er fyrir neða þá, rankað fyrir neða þá og hann ætti ekki að vera stressaður að mæta Chris eða einhverjum þarna inn á þessum server. Inferno, leikvöldu dagsins. Pandas valinn upprennandi leikmaður af nokkurum í 10 questions hjá okkur, búinn að fá mikið umtal, er búin að spila leikinn líka alveg þrusu lengi, alveg upp í CSGO og áhugavert að sjá svona. Það fáum við fleiri spilatíma á viku allavega. Já, vissulega. Það er svo áhugavert þegar þú veist, það er verið að svona fasast út svona hægt og rólega, Source og 1.6 spilararnir og upp koma einhverjir strákar sem að hafa bara spila CSGO, bara þekkja bara þennan leik, þannig að það er áhugavert að sjá hvernig þeir eru að trýta leikinn í staðin fyrir þetta gamla góða sem við erum vanir. Þannig er verið að færa í rétt lið. Þórsarar útiliðið hér í dag fá að velja hverjum þeir byrja og ég held að sé nokkuð gefið að þeir byrja sitja.
100%. Það er ekki bara sjensaninn öðru, þeir eru ekki fara að gefa neitt eftir ansi mikið undir hérna fyrir bæðilegin eins og við komum inn á mögulega mest spennandi leikur kvöldsins hérna, bara fyrsti leikurinn, þannig að við vorum passa að vera ekki hásir hérna eftir fyrsta. Já, við höfum sumar til að jafna okkur. Ein umferð eftir og... Ekkert stress. Hendum okkur í svala og heitapottin. Bara mættu. 100p. Þórsarar komnir í CT, Tindastóll í TER. Þetta upp á líf og dauða í deildinni. Geta stólarnir haldið sér uppi á sínu fyrsta tímabili, eða eru Þórsarar að fara að tryggja áframhaldandi veru í deildinni? Seta hérna á Pandas væntanlega að fara að mæta einhvers staðar, en ef við sjáum áhugavert hjá Þórsurum fyrir að gefa, taka rítekið á B, erum með molla, erum með grensur fyrir geð og smók fyrir rítekið, en hægt og rólega fikra stólarnir sinni áfram innan upp bananan. Þetta er því enginn á miðjunni að leita af upplýsingum. Nei, þeir eru klárlega að búast við að þetta átti enda á mögulega antistrat. Ég man ekki hvað finnst þú getur mótið Exi. Hér kemur executið, smókarnir, rótið er að koma frá CT-num, frítt plant, 5-5. Hér verður utilityð, aðeins að kýtla hann að kera turbo. Þetta þýðir sem að þeir eru búin að nota allt sitt dót, smókur og 2 grensur á móti. Kit á Dom, Kit og Smoke, en þeir eru Kelly Turbo, nær einum, Pandas með 2 stór, en Triple G jafnar í liðum hérna, Sissetan, verður að hitta þessum skotum, Hossetur og Triple G, að gera þetta rín á móti heiminum, fyrsta rándið, grensan, já, höfum sér betri, höfum sér verri, Triple G, fellur, rín, nær ekki að standa undir þessu verkefni, og fyrsta rándið til stólana. Tindastóll að byrja þetta einna vel. Þórsarar, stakka æð, fá ekkert fyrir það. Spurning hvort það er ekki húsplopp í sínu leikum á Exi og þeir hafa tekið eftir, ég bara hreinlega manna ekki því ég var að hóra leikinn. En það er keypt. Allir eru blankirinn á serverunum, $650 mest. Það er á Chris. Við lefnaður, AK, Uspa. Grensan hann var góð og þessi grens feila sér hérna frá. Þetta má ekki. Það er hátíkast, ég sá það ekki, var ekki kasta á baka? Já, þetta, ég held að vera hátíð allavega. Treitt, hann Dóm hérna tekinn lágt niður þegar hann ætlar að kíkja eins, sækja upplýsingar á bannum, en stóður bara rólir, þarna setja pússar, en nær Triple G, en svo refsað. Chris er lár, samt sem áður, Pandas að gera vel að það. Chris er lár, ég sé Chris mögulega skipta þessum áður Kela áður hann tekur ADHD og jafnar hann við jörðu og þarna hlýtur eitthvað bandir á milli gamalla liðsfélaga að koma fram. Stoppa alltaf að skrifa. Það bara þá þurfti að vera eitthvað meira en rautt merki á stöð 2 logoinu við ætlum að sýna þetta. Tekið á B, 1 flassi yfir einfalt, smókin fer niður, 1 leikmaður til varnar. 31 á P og Tide til að halda þessu. Það er ekki mörg spottur að tengja þarna frá Chris til þess að þurrka Tide út sem er tekinn niður í 4 síðan. Hann drífur sér bara burtu 4 HP. Já, stór armor og Dom, lítil armor og Tide. Bara drífa sér í burtu. Ef þau finna hennan þessa byssu á Triple G einhvers staðar, peka hann upp, drífa sér í burtu, geta mögulega komið hennar á liðsfélaga og þannig er hún. Þetta ekki sjóla MP9, já, ég veit ekki. Ég veit alveg hvað ég taki. Já, þeir eru allan með 4 vopn núna. Dom væntanlega pikkar upp MP9 eða autosökkun og þá eru þau með 4 vopnin í næsta ránd. Mun meiri séns. Tindastóll 2, Þór 0. Þórsarar þurfa að spara hressilega hérna núna. Vissulega Pistols væntanlega henda á hérna Jetin í gegn. Jetin í gegn. Hátti alltaf að koma með skúringamópuna hann á hrinsupingar af byssur en ekkert í góðir nema haus. Smókaði strax út og Grensons er öfum megin. Erum við sómasamlegt? Sjá pússið niður stegan.
Triple G að fara að mæta hér og nær ekki að taka út Rín líka. Svo nær inn long range þarna með autosökunnið. Og þessi grensa hindi bara í fanginu á Dom. It's simple fyrir Dom. Ekki Kelly búinn að kasta öllum þessu grensum? Hann hlýtur að vera komin í 200 utility damage. Hann ansi góðu utility damage. Ég get alveg ábyrgst það. Kelly Turbo þessar þá var simpluna en hann að bakka með henni. Hann alltaf gráður en borgar klálega fyrir það að fær rotate eins og inn það frá Pandas sem með einstaklega deglu, tight, kominn djúft inn á side en restin af Tindastól getur þannig sé farið hvert sem en ætla að segja þetta hérna upp bananan enda B Kelly búinn að hreinsa út 1 leikmann 2 til varna núna Pandas væntanlega að fara að kíkja núna, nei fyrir inn í Ruins lætu það vera, smókurinn kemur fyrir seedspónið Pandas þess að vera í góðri stöðu til að taka móti tight enn betri stöðu MP9 þarf að syngja þetta fyrir tight tekur fyrsta, nær ekki öðrum Kelly Turbo svarar leið og Rín með sjóluna, shotgunnið, autosokkunnið þekktu fyrir þessa byssu en að fara að sjá heitna á móti 3 brást bóglist inn í fyrsta rándinu fær annan séns hér virðist vera mjög passífur ætlar ekki að reyna í þetta hefur þannig sér ekkert mörgu að tapa á 3 og 3 akkurat núna getur keypt í næsta ætlar að gera þetta kannski dýrt fyrir stólana flas ekki með djúftin á seedspóni en enginn virðist vera að kíkja hérna í Rín ekki með besta vápnið til að eða hvað nær fyrsta nær hérna ekki öðrum en svo nálægt í samt sem að Kelly Turbo nær í 3K til að klára þetta round gerir þetta allavega örlítið dýra og sjálfsög á hérna M4 kaupið inni já, næri peningin til þess að kaupa vappan fyrir ADHD sem að hefði annars ekki verið til staðar vissulega þetta gæti verið mikilvægt skil samt ekki en þetta rosalega mikilvægur leikur $350 sem að þú eyðir í ADHD vildi fá þetta skot $350 sem þú eyðir í hjálminn geta verið notaðar í eitthvað annað Pandas sem það gæti átt smók gæti átt annað flass en ákveða fjárfesta einu sem gera það ekki Dom fekk hérna fullt kaup út frá því en verður að passa enginn á stólunum með einhverja byssu til að ógna því allavega þannig að það er óskiljanlegt maður segir þetta alltaf og síðan kaupar þetta samt í face-it bara óvart það er bara þannig hann er ekki búinn að nota vappan, búinn að missa smá HP bara rólegt default hérna hægt og rólega á Ítalíu Pandas hérna með fyrsta Chris fallinn aggressífur í miðinni Mollin kemur að það beint og ADHD kom með Triple G einnig og hvað gerir Jón þá pikkar upp bombu fyrir beint á B það er búið að vera gott fyrir þá hinga til hér fyrir að B-leikmenn Þórsara heldur betur að halda tight og Dom 2 flush ekki fyrir CT einn á Coffins gega skotunum flushin rigna yfir á síðan en enginn þar Jón tekur Dom út tight einn eftir en hann verður að gera betur hér svona á einum 3-3 retake ADHD á vappanum og þetta er ekki ákjósanleg stað til að vera í Pandas þarf að gera vel hérna smókaður út frá sínu væntanlega býður til því ekki til að smóka það en Hosset er auðvelt fragg á Pandas Rín einn eftir kunnuleg staða nær fyrsta það var veit af leikmennunum á þriðningen en nú aftur Rín ekki nóg stór til að landa þessu og 4. rándið til Tindastóls og eru byrjaðir að já vissulega tapa fyrsta rándur í Kristján og ég meina
tapa líka öðru rándurinn þar sem við kaupa full en fá núna fyrsta kaupi. Þetta ekki krísu ástand alveg strax. Það Jón hins vegar að opna hérna með tveimur stórum hann, það tekur ínir 14 og tekur út Pandas. Góð grensa þarna hjá Kela Turbo. Ég vil sjá bara núna helst áðan utility damage á Kela Turbo. Þetta 800 IQ molli hjá Triple G sem ég vanlega bara hendi einhvern veginn. Það fínt að fá utility damage bara strax. Það að fara að koma, ekki rákir. Roll it round, Keli Turbo bara að gera smá damage. Engin kill samt, en no damage. No damage. Þetta átti að núna liðast í sundur. 15 og 14 HP. Rótið að koma frá B-inu. Hafa yfirlegt verið að fara B-ið í þessum rándum. Hóster sem ekki gera sér líklegan til að leiða það partí upp á B-ið. Eitt smúku kemur hérna sem að forsa rótið og hérna eru stólarnir að leika heldur betur á Þórsara. Chris með 1 kill og sætið fallið, Kristján. Já, rótið að koma hratt yfir. En það ekki mikill kraftur í nema þessar deglur syngi sem aldrei fyrr. Hvað lag syngja deglur? Já, örgulega My Heart Will Go On með Celine Dion. Það frábært sjátt. Ég heyrði líka einhvers staðar að sko, ef þú skýtur deglunni í hérna takt við lagið þarna Stayin' Alive með Bee Gees, þá resetar recallið alltaf. Það var samt þegar þú átt að vera að sko pumpa fólk. Já, ég veit það, en þetta átt að líka vera degluna, sko. Já? Ég ekki alveg viss samt, sko. Ég örugglega að tala með rassinu bara, það allt í góð. Kaupið kemur aftur frá Þórsurum hins vegar og Ég svo mikið að vera síka Stayin' Alive. Já, 100%. 100%. Og Dom hérna reynir að stórin hósið brennir hann og Jón svarar líka púsinu frá Rínan niður miðjuna. Þórsar eiga eitthvað svörið í augnablikinu. Triple G tekur út ATHT vappin fallin á miðjunni og keyra síðan hérna upp. Það bara allt í haus hjá stólunum. Allt í haus, ekkert ves eins og maður sagði og A-sætið núna fallið tætt einn eftir að hugsa hvað gerðist. Rándið nýbyrjað, strákar, ekki 1 kill. Náðu Jón allavega, skömminni skárra en það ansi mikill peningur að fara að safnast upp hjá stólunum akkurat núna. Hér verið að sýna til damageið og Keli komin í hvað? 192. Já, hún líður vel. 133 á hóster, þetta 5 ránd. Þetta jafn mikið og ég hef náð á síðasta ári. Nei, ég trúi því. Ég er svakalegur þegar kemur að þessu. Vappið náttúrulega. Já, allt vappið sko. Vappið. Óverkur þessum flósum. Það rosalega flósum. Já. Ekki náttúrulega að finna tæta það. Triple G með ríkala flott. Tætt heldur en fór inn í þetta ránd. Dom ennþá á 0 fröggum, 0-0-5 á Danna Dom. Þetta annar leikurinn í röð sem hann í vesinni. Já. Ekki að eiga sína bestu leiki. Núna sér það Rín hins vegar tekur Triple G í 11 og já, þetta var ekki opnun á rándinu en þetta var allavega góð byrjun. Smókurinn kemur hérna á fyrir markið sem að lætur Þórsara svara með smók raklið sem að loka 90 punkti. Félagar að fikar sig áfram upp bananan, eiga bananan núna alveg. Flassi kemur hérna frá Þórsurum til að reyna að halda sætinu en mér sýnist leiðin vera bara lögð á B. Hóster hætti við þarna, droppa bombunni. Þeir eiga leikmann núna bara í boiler, þeir eiga ekki apps, það verið að pússa það. ATHT og Rín pússa það. Ég hefði svo urlast hefði hann ekki hitt þessu skoti en já, klára það. Chris fallinn átt að vera maðurinn sem átt að taka
rótitina þegar það er að fara á bíð. Keli Turbo fremstur í brotti fylkingar. Triple G Lár hins vegar. Einhvern tvo hérna. ADHD í svakalegu lurki, þetta komið framan á bannan, nær plantetum hérna, það er bara Jón, 1 og 3 með Vappa. Dom kominn á blað, fyrsta frakkið sitt, nær að losa sig við Vappan. Mjög sniðugt hjá honum, vilja ekki gefa ADHD frían Vappa, vilja láta hann kaupa það. En þetta getur verið dýrt, en peningurunni á stólunum til að bakka þetta upp, þannig að gerir ekki allt til, vildi taka sensin á það til að taka byssuna frá. Já, ná einu vopni út. Og engin frýr Vappi á ADHD, það er að kaupa hann á 3-4 en eftir vinna sparið, þannig að það er þægilegt. Reyna núna hart í banan, bakka í kjölfarið, grensur og mollar fljúa. Stuttgrensaðan á bananan, vilja ná banananum aftur, en ADHD grensar nú. Já, reynir flikkið, er í hættu hérna, Keli Turbo búinn að pússa upp. Reynir volbangi og hann nær honum í gegn. Triple G hins vegar að jafna í liðum með að taka út Pandas. Hinum inn á kortinu. Reyna að lurka eftir Triple G hérna. Er að gamla rétt Dom að flytja sig yfir á A-ið, gæti verið of hægur, er að spila þarna Pasja. Svo smókaður út, skilur ADHD og Rín. Þarna eina eftir, Dom hins að klippur smókum, nær 2, stór 2 á honum, skiptir í AK-un, Jón nær 2, tilbaka og 2-2 retake. Dom, 1 í markuðinu, býður til rótitinu frá Tide, stórt round sem að Þórsarar, já, það er ansi mikið undir þetta fyrir þá. Núna, smókurinn er lélegur, þannig að Dom er að fylgjast með krifjun inn, er að klíra út headshotið og býður til Tide í bakkuminni. Chris með góða stöðu inn á site, hérna kemur 1 molli, eina sem þeir eiga, að fylgja þessu eftir. Chris nær að taka Dom. Tide núna, 1 á 2 og Chris tekur hann líka. Double K og Chris og Jón hann til að klötsa þetta. Ef að klöts má kallast. Rítekin alls ekki að falla með Þórsurum. Já, vissulega að vinna þetta spar í hálfgerðu ríteki, en ekkert að falla með Þórsurum minna. Það er eins og vanti alla stemmingu í liðið. ADHD ekki að hitta Vappanum sínum. Það eitt og sér er svo dýrt fyrir liðið. Ef ADHD poppar í gangi, þetta er gjörbreyst á stundu og hér er hann að taka út Jón. Það var pikkið sem klúraði á þann, kláraði það núna. Góði molli og grensa sem fylgdi þegar reyndi þetta senast, en það fylgdi ekki núna hjá stólunum og hann er með góða línu á bombuna hérna. Stólanir að spila líka bara svona í andlitinu. Óþægilegt fyrir Vappan að mæta. Chris er tekinn niður í hálft líf af Rín. Tide hósinn tekur Dom og þetta er allt galopið, þurfa bara að sækja þessa bombu og ADHD er ekki lengur með línu á hana. Það róti þetta yfir að sítspárni, kom með línu, smókin er að fara niður núna og rakliðis á B með þá. ADHD reyna að leita af einhverju og mögulega hérna gerir það. Og þetta er fallin 3 á móti 2 og Pandas og ADHD 2 eftir. Vappi ríteki, maður í bak og það gæti ekki verið verra. Pandas spreyjar gegnuna með Vappa og tekin í bakið og þetta er 8-1 fyrir stólunum og þeir eru gjörsamlega baka Þórsara hérna. Þetta ekki leikurinn sem bjóst við, en ákaflega gott mappi hjá stólunum að vera með gameplan þegar þeir koma inn í þetta og nulla þetta út algjörlega. Það er líka allir í þessu liði að hitta. Neðsti leikmaðurinn á 7. Frökinn að dreifast jöfnt.
allir heitt í haus, klára sín einvíi bara. Egin Lár eftir sín viðskipti. Átján þar tekin gegn af Chris og engin griður gefin hérna. Þetta bara minnir á gamla góða Nuki þar sem þú veitir fyrstu mínúturinn að spreyja í gegn. Það var alltaf keypt 90 auka kúlur í 1.6 í Nuk til að spreyja í gegn. Alltaf. Triple G heyrir þetta. Hann á ekki að ná þessu killi en gerir það. Komið að AK í hendunar og jafnar í liðum. Gæti verið ansi dýrt fyrir þá. Hann átti komið grens og flass í þokkabót en svarið förum bara B. Þeir eru lengst í burtu núna. 2 leikmenn að halda, Tide og Dom og þeir eru ekkert búin að vegna alveg nógu vel að halda þessu. Þetta Rotate að leggja stað aftur yfir á B-ið frá A-inu. Já, snýru við hann, bombar aftur farin upp bannan. Eða hvað? Nei, að bakka á A-ið. Og hvernig þurfa að gera þetta hratt. Mistu ákveðnu glugga til að ná B-inu frekar ódýrt en í kjölfarið opnast náttúrulega sjálfsögðu A-ið. Galopnast. Mólin, þeir hljóta að heyra þetta og Rotateið að koma yfir á A-ið. Plantið kemur niður 6 sekundum frá rándi klárist. Chris rætur app sem það ekki séns allir leikmenn að koma frá sítispóni konur í mixi núna alltaf splitta reyna að landa þessu ríteki. Chris á eldi komið 2 þarna auðvelda og hendir í 1 stykki 4K í 10. rándinu. Hér sjáum við það tekur Rín í gegn og landa síðan góðu retake Chris. Þú alltaf hægt að reyða á smá nokkuð frögg frá Chris í retakeinu. Hátti lengi í mollanum að það vill ná þessari opnun en hún bara ekkert að gefa sig. Tempo hérna á stólunum, alltaf beintu mixið. Veikt A-side, 1 vappi og 1 M4 til varnar. Og ætla að fara beinustu leið á ADHD en ADHD segir nei, 2 hérna en ekki 3. 1 eftir núna í Rín. Að spila grifjuna en gott tennispús frá Jón lokar því og 3-3 retake. Nú verður 1 stykki retake að heppnast fyrir Þórsara. Þórsarnir eru núna að geta komið úr 3 mismunandi áttum að þeim. Tide snjall hérna með kitti að fara í húsið. Góður molli hérna inn á sætið en verða að nýta hann. Tide í stöðu alveg strax, vita af Dom núna. Tide nær einum, Triple G nær Dom. Tide 1 á móti Jón, Jón Lár. Hann með kitt á sér. En Jón með risafragg og klárar þetta round 10-1 fyrir stólunum. Tindastóll að ég ger þetta bara með stæl hérna í augnablikinu. Bara gjössalega baka á. Á svör í boði líka, Kristján. Bara Smoking kemur niður til að hæja aðeins á sókninni. Eru búin að missa banan ansi oft og ákveða að döfla hann upp hana. Fá 1 stykki bústaðna en hverfa úr því örlítið of fljótt til að enda í Smokin. Þetta bara að fara að halda þeim í burt í cirka 12 sekundur. Flassi kemur, Chris komur fyrsta plantas. Reynslurinn sé að það reynir í rífræki en Chris handviss. Keli heldur bara áfram að raða inn banan. Keli bara frábær í leik. Gjössanlega búinn að taka hann banan og eigna sér hann.
alltaf fínt að hafa svona einn leikmann í liðinu, Kristján, þar sem að bananin bara svona heimasvæði, bara home base í terr, veist alltaf hvað þú færð frá honum og mjög þægilegt. Munum eftir náttúrulega Freiberg í NFP, King of Banana. Ég er ekki að fara að líka Kela Turbo við Freiberg, en Hún var staðið, sko. Já, hann er allan að Tindastóls King of Banana. Ég skulum gefa honum það. Engin vopn að finna fyrir Tide. Sé þetta í hendi og eina sem hann getur vonast til er að einhver lappi upp í opið geða á honum og hann ná að smetta hann, en enginn á leiðinni til hans. Allir að hörfa í gennum húsið og þarna senasti leikmaðurinn var að hoppa frá honum. Hann ætlar að fara beinustu leið þarna í gegnum nærfis, nær hann að haldinni, nær akkáunum. Þetta var sirkusfragg. Þetta var geggjað hjá Tide. Þetta var stæl. Þetta var, þetta var svo vel skipulagt bankarán. Já, inn og út og áður en að rándið resetar og já, uppsker allavega góða Þetta var byssu. að mæta, Panda sem bara komið niður miðjuna, en hvað gerist? Jón bara refsar honum. Hann er ekki hættur, hann svo bara böggar ADHD líka. Vissulega. En þetta þýðir samt að þeir ná að lauma vappanum í Dom inn á banan. Dom hann að leggja Jón, þegar hann hoppar yfir, vita núna af vappanum. Þeir eru væntanlega ekki að koma í hann strax, hérna er Rín. Stoppa. Flassið þarf að koma á betri tímasettingu hérna og það er ekkert að ná að Rín þetta með buksunar á hælunum, en gera það ekki. Rotate komið, ADHD, Rín, hann til varnar Triple G, nær eins og að Rín út. Tide, ekki góður tímasettingu, Chris. ADHD er bara inn á sætinu með vappan og nær ekki að gera neitt úr því. Kill Turbo tekur hann út, Dom núna 1 á 4 með vappa. No skin vappa í þokkabút. Það er besti vappin. Ertu eitthvað rugglaður eða? Nei. Græna prikið. Já, ok. Ég held að við þurfum eitthvað aðeins að endurskoða okkar vinskap. Ég get svo svarið. Nei, ég minna, þú veist, þetta er bara prinsip. Að vera með skinn á honum. Á vappanum sín? Hann er hitt þessum skinn. Ég held að sé rétt, það er. 100%. Tindastól 12, Þór 1 og hvað gerist þá? Leikli frá Þórsurum eftir 13 ránd þar sem þeir hafa tapað 12. Ég er ekki að segja að sé of seint, en þetta er of seint. Þetta er rosalega seint. Kíkjum við nefnir skorið 0,25 KT og Dom á móti 4 á Chris. Þeir sem eru með hann í draumadeildinni eru ríkalánaði núna. Já, hvart ekki. Nei, hvart ekki. Ég veit eitt sem með hann. Þú? Nei, skítaglótt og Dóa. Úi. Akkurat. Ég sá það. Tindastól 12, Þór 1, Þórsarar kom með baki upp í veggina, verða að spilna tilbaka, sína einhverja mótstöðu. Það er líka að láta henda sér í algjöran úrslitaleik á móti Fylki. Þórsarar þó allavega í þeirri stöðu að, já, það er ekki verið að henda þeim úr deildinni með tapið þetta. Nei, vissulega ekki. Það er ein líflína eftir. Ein líflína eftir, en ég vil ekki verið í þeirri stöðu og Tindastóll bara gjörsamlega að, já, bara busta á. Alveg konum með það upp í veggin hérna og utility sem að þeir eru að henda út hérna. Dom er komin í 25, hann er komin að sjá leikmann. Flassið er gott, Chris. Hann heldur bara áfram. Nær ekki sínu gamla liðsfélag ADHD eins og það, en hinum er á mappinu hósandi nær Dom niður. ADHD er hún lár við sín viðskipti og Tide lappar bara inn í þessa línu. ADHD einn eftir, nær einum tilbaka, en það er ekki nóg. 13-1 og sjensinn bara minkar og minkar og hérna er Chris að næla sér í, já, örugglega 2K númer hvað? 3, 4, 5 kom 1 4K. Ég get svo svarið að ADHD heldur áfram reyna að landa einhver, en já, hvað sem að sé Hósendir eða Keli Turbo, þá ná hann alltaf að halda sig inn á balanum hana.
Nelson kemur hérna út. Klassist ADHD. Droppar úr bósunni, reynir aftur en Hossender bara sjóðandi heitur og tekur hann út í þessu loka rándi fyrri hálfleiks. Þetta er nákvæmlega mappi líka sem að maður hefði getað séð ADHD verið virkilegum vandræðum. Þetta stutta mapp, þú veist, í miðjunni, í banananum og hann er bara í bölvuðu brasi að reyna að halda þeim í burtu þarna og það er ekki búið að vera hún hliðholt að það var virkilega gott mappi hérna hjá Tindastól að koma inn með látum. Engin svör hjá Þórsurum akkurat núna. Eina rándið, Kristján, sem þeir unnu var þegar að þeir voru að spara. Sjáum við tempóbreytingur hérna núna hjá stólunum, koma hægt hérna, það eru 20 sekúndur eftir. Já, losa sig við Valsmann sem var að halda B-inu, Dómildan er einu, menn Hossender er bara með 2. B-holdi hjá þeim er bara ekki gott. Góðir... Þórsarnir virðast bara ekki vita neitt hvað er að gera. Það er bara engin svör við leikstíl Tindastól. Þetta er ekkert ósvipað og Fylkir lendir í á móti Tindastól. Já, það er eitthvað við leikstílinn, það er eitthvað við það hvað eru aggressífir. Aggressífir og líka með, sér það sérstaklega, ef við fáum eitthvað að spila af CT-sætunni hérna, þá sjáum við sérstaklega hvernig stólarnir spila CT. Það er einstaklega mjög off-meta allavega, mér langar að segja það. 18 frögg á Chris, 14 á Triple G og Hossender 13 á Kjell Turbo og 10 á Jón, það er svo ADHD á 12 hinum megin. Næstum maður í liðinu er Rín á 6 fröggum, Tide á 5 og svo koma Pandas og Dóm á 4. Pandas dó í hverju einasta rándi í fyrir hálfleik. Ekki góð statistik. Fyrir Tóman Tóma? Nei, alls ekki. Það er bara spurning, hvað? Þórsarnir býða bara rólegir, fá þarna 2 grensur mót sér niður bannan og þá bara 1 klass eftir á Hossender. Það var nokkuð skot í andlitið en smókunni kemur þetta niður fyrir CT-ið og Hossender og Kelly Turbo sé sitt á Uspa til varnar. Þau eru að vera beittir hérna í entryinum. Hossender nær einum, Rín tilbaka strax og eitthvað communication issue þarna en Tide fellir Killa á lokum. Þeir eru með það mikið sjálfstraust að Glokkin er að challengea gaurinn neðst á banana. Eitthvað sem að áfara að gerast. Rín hins vegar með... Komið 3 í þessu rándi. Triple G mætir hérna 11 HP. Búin að taka út ADHD, Rín er lár. Tide er hins vegar í toppmálum ennþá. Triple G á ekki geta unnið þetta. Nei, það á ekki að vera sens. Er í þannig beitin svitstöðum að, já, Tide 1 skot í bringuna og þá er rándið búið og annað rándið er að koma í fyrsta rándinu í seinni hálfleik. Ná væntanlega púsla einhverju saman hérna, vonandi. Fáum væntanlega kaupina frá Tindastól. Er stólkunni ekki bara að fara að spara alveg þegar eiga svo mörg rándi, vilja bara klára þetta í næsta rándi. Bara eiga nægan pening í bónusrándinu á móti Þórsurum og koma sér í matchpoint. Já, það er ekki vitlaust, það er rétt hjá þér. Stakka bíð. Stakka bíð og 2 leikmenn að finna þar á banana. 1 sús og þetta vill ég sjá gerast. Þetta vill ég sjá gerast. Gerir það! Pandas! Maðurinn Flassi kemur og Chris er ekki hættur og þeir eiga bananan. Tide þarf að vera svo stór hérna núna, kom með 2, má ekki hætta. Nær 3. Kill Turbo núna 1 gegn Dom. Dom þarf að flýta sig á hann, Kill fær riffilinn og gerir það. Tekur út Killa Turbo, Þór 3, Tindastól 14, en þetta er 1 byssa sem lifir hjá Þórsurum. Mjög dýrt ránd hjá Tindastól, fyrir Þórsara. Tindastól að gera gríðarlega vel á banana og eins og þú segir, ná öllum nema 1 AK sem lifir og já, hérna er bara beinustu leiði kaup hjá Tindastól. Þeim líður vel núna í þessu rándi. Scout og Mac 10 hinum megin. 3 AKar. Gæti ímynda með það. Já, þetta sé beint aftur í default.
2 leikmenn á banana, 1 í rampinum og 2 mjög aftalegir. Þeir bara sækja Chris hérna komin í miðjun og hérna var litli armorinn ekki að borga sig. Chris fellur hérna fyrir Glock beint í haus. Það í bónusándunum sem þú þarft að kaupa í stóra sko. Því að Mac 10-in Tommy, þú getur ekki verið að snúa þessu svona fram og tilbaka sko. Nei, ég veit. Segði enginn að CS væri auðvelt en þetta nú ekki flókin leikur, bara hitt í haus. Já, rétt er. Það það sem ég að fara að gera Ancient allavega. Pandas kendi mér Ancient fyrir nokkrum dögum. Já, það? Já. Ekki bara hlaupum og hitt í haus? Jú, basically. Jú. Hann var alveg svolítið mikið að því reynda. Sjóandi. Kelly með M4-in Hoster með Pandas hérna snemma í hóndinu. Gott flaskinn út hérna á Kelly gráður nær einu menn Dom nær hann beint tilbaka. Hitting Hoster fellur þetta beint 2 á móti 3 retake. Eiga smoke fyrir bananan, enginn þar ennþá. Þetta ekkert ólíkt síðasta leik með Dom. Lifnar yfir honum þegar líður á eftir arfaslaka fyrirháleik. Og hér kemur kallið að halda bara Þórsarar hættu bara að halda þessum byssum. Pandas og ATHT þurfa byssu í næsta rándi, þurfa droppið og Rín og Dom ættu að geta afgreitt það auðvitað á meðan Tindastóll gætu droppað hérna byssum. Kemur ekki óvart þó að myndist hann bara aggressífur í húsið eða niður miðju og skilja byssutan eftir á B. Eða hvort það myndi mögulega bara fara aftur á bananan og Tindastóll ekki lengi að taka leikliði hérna eftir að 3 rándi röð fall til Þórsara. Já, það bara Káti hjá Chris aðeins búin að lækka. Sjáðu utility damage á Hoseter og Kela Turbo. Mennirnir sem voru á B-inu í rauninni, bara í terr. Þeir eru sami 800 damage. Hvernig eru B-leikmennir í Tide og Dom með 48 og 122 á móti 826? Já, eftir að þeir spiluðu B og þeir voru alltaf á banana. Alltaf, þeir voru alltaf inn á bananum. Þetta er bara frábærspurning. Eiginlega bara merkilegt. En þetta geti verið eitthvað sem þú varst að ræða annum að það rifflarnir alltaf með á þær. Mæti ekki fram þessu. Hvað Jóni tekið langt niður hann Tide svo tekur hann út. Þetta er annar riffillin. Dom hérna með Triple G svo. Hvað þetta er hinn riffillin? Það er rétt. Átt að reyna eitthvað aggressíft eins og sagði nema það voru bara rifflarnir sem voru í það. Leikmenn eftir á B-inu og þeir virðast vera að drífa sig, bara tölta yfir á B-ið. Töltið, brokkið og allt það. Hittir hann á 2 skotum, tætur hann lár. En þetta ætti að vera einfalt rátt fyrir Þórsara að klára núna. Keli Turbo kom með Fama sinn. M4-in komið til Chris. Keli auka aðeins káttið hérna, skiptir í AK, uppfærir aðra gula, gulan AK og eru svona að dreifa sér og halda þessum byssum. Chris eins og er veit 100% hvar ATHT er en ATHT alveg saman. Pandas er búin að deyja ykkur einasta ránd, Tommy. Þetta er ekki gott. 5 ránd í röð hjá Þórsurum. Jón kominn á vappa hinum megin. Spurning hvernig hann lætur hann virka CT-side. Það er ekki einfalt að láta hann virka. Það er hægt að láta hann virka. Við erum búin að sjá það margoft. Kemur
anti-smókin fyrir Mollan bytta á bíl og Sástu greinina, tekur Panda sem er í 44 og Rínu í 24. Já, þetta er bara Killing Turbo og þetta grensuna þeirra gera bara meiri skaða. Já, virkilega og síðan þarna Rín tekin í 9 með Molla þarf að eyða smóki það og Málsátturinn minn líka vel við þegar þessi tveir eru saman. Sjaldan er engar sem stök. Vissulega. Ferðinni haldið á B, þeir eiga utility til að hæja á þessu, hósið með smókina það. En ef að Tindastóll fyrir ekki að taka ránd núna, eða næstu 2 rándum, þá held ég að fara virkilega þá. Já. Og þá er komið rosalegt svona momentum. Andlegt tak frá Þórsurum á Tindastóll. En Killing Turbo, það tekur út einnina, tekur svo út Rín en Dom svarar en þá er Hósider að sjálfsögðu með honum ATH Tæt að mæta Tæt tekur út Hósider 3 manna retake gegn 2 manna vörn Jón að koma CT ásamt Triple G Bombar ekki ennþá komið niður en að leifa þessu rótiði alveg að koma yfir en fætinn að gerast á banana ATH með Molla niður frábærmáli hægir algjörlega Chris en núna vita þeir ADHD þurfa bara að finna núna Tæt, gera það en Jón með teamkillið tekur út Triple G en hann tekur út Tæt í leiðinni og tekur út ADHD til þess að klötsa þetta var þetta 3K klöts? Já, ef ekki kallað það hann losaði sig við eitthvað deadweight Svona gerist bara menn ekki vera fyrir og já, klára klötsið skiptir ég M4-in og klára þetta skemmtilegt frakk hérna klára þetta hérna snirtilega gert hjá það er samt ekki af skemmtilegt og þegar Tæt náðu byssuna það með betra sem ég veit Chris hérna er með alla Þórsarana til að tryggja þetta ás til þess að halda Tindastól í deildinni, nei, græðkir í annan AKM-málið, það er 3G sem gerir það, Tindastól er áfram í Vodafone-deildinni. Hér sjáum við utility það með þessi, Mollarnir, grensurnar, þeir eru skítláir leið og þeir komu upp og þetta er bara frábær spilamennska hjá Tindastól. Gjössanlega baka á 24 frögg á Chris. Já, 24 á Chris, 19 á Hósider, 16 á Triple G, 18 á Killing Turbo og 12 á Jón. Hinum meginn er það hins vegar 15 á ATHD, 10 á Rín, 10 á Dom, 4 á Panda sem dó 21 sinni, hann dó í hverju einasta randi í þessum leik. Tæt ákveða að stinga af hann við náðum screenshoti af skorinu. En þetta þýðir að Tindastóll nýliðarnir í ár, þeim að spá næst neðsta sæti, eru öruggir með næsta ár. Að vera í deildinni á næsta tímabili. Mjög stórt og góð stemning sem er búin að myndast þarna hjá stólunum og ná í mjög stór stigarna til dæmis á móti Fylki og núna hérna í kvöld og klálega lið sem er bara, það er bara gaman að fylgjast með leikjur þeirra. Það er bara virkilega gaman. Þetta var skildu sigur fyrir Tindastól og þeir kláruðu það. Þetta þýðir hins vegar að Þórsarar fara í algjöran úrslitaleik upp á umspilsæti á móti Fylki í lokaumferðinni. Það verður stór leikur fyrir bæði lið. Fylki náttúrulega, þessi kjarni sem að þeirra lið er ekki ókunnt að fara í umspilsleik þannig að þeir vita alveg hvað þeir eigi í vendum en erfiður leikur hjá Þórsurum hafa ekki verið í þessari stöðu. Voru náttúrulega í bullandi vesenni hérna á senasta tímabili en ég held með þessum breytingum sem að myndu gerast að þeir yrðu ekki í þessari stöðu á þessum tíma núna. Nei, en það eru bara leikmenn í þessu Tindastólsliði búin að stíga svo mikið upp með að við svona, hvað maður vissi lítið af þeim fyrirfram. Chris náttúrulega búin að vera mjög öflugur á þessu tímabili og þú veist, þetta er besti leikur sem ég horfði á með Tindastól. Ég held það. Bara segja mig þá. Og ég ætla bara að henda í sjátt á 3G. Rotateinn og köllin og sérstaklega terrotateinn voru frábær.
Já, annars sjátt á hann bara fyrir að fara í lið sem er núna í 15. sæti. Bara. Já, Þórsarar fara í algjöran úrslitaleik gegn Fylki í næsta leik. Tommi, árnum fyrir mig auglýsingar MVP í þessum leik. Það er bara einn maður sem kemur til greina. Chris. Chris. Það er nákvæmlega málið var geggjaður í þessum leik. Við skiptum í stutt auglýsingarhlé og komumst tilbaka með Aurora Dusty, þar sem Dusty geta tryggt sér deildarmeistaratitil. Spennandi leikur. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go. Ljón! Já, konungur dýranna. Þetta kallar á Red Bull. Red Bull? Samt eru aldrei fljótar en ljón. Ég þarf ekki að vera fljótar en ljón. Bara fljótar en þú. Red Bull veitir vangi. Sama hvað þú spilar, við spilum með þér. Þú færð úrval rafíþróttavara í næstu verslun Elko eða á elko.is. Elko. Ef þú ert með lykil, þá ertu í vinahópnum. Ólís, vinur við veginn. Brace yourself. Any idea? Jenny McGinty. That's not Jenny McGinty. She died over 20 years ago. Detective O'Connell has joined us on this investigation. Alex? Molly. An old school ID card was found on the body. And now you're here. If this crime has anything to do with Jenny's murder, then I want to know. The Gloaming. Fyrsti þáttur miðvikudag á Stöðu 2. Ég sá einhvern veginn ekki fyrir mér hvernig ég geti byggt upp lífið mitt, hvernig ég geti annast barnið mitt. Það var nokkuð ljóst strax að hann ætlaði ekkert að sleppa tökunum af mér. Hann hringdi stöðugt í okkur. Hann áreitti fjölskylduna mína. Ég stalst í símann hans pabba einhvern tímann af einhverju forvitni og sá skilaboð þar sem það var verið að hann var að hóta mér og bróður mínum. Ég hélt að hann myndi bara myrða okkur eins og í martröð. Stundum erum við hundfúl og það er stundum alveg hundfúlt að Karen þarf að vera með öryggisnapp í vinnunni. En ég meina það er bara hluti af hennar daglega lífi. Ofsóknir, mánudag á Stöðu 2. Girl was strangled here. Was it some sort of ritual? If you take the job, you don't need to know my business. Are they gonna find me? You know who strangled that girl. They're not the type of people that are used to being ignored. What if this is all the tip of the iceberg? Do we know who we're working for? CB Strike, Lethal White, mánudag á Stöðu 2. Daydream. This is New London. I fell asleep beneath the flowers. Everyone's happy here. This is your home now, John. All you have to do is connect. Everyone belongs to everyone else. But this place is so perfect. Why is it upside down? There is a disruption. We need to stop this before this goes too far. Brave New World. Fyrsti þáttur sunnudag á Stöðu 2. Ég má stoppa. Við erum ekkert að stoppa. Ég þarf að pissa, ég þarf að guppa. Ég með, vilt þú ekki koma sér bæinn? I'm an actor too. Yeah, I'm an actor. We're all actors. Oh, yeah. When I was working with Spielberg, you know this, you worked with Spielberg. I can see you're touched by Spielberg. Þú farið niður á bryggju? Ertu ekki að fucking grínast í mér? Fyrirgefðu hvað þetta er búið að vera umferð. Kannski er ég bara endanlega farin. Vegferð, sunnudag á Stöðu 2. Halldór bankar upp á með myndavél. Hjá síðasta manninum sem þú vilt að banki upp á þér með myndavél. Sjálfum Helga Seljan. Hvað er klukkan hjá þér, Halldór? Þú verður eiginlega að koma seinna. Þetta er ekki trúverðugt. Það kemur enginn iðnaður með bara korter og seint. Við þurftum að skipta lagnir hérna í fyrra og það er náttúrulega ljótt hérna. Við reddum þessu, sko. Er það? Hörðu, það er engin lausn í boði hérna. Þetta er svolítið stóri gallinn í lífinu mínu að ég ofmet oft minna einn hæfileika.
Þú verður að trúa mér, ég svolítið flinkur að smíða. Skítamix, sunnudagur Stöð 2. Sumarveisla í Húsasmiðjunni á Blómavalli. Allt fyrir pallin og garðin í Húsasmiðjublaðinu. Húsasmiðjun á Blómavall fyrir þig í allt sumar. Stöð 2 Golf tíjar upp helgina og verður með 3 mót í beinni. Stöð 2 Golf. Allt golf á einum stað. Það þekking sem færir þér golfið á Stöð 2 Golf. Stöð 2 Sport verður með ítalskt hlaðborð á úrvalsknattspyrnu í beinni útsendingu helgina. Stöð 2 Sport. Besta sætið. Það Subway sem færir þér ítalska boltan á Stöð 2 Sport. Spænska úrvalsdeildin í öllu sínu veldi á Stöð 2 Sport og það eru toppleikir í beinni hjá okkur helgina. Stöð 2 Sport. Besta sætið. Það Subway sem færir þér spænska boltan á Stöð 2 Sport. Ljón, já, konungur dýranna. Þetta kallar á Red Bull. Red Bull, samt eru aldrei fljótar en ljón. Ég þarf ekki að vera fljótar en ljón. Bara fljótar en þú. Red Bull veitir vangi. Sama hvað þú spilar, við spilum með þér. Þú færð úrval rafíþróttavara í næstu verslun Elko eða á elko.is. Elko. Ef þú ert með lykil, þá ertu í vinahópnum. Ólís, vinur við veginn. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go. Já, velkomin aftur, það styttist í stórleik. Dusty og Hafsins geta Dusty tryggt sér deildarmeistaratitilinn hér í kvöld. Annað tímabili í röð og já, kannski ekki bara annað en hafa náttúrulega unnið. Já, nú þegar sigursalsliðið, þessi hópur, tvöfaldir meistarar á síðasta tímabili, unnu náttúrulega fyrir það tímabil sem Fylkir, sami hópur. Já. Og já, þar undan var það Dusty á undan. Já, bara mjög sigursælt lið og eru hérna mæta, já, köllum á bara erkifjendur. Þetta var liðið sem stóð á móti þeim hvað mest á tímabili þegar þið voru Fylkir og fóru yfir Dusty og allt hannig og þetta, já, segjum bara svo að sama hvaða lið sigrar í kvöld þá það er svo mikið sagand á bakvið. Hafið það sjálfsög ótrúlega sigursælir líka. Hafa náttúrulega verið örlítið að fara niður á við en hafið lengi í gang. Já, þeir hafa verið á ágætis að rönni núna upp á síðkastið og já, hafið bannaði Vertigo, Dusty pikka Inferno. Áhugavert pikk, þarna á móti hinum toppliðinum. Þarna Exi og KR, þá hafa það farið í overpass en vilja greinilega fara í eitthvað annað akkurat núna. Hafið ágætis overpasslið en höfum ekki séð allt of mikið að Inferno hjá þeim. Þeir spiluðu það einu sinni minni mig og þeir gekk ekki rosalega vel í því en ég meina það var fullt af möppumanda sem að þeir hefðu getað farið í. Dusty hefði getað farið í train, hefði getað farið í overpass, vilja væntanlega ekki Dust 2 á móti þeim, ekki með ras. Það sjálfsögðu, það permabanni þeirra, þannig að eftir siturunni, já, þetta Inferno, eitt af 3 möppum sem þau hefðu viljað mæta þeim í, þannig að þetta verður örugglega flugvallarsýning hjá báðum liðum. Að sjálfsögðu við sáum Dusty á móti Fylki þegar þau voru tersætt og voru að díla við þetta mjög aggressífa Fylkislið. Það var áhugavert, við vorum að benda á aftur og aftur, þeir voru bara ekkert að höndla það. Hafið, þetta er lið sem að þetta eru aggressífi leikmenn og sérstaklega, já,
Alli á vappanum, klárlega leikmaður sem að næra mynda hann mjög vel í Inferno, kann vel við þessu á Ítalíu. Ég held að sé með einhver blóðteinsláka, hlýtur að vera. Ég bara geti vel verið. Hefurðu spurt hann? Hefurðu farið í mat til hans eða eitthvað annað? Nei, ég farið á hans heima strendur allavega og rætti aðeins við hann. Ég kannski fyrir í vettvánsferð fljótlega og spyr hann út í þetta. Við slum byrjaði að kíkja á heimalið Dusty, liðið sem getur tryggt sér deildameistaratitlinn hér í kvöld. Hafið, eru öruggir eftir sinn sigur á Fylki með áframhaldandi setu í deildinni. Ederson, Þorsteinn F, Stebbi Kókó, Bjarni og Leif Fluff mynda lið Dusty. Og við erum bara að segja þetta í hverju einustu útsendingu nema þeirri fyrstu. Ósigraðir á tímabilinu. Já, vissulega, og það eru þeir. Þeir eru bara virkilega sterkir núna, hafa mest tapað 12 rándum minni mig og að það var á móti Tindastól, bara búið að ganga mjög vel, bara það sem af af tímabili, það eru mismunandi leikmenn búin að stíga upp á þessu tímabili með við önnur tímabili, við vorum að horfa á Edison og Kókó svona fyrstum sinn, Þorsteinn F voru að stíga upp og núna nýlega Bjarni og Leif Fluff búin að fragga mjög stórt, þú veist, það eru frögg í hverju einasta hlutverki. Við erum búin að sjá Dusty eins og að lenda undir núna í síðustu 2 leikjum, eitthvað sem við höfum ekki séð í deildinni fram að því. Nei, vissulega. Og það var gegn Fylki náttúrulega og svo gegn Aurora. Já, Aurora þegar þau voru að spila Vertigo og síðan þegar þau voru í Inferno, voru í vesenni í Inferno svona framan á en við bentum á það og ég held með ennþá við að það var pirringur í liðinu þegar þeir lentu undir á móti Fylki, vildu alls ekki verið í þeirri stöðu. Svipu upplifun þegar voru konur undir á móti Aurora. Já, lentu undir á móti Aurora í fyrra hálfleik, en í seinni hálfleik þá byrjuðu að skiptum gír og landaði í en það vantar svona composure í þessum stöðum. Tommy, topp maður. Mönnum kannski á óvörum, þá þetta leikmaður sem er búin að stíga upp undanfarið, Leif Fluff. Hann er búin að vera mjög solid í þessu hlutverki sem að honum út hlutað í þessu liði. Sérstaklega í Inferno, þá þessi solo-side spilari sem er að fara að spila B-sætið eða akkirið á A sem að tekur senasta rótiti mjög mikilvægt bæði í rítikum á A og B og sjálfsög að halda sætinu sjálfu. Leif Fluff búin að vera mjög góður að fragga undanfarið og ég held hann haldi því áfram myndi bóta hafinu. Já, Árni Bent búin að vera eitt sterkasti leikmaður Dusty á þessu tímabili og hlutverkið hans einhvern veginn líka búið að vikka svolítið út. Já, vissulega, hann er búin að þróa sem leikmaður. Miklu meira fraggpower í honum í ár í þessu liði. Já. Ekki það hann sé endilega búin að bæta svo miklu frappáðuri, það bara miklu meira pláss fyrir það. Já, vissulega, og það er skrítið samt sem áður, þú veist, það er eins og að sé eitthvað í vélinni er ekki alveg nú smurt og það þarf að toga hans í kaðalinn þannig að slakinn fari, því að undir venjulegum kringumstæðum þá er þessi gæi ekki leikmenni sem á að vera fragga heavy, en við erum búin að fá það frá honum og það er bara ákaflega notalegt. Kíkjum þá á lið Hafsins, það er reyndar breyting, Alli, Hundsi, Delli, Clever, en það er engin Thompson í kvöld, það er instant. Mér langar að segja bara gott, instant búin að vera frábær í liðinu, mjög gott addition, eins og þú bentir á í senustu útsendingu af senustu 4 leikjum spilaðir þá eru þið búin að vinna 3 með instant og bara búin að vinna 4 af 6 núna af þeim leikjum sem við spila með instant. Akkurat gaurin sem þið þurftu til að fylla skarðið sem að myndaðist í rauninni, eru búin að sakna Dettinet mikið frá því hann fór frá liðinu núna fyrir 2 tímabilum og það vantar hann gáða fragger sem að fyllir svona einhvern veginn upp í hólurnar. Instant kemur bara með einhverja ró yfir þetta lið, eitthvað öryggi. Mikla. Instant spilar, hann minnir á til dæmis Tony, akkeri sem að Tony gæti spila en svo byrst einhvern veginn hvar sem er og poppað upp með 3 frögg. Já, bara auðveld 3 frögg líka, ekkert vesen eða eitthvað ekkert hangskipt hik eins og maður segir, en þú veist, bara virkilega góður leikmaður en þú veist, gætur þú giskað hver toppmaður Tomma er þá? Já. Ef ekki bara fá hann upp instant, að sjálfsögðu. Þú veist með insider info, hann var að fara að spila sem sagt.
Nei, einhvern veginn bara hefði það lent á því þá bara hefði ég bara af hverju hann ekki að spila því að þetta bara 1,59 KD leikmaður. Ábyggilega besti leikmaður að bara við hlið jafnvel mikið væri en Alli mistaði einum leik en instant stóð upp þá og við hlið Hundsa þegar þið spiluðu Núka móti minnir að hafa verið Aurora og gjössanlega pakkaði þeim bara, sorry, ég bara með reynslu ég með getu og ég bara fara að pakka ykkur og þetta bara gauðin sem að getur gert það frábær leikmaður og það verður gaman að fylgjast með honum í kvöld á móti heitasti liði deildarinnar Dusty. Já, spurningum fyrir mikið að skipta yfir til Ítalíu aftur þar sem að Inferno skartar sínu fegurstað kemur í ljós næsta klukkutímanum hvort að Dusty ná að tryggja sér deildarmeistaratitilinn eða hvort að erkifjörnir í hafinu muni trufla það. Var ekki búið að breyta skinnunum á kjúklingunum? Jú, einhvern dökkir sem aðeins dekkri Er ekki tvær útgáfur? Jú, ég held það, þetta er ákaflega Þetta er ákaflega mikilvægar upplýsingar Hanna? Já, hvað? Þeir eittu tíma þeir borguðu manni til að gera þetta Mér er oft pælt í því að myndi í svona töluleikja hönnun eða hann tvílitur mér að segja. Þetta er bara alvöru Ég get svo svarið við fengum eitt photogenic moment sko. Þetta var Kodak Þessi er alveg svartur Já, það er komið fjölbreytileiki það er einhver nýr kynstofn blandast hann inn í og þetta er ekki lengur hreinræktuð Inferno hæna Nei, þetta er eitthvað allt annað Þetta er, já Sjáum það að instant er mættur á serverinn og þá getur allt saman farið að byrja Þetta er, en í svona töluleikjuhönnun og slíku þá er maður alltaf jafn áhugavert og lappar einhver staðar og sér, þú veist, bara það var í alvörun einhver fenginn til að hanna hennan skórekka. Já. Þú veist bara, ég kom að því að hanna hérna Cyberpunk. Já, ég hannaði skórekkana. Já, getur maður gert eitthvað? Nei, en þú veist, hann lukkar alveg töff, sko. Ég teiknaði hann upp og allt í góðu, sko. Og hann var að teikna þessa hænu. Heldur betur. Er þetta ekki samt kokk eða? Hani. Þetta er hani, jú. Já, þetta er kokk. Já. Gott þú gast fyrir leið til að koma þessu að skemmtilega sjónvarpi. Já, svarti hanin líka. Fannst þér hann stór eða? Mér fannst hann aðeins stærri. Ég er bara að segja. Já, Dusty á heimavelli þannig að hafi vantanlega fara að pika CT. Hann var allavega valið til þess. En ef þið horfðu á síðasta leik þá ætti þið nú bara að vilja að byrja þar. Hundsi, Delli, Alli, Clever og Instant gegn Fluff, Edison, Bjarna, Þorstein F og Steppa Kókó. Dusty geta klárað deildarmeistaratitillinn hér og nú. En það er Bogeyman á mótið þeim. Bogeyman er þeirra allavega. Já, vissulega, búin að standa í vegi fyrir þeim all oft. Og mér sýnist, þetta verða bara beinustu leið upp miðjuna. Dusty fór illa með hafið í 7. umferðinni, 16-4 og Clever hérna og Delli að loka þessu miðjupússi. Þorstein F núna einn eftir, stundu kallaði stórleika Þorstein. Stórleika Steini er þetta skemmtilega. Já, stórleika Steini, það er alvöru nafn. Það var stórt moment hérna fyrir hann til að stíga upp í þessu fyrsta rondi hérna á móti hafinu. Er undir, er með bombuna, armor og fullt af sensi til að ná einhverjum multifrækum hérna. Eitt leikmaður í grifju, honum til varnar á sætinu. Ætla hann kíki í það. Delli kíkir upp á góðri stöðu, nær hausinum og fyrsta rándið fyrir til hafsins. 3K og Della, 2K og Clever. Frábær öfnun hérna. Kaupa sig alveg niður, taka tekkur og deglu. Ég hrifin á tekkaupinu.
fá þetta aðeins inn sem svona hraðara kaup. Náttúrulega rönnugunnið mun sterkar á tekkun heldur en nokkuð tíma á Diglunni, en bananinn undir árás, Alli til varnar, verður að gera vel þetta, nær einum, Edison nær honum beint tilbaka, ekki lágir, þannig að Clever, einn eftir inn á sætinu, Edison nær ekki frakkinn og Flössin að dynja yfir hérna, Hundsi kemur á hárréttri stundu hins vegar til að taka yfir Clever og Hundsi með einn sikkor, Clever tekur það Steppa Kókó og já, allt rólegt núna, en eða hvað, Bjarni, já, einn eftir núna á móti þrem, tekur snirtir eitt hopp og aftur tilbaka, þetta skrítið, en Jacob byggur hérna fyrir nokkuð info, góð grensa, tekur hann niður í 20 HP eins og hann vil fá leikmenn í sig bara. En engin tilbúin í það nema instant. Flassi kemur yfir en instant klárar þetta núna og þarna sjáum við bara einstaklega gott hold hins vegar hjá Hafinu. En við miðum það sama við það sem að Þórsar voru að gera í senasta leik. Ég meina að þetta er himur og haf. Flössing kom þetta móti og þeir náðu fröggunum, náðu að tefja fyrir rótiðið og hver annar en maðurinn í þessu akkeri slutverki Clever lifir þarna endalaust og gerir þetta mögulegt. Einhvers staðar setja 5 káringar og horfa hana leik og vilja ekkert meira heldur en að hafi pakki Dusty hérna og þeir fái ansi erfiðan úrslitaleik á móti Dusty í lokaumferðinni. Hérna ekki að spotta Bjarna. Náttúrulega Hundsi kemur náttúrulega úr þessu KR-liði sem að er búinn að ekki vegna allt of vel á móti Dusty og vill væntanlega fá smá redemption hérna. Hundsi takkaði niður í 79, aðeins takkaði niður í honum hérna, en samt sem áður, Bjarni í húsinu, Deglan uppi aftalega stöður, mjög aftalar hjá Hafinu, en gerir ekki til, ekkert utility til að svæla hafið út úr þessum þægilegu stöðum í gryfjunni. En brátt klárað smókarnir og þá fáum við þess að fæta Kókó á Diglu, væntanlega að spara fyrir þessum vappa í næsta rándi. Clever í góðri stöðu hérna, sér leikmennin spreyja niður Edison í 20 HP og klárar hann hér. 3 leikmenn eftir á banana, kíkir inn í þá, nær þetta einum. Pompan fellur bara í fangið að þeim. Líflöf tóra hans í bakkan hérna, nær Alle niður. Hundsi komin í backupið, vilt spray en Þetta er svolítið marga kúlur í þetta en klára það. Ger ekki til, fragg er fragg. Fragg er fragg, sagði maðurinn. Clever komin í 6 slík. 1 fragg á alla hjá Dusty. Bróðuleg skipting á þessu þegar. Vissulega. Instant 1 á MP9, rest á M4. AK var á línuna hjá Dusty. Aggressífur á banana hérna, er hrifin af þessu frá Hafinu, fá ekki neitt í andlitið frá Dusty alveg strax, en eru búin að fórna þarna einum leikmanni á A-inu, en gerir ekki til, ekki ennþá búin að leggja leið sinna upp á A-ið. Delli hérna sprettur tilbaka í backupið yfir á A. Þetta koma í taka tíð áður en að eitthvað gerist þar, en það er góðu haldi á banana núna hjá Hafinu upp í... Þetta var skítut skot! Delli þannig að fellur og opna markun sem að opnar heldur betur mappið, og þetta opnar lykillin af bara óvart lykillin af randinu mögulega. Maður komur þetta inn í library og maður að rótitenginu Speedway. Nú verða það bara að spila sætin, 2 leikmenn komnir í gryfjun og þetta verður bara að halda hjá Hafinu. Hundsi tekin þetta örlítið niður, en Mólarnir rigna yfir, instant með 1 Flöf tekur Hundsa tilbaka, instant fellur svo loksins með Bjarni í góðri stöðin í library og þetta er lykillinn á andinu. Alle 1 eftir með M4 sinn.
Og þetta óvart fragg Kristján, þetta var skítugt. Gerðum smókin bara hlaupandi. Þetta heldur betur gerði gott fyrir rándið að allir hérna fellur og alla byssurnar teknar á mappinu fyrir hafið þurfa að kaupa þarna allt festinn. Ákveða að fjárfesta hérna í einhverju. Swag 7, sjáum ekki Max 7 oft en hún verður notuð hérna af alla. Dattu meta fyrir bara nokkrum árum og hefur bara ekkert komið eftir það. Einstaka sinnum sem maður sér hana en ekki jafn mikið og oft áður. Svona shotgun of choice varð allt í hennu bara autoshotgunið og ef þú ert á einhverju budgetbæi þá sé ég ekki svona ástæði fyrir að kaupa Nova og myndum frekar bara taka Tekku eða Deglu eða eitthvað. Alli lætur hana allavega virka fyrir fyrsta fraggið. Bjarni tekur alla í eitt stykki refrag. Hafið ákveður að rótita leikmanni yfir og jafnvel þriðja leikmannum yfir á B. Og Hundsi með Degluna. Betur leikmann komið til sín en enginn þar til að fá. Búin að rótið það yfir á A og komin í mixið instant. Smá vesen. Þetta sen komin í 39 en endrið komið til þeirra. Eitt leikmaður til varnar á A-inu eftir Elli. Hann fallinn hér og plantið þetta koma hérna hvað og hverju. Clever. Oft orðaðið við Degluna sem á Hundsi. Hann hefur hitt einu svona tvisvar allavega. Já, var alveg svakalega skæfur með Deglunni þegar að hafið var upp á sitt besta. Hafið gengur áfram á sjálfstrausti. Ef hafinar tengja nokkuð ránd og gera eitthvað gott hérna og egoðið fer bara í botn, þá geta þið bara pakkað. Já, vissulega. Og við skulum ekki gleyma því líka. Það nákvæmlega Deglurándin sem að sanna það. Já, brotætti hlutin af mappinu í rauninni sem við sáum hjá Dusty var einmitt þarna var terliðin, þannig að þið geta klálega púsla einhverju saman þetta. En aftur á móti hafið, þeir eru mun beittari heldur en nokkuð tíman fylgir í terliðinni, þannig að við getum séð eitthvað. Sjáum allavega, CT Coach Thompson, það skemmtir þetta að sjá, hann allavega inná til að hjálpa sínum mönnum og vandalega fáum hérna technical pásu. Eitt leikmaður dottin út, það er Hundsi. Já, hann var búin að vera hann hann sé lengi. Já, hann var alltaf bara komið damage. Vandalega fá hann inn á hvað hverju. Já, hér Reconnectið komið inn. Allir búin að kaupa vappa líka. Við vitum alveg upp á hár hvað hann fara að gera þá. Engin vappi Dusty megin til að ógna því. Já, og engin armor og alla. Það gerir ekki til. Ekki ef hann skýtur undan. Nei, það er satt. Það er gaman að sjá hvað hann ætlar að nota hann. Sýnst það vera bara passífur á Coffins, þannig að fáum ekkert spennandi í þessu rándi að sjálfsög fínt fyrir hann að postu passífur, ekki með armor eins og bentir á. Tempóbreyting frá Dusty, konur hrattið upp mixið, Delli hins vegar nær einum en ekki meira er það. Með frábært túki hins vegar til þess að gala opna þetta fyrir Dusty núna bara instant á sætinu. Þetta er sem þeirri hættu og Alli hérna með vappan smókaður út og fyrir væntanlega bara í að halda þessu. Já, sýnist það náði ekki að láta hann virka á B-inu og þetta hraða take í miðjuna. Tempóbreytingin frá Dusty klálega að skila sínu hérna. Fá heldur ódýrt A-side en það virka fyrir þá.
Senda 2 leikmann í höndið. Einn nú þegar fallinn. Já, Kókó kom upp annan. Clever grunar. Hann hefur séð þetta áður. Kókó smókar hérna út og ég ætlar ekki að æða í gegnum hann. Sýnir Clever líka verið að halda smóknum, þannig að Flassi kemur eins og yfir. En báði leikmenn bara djúft inn á sætinu. Ég ætla ekki að henda þessum dýru byssum í ekki neitt. Dusty jafna, hafið 3, Dusty 3. Og núna, já, svona pressa á hafinu að fara að svara, vil ekki hleypa Dusty og mikið meira rönn hérna. Efnahagurinn í toppmálum hjá þeim í bili og ég er bara komin í frábær málið að fá 1 auðvitað ránd í viðbót. Svona halda mörgum opnum. Clever búinn að hoppa í góða stöðu. Þennan M4 getur mögulega verið rólegt í Inferno núna, eins og defaultin í Terr eiga það ofta að vera búinir að sína tempóbreytingu sína, þannig að þeir eru núna fikra sig áfram upp bananan. Tekið þetta að koma núna og hann Clever í góðri stöðu með leikmannanda með sér í alla. Hann þarf að gera betur hérna, með vappan, kemur sér í góða stöðu, nær öðrum. Edison og Þorsteinn FN taka líka Þorsteinn í gegn. Gerir þetta geranlegt hérna fyrir hafið. 3 á móti 2 retake. Þorsteinn F komin inn í 12 HP og þetta lítur mjög vel út hérna fyrir hafið. Býðra smókin. Feiti. Taka mólan út. Edison nær Della. Vappir ennþá síðinu. Instant fellur. Verða að gera betur hérna. Alli einn eftir á vappanum og tekur hann út double kill, Þorsteinn double kill Edison. Vantaðist ekki retake Chris til að mögulega gera aðeins betur, en vel spilað hjá Dusty að halda þessu retake í skefjum. Kókó með vappan hérna, en það var ekkert að reyni hann. Clever vill svolítið spila djúft inn á B-inu. Alltaf við þessum leik. Hann er búinn að gefa upp á bátinn eins og er að fara, eins og segir, djúft inn á banana, eins og ég gerði í fyrsta hverjandinu. Kókó kom með vappa sinni líka. Alli býð eftir flassinu, en grensurnar rignaði inn. Hann er í 61 HP, bakkar á þessari stöðu. Alli ætlar jafnvel að pússa inn í gegnum smókin. Gerir það, en Fluff, hvað lengi að taka við sér hana? Vissulega. En B split er það. Edison hendur hérna einu flassi út og ansi einmanna B-spilarinn núna. Clever nær hérna einum og 3 á móti 2 retake. Góð molli hérna frá Þorsteini til að hæja á þessu. Delli eins og æðir í gegnum hann og byggust ekki endilega við því. Flassið kemur þetta út, góð grensa, en Þorsteinn F nær Della. Instant 1 eftir á móti 2 nær einum og getur gert það 2, en Fluff klár. Bakka bara beinustu leið inn á sætið og vill spila þetta örugt. Bakka henni ná sítispóni ná klárlega ekki að hann nær klárlega ekki að koma þarna yfir án þess að lendi allavega einu fætt og bakkar nær vappa mögulega, gerir það og hleypir í burtu með hann.
Og kaup, já, það getur verið Digla á instant og vappin komin á alle. Líklega hjá Dusty. Allir Fluff hafi verið einhverjum vandræðum að ná hann. Það er spurning, Bjarni var allan með hnífin uppi á tímabili og var, ég veit ekki, það er spurning hvort eitthvað sé eitthvað að með að 100% headshot ratio á Fluff og Edison. Já, þetta er ekki flókið. Það virkar. Hvað eru með mörg frögg? Þeir eru með 6 og 5. Þægilegt, allt í haus. Já. Finnum við. Bjarni hljópa ekki að stað með þeim. Vil ekki tefja leikinn greinilega, ég skil ekki. Jæja, hann er allan að byrja að hreyfa sig þannig að það gerir ekki til. Með byssu úr senasta náti, $9,000 í þokkabót. Peningurinn honum ansi góður og Dusty er búin að safna vel í sparibankan. Sparibaukin. Hljóma betur. Flassi kemur inn en vappin á alla mjög aggressífur þarna. Fá smókin út leið. Einn eftir að halda PS-sætinu. Þannig að einhver skaða var rétt að menn hoppar upp í boilerinn. Grensa boilerinn. Oli Fluff, leikmaðurinn sem að oftast spilar einn í þessu liði. Á banananum búin að búa til smá plássina fyrir Dusty til að fylgja alli gigaskotinu og B-ið er fallið. Já, hann var sótt mikið á B-ið. Fengið vel út úr því. Þetta sem tekur Clever beint í haus. Instantina með Digluna fikra sig inn og séði til að koma til Della. Hundsi að fara að flassa þau hérna út. Flassið flýgur. Skotin hitta ekki. Fluff með 2. Hundsi einn eftir á síðspúnunu. Hann er höndaði niður. Hittir einu hérna. Bjarni fellur. En meira verður það ekki. 3 HP hérna. Þrjú, 6 eða 6-3 fyrir Dusty. Fáum kaup allan á. Alli ætlar að halda sér á vappanum. Já, gríðarlega mikilvægt ránd fyrir hafið þetta núna. Þurfum að fara að ná fleiri rándum að blað til að skáka Dusty þetta. Þessi tempóbreyting á Dusty. Hér hratt hérna upp miðjanum núna. Delli bara að horfa hérna. Fær flassir. Nær 5. Delli með 3. Við tölum Big Game Stein aðan. Hann má ekki gleyma Big Game Della. Já, fær hérna gott flass inn og klálega með gott play hérna til að mögulega loka þessu rándi. Kókó þessar með vappan í tennisinum. Hefur eitthvað að segja nær þetta fyrsta. Clever. Fallegt spraydown og klára rándið. Við báðum ránd og hér sjáum við play roundsins. Delli fær hérna eitt Hann flass. er tekið niður í 46 þannig að flassi bara kemur inn og hann dundar sig bara við að klára það. 10 kúlur á kjaft og 3 frögg. Hver flassaði? Það er play leiksins þetta flass. Alli nær hérna einu skoti en ekki gerði það mikið. Hann er allan með vapparinn á bíinu til að halda það niðri og þetta hundsi hérna aggressífur bara. Já, trítlar inn í línuna hjá Steppa Kókó. Ætlaði að hitta einhverja tímasendingu þarna en hefði hann mögulega lappað hinum megin niður miðuna. Þetta opnar fyrir A-sætið. Einn leikmaður til varnar þar. Þeir eru búin að róta þetta 3 yfir á B-ið og instant er bara eyju. Vitum hann og sækja þetta frag. Fluff gerir það.
Hljóma á tímabili svo Þorsteinn F. var búið til lag. Það var eitthvað jólag. Ekkert vesen á Dusty núna að smóka aftur markaðun út. Hafið að sjálfsögðu að fara að halda byssu Cleverage var í bullandi vandræðum. Delli ekki svo mikið. Já, ná að taka út 2 byssur þarna. En Clever ekki sóttur niður alveg strax og já, ég er ekkert að fara að sjá það gerast á næstunni. Lífið þægilega þetta rampinum og 3 leikmenn halda byssu. Ná að droppa á instant, Hundsinn að kaupa og við fáum annað kaupina beint á móti. Clever væntanlega leikmæður sem að fara að droppa byssu hérna. Alli hérna Agris með vappan, nær að taka út Eddersen, þarf að koma sér hann tilbaka, fær skot í bakið en gegnum smókin og Þorsteinn nær ekki að tengja. Mikilvægt, vel gert hjá Alli. Já, hann þarf að opna þetta fyrir sitt lið en að snemma og gera þetta gott fyrir þá. Gera þetta þægilegra fyrir þá allavega. Þessi móli geiga við, það sést. Flassi kemur hérna upp miðina, 2 flöss, Bjarni nær hérna Hundsa í markúinu, Rótiti kemur yfir en hann svindla sér hérna yfir á spónið. Nú vitað hvað planið en Clever ekki með á nótunum, Bjarni tekur hann úr leik. Þess Alli eftir, Alli og vappin en ekki lengur. Bjarni tekur Della, instant fellir fyrir Kókó og 8. rondið í hús fyrir Dusty. Dusty maskir hann að malla hérna í augnablikinu, grænda bara inn rándin. Hafið, náði í fyrstu 3 að það ekki. Náði fyrstu 3. Svo 1 ránd þarna miðjuna af þessum 8 rándum sem að Dusty eru búin að taka. Grændaðinn ákvæmlega góðum terrándum í það. Teikt ekki. Þetta gera eins og Alli að taka út Þorsteinn F. Og ekki gleyma því, dömunur og herrar, að þetta er deildameistaratitlinn undir fyrir Dusty til að klára það hér í kvöld. Þurfa hann að fara í úrslitaleik og móti Káringum í lokaumferðinni. Hundsi komin á vappan og þetta hann ekki virkað þessu sinni. Clever og Delli í sjensina til að ná ríteki. 2-2, Kókó á vappanum. Grænstund að fljúa en engin bomba komið niður alveg strax. Geta rótið þessuna yfir á B-ið. Bomban liggur hérna niður í terrampinum sem að þeir eru að ná í núna. Það er spurning. Já, ferðin er haldið beinstilega á B-ið. Eddersen skrefi á undan. Clever var í hérna á sítspóninu. Væntanlega að fara að pæla í þessu núna en bomban ætti að fara niður hvað og hverju. Þetta er svona gull tryggja bómsæti þarna en Delli er að koma í gegnum sitspónið og Clever Delli í gegnum barnallis og Clever í gegnum sitspónið. Clever hérna að pússa þarna mollin. Virkilega verðmætur hittar í tekin Eddersen að koma sér hringir hérna, sá smóki frá Della. Það er smá off-angle og tekur hann út. Clever er svona nær steppa Kókó. Flassi kemur inn, Eddersen býst ekki við hann sé að stikka þetta eða hvað. Er ekki að hitta, Clever þarf að gera það hérna núna, þarf að reloada og Clever nær þessu. Þvílíkt ninja diffuse hjá Clever. Og Clever stelur svo vappanum og kemur sér í burtu. Hafið 5, Dusty 8 og þetta fer í hausinn á manni. Ninja diffuse hjá Clever, ekkert vesen. Þetta var magna. Skokkar alla leiðina, ná í vappan líka. Þetta play leiksins, mér er alveg saman hvað gerist. Það má vera ansið stórt ef þú að topa þetta. Úr Delli hérna. Nei, bökkuð hann út. Hann að Gransa kom. Tekur þetta smá damage frá LeFluff. Delli hinum megin.
örlítið að missa. Og þarna sér hann við honum. LeFleur þarna býst við hann sé að halda línunni og spreyjar í engulið. Clever einn eftir á bíinu. Pressa á hetju senasta rounds. Fær ekki backup alveg strax. Flushing komið upp miðin á eitt leikmaður settu til að feika þetta. Restin á banana instant í speedwayinu sem er fyrsta backupið yfir á B-ið og þannig kemur teikið á B. Clever og M4 það er einum, bomban liggur en ekki meira. Þetta er sem búin að svindla sér yfir á seatspunni í þokkabót og þetta lítur ansið út fyrir Dusty núna. Nær að taka 2 leikmenn niður en ekki meira. Instant heldur að koma að taka en kláraði hérna Þorsteinn F 9-5. Förum inn í seinasta rándið í fyrri hálfleik og hafið átt rosalega mikið pening en hafa látið annað eins virka. Kemur niður. Ég ekki búin að vera að fara inn á bananan og missa þessa grensur en hérna kemur aggressífa banana take. Fylgir ekkert í rauninni. Hunsi fær þarna smókin og fara að halda með deglunni. Aggressífur allstar. Delli tekin út af Þorsteini. Instant að fara klókur þarna en fellur Clever, skilur Hunsa eftir hérna með degluna í höndunum og draumum round nummer 6. Síðan í fyrri hálfleik fer til Dusty. Hafið 5, Dusty 10. Hafið, það er brekka fyrir Hafið í seinni hálfleik. Náði fyrstu 3 roundunum en náði svo bara 2 hefðbundum roundum eftir það. Já, þetta eitt af því var 10 sekundar Ninja Diffuse, þannig að það er svona ákveðin heppni á bakum það. Clever að toppfragga fyrir Hafið með 13 frögg, hinn meðan er það Þorsteinn F á 14, LeFleur svo 13. Hægt að búa til mjög góðan terrháleik í Inferno, hefur náttúrulega svona sögulega séð eitt af erfiðri möppunum til að ná terrándum en metan hefur náttúrulega breyst gríðarlega síðan þá og þetta er ekki ógeranleg stað til að vera í til að landa sigri eða þú ert í hafinu en þetta er ákveðin brekka. Það ert að fara að hitta skotunniðinum og gera það strax. Flassi kemur þetta frá Clever inn á bananan. Hér koma þeir Þorsteinn F spottar þá og smókurinn kemur í kjölfarið rakleiðis niður á B sem ætti að hægja á sókninni hérna. Clever vil losna þessa bombu bara ASAP. Set flass beint í smókin og LeFleur störblindur. Koko og Þorsteinn með sikkot instant komin upp á tunnurnar. 2 leikmenn konur í bakið nær fyrsta. Þarf þetta frag. Plantið ekki ennþá komið niður. Þarf að leysa þetta mjög erfiða stöðu sem að verður að engu. 11-5 fyrir Dusty. Dusty að koma sér skrefinu nær því að tryggja sér deildarmeistaratitilinn. Einn butt í einu frá 10. rándinu. Rosalega stutt frá því. Deglurnar konar út frá hafinu og djúpur smókur. Vita mjög ekki eftir að Instant sé búin að svindla sér inn á við en það ætti að vera svona farir það allavega. Gengið á skotinu þarna á LeFleur og the jig is up eins og maður segir. Þeir takka henni í 59 eins og þar, þannig að það er eitthvað.
Enda bústinn og alveg hittir á með góðu skoti en fylgir því ekki. Edison rífrakar hann. Smoking kemur fyrir síðspónið. Leikmaður búinn að vera bústa upp. Delli heldur áfram að raða inn fyrir okkur Bjarni fellur hérna. Og þetta vel geranleg staða hérna fyrir hafið. Þeir eru að hópa sig saman sem þeir eru að gera núna. Konir framalega upp bananan. En Dusty eru þess varir. Rótita manni yfir frá A-inu, yfir á B. Og þetta verður erfiðara með hverri sekundi sem líður. Hér kemur teikið, Fluff. Og þetta skot, Hundsi. Tekur Þorstein en Fluff. Já, lifir ekki lengi. Bomba með niður. Heldur sem núna 1-3 og þetta var gamaldags hafsteiklurand. Já, heldur betur. Koma sér þarna í skemmtilega stöður og bara spreyja með þessari deiglu niður og fá fröggin ásamt, já, nokkrum snotrum Wondix. Þetta sem játa sér sigraðan og Hörvar með hann M4 vill alls ekki gefa þeim betri vopn til að vinna með. Eru með MP9 núna á deiglu og þurfa að kaupa sér AK í næsta rándi en já, M4 þarf að fara á restin af Dusty-liðin og þeir eru ekki rosalega ríkir akkurat núna. Delli eldir frakki eins og viltu maður en rétt sér í Já, var hann til að uppfara. Já. Yfir í M4 einhvers staðar. Fluff kaupir skátin í þetta. Deigla á Þorstein og Steppa Kókó. Bjarni á Sissetu. Armor og allan á Fluff. 2 leikmenn sem eiga Smoke og 1 leikmenn sem á Molla og Fluss. Það eru bara 2 hjálmar í liðinu. Hjá Dusty. Flussi kemur hérna á miðjuna frá Dusty. Grensaðna frá Della. En Edison er að fylgja því með fraggi á Della. Kemur hérna svona að lörka ansi framalega upp í gegnum húsið. Og bakkar út þessu með fraggi jafnt í liðum. Jafnt í liðum, búin að róta þetta líka öðrum leikmanni. Skot hjá alla og Hundsa og þeir opna B-sæti algjörlega. Það fara aggressífi beint í spýti og Edison snýr bara við. Það var bara að finna þá. Clever veituna báða leikmenn. Spurning hvort það er alltaf að henda byssunum í þetta. Alli Það er í AK hana, en Alli tekur niður Edison. Það er Þorsteinn einn eftir í húsinu. Bomban komið niður á B. Hundsi sá hann. Það var að róta þetta núna. Það breytti þú fyrirleikur í eltingaleg. Já, vissulega. Ekkert rosalega ríkir hinum megin en ja, þeir vilja neita þessum M4. Fáum til að eyða allan að öðrum $300 að það í Smoke sem það þarf að kaupa múið nýtt. Og hafið tekur leikli í stöðunni 7-11 fyrir Dusty. Ekki oft sem við sjáum það. Nei. Það er ekki oft sem við sjáum hafið taka timeout. Og ég verð að segja hins vegar að hafið, þeir eru að leggja ansi mikið í en leik. Þeir eru, þú veist, Clever er að pofflasa þá inn og smóka. Þeir eru með setup, þeir eru með fínustu rotate þarna. Þannig að þeir eru að leggja ansi mikið í en leik sem við höfum ekkert alltaf séð frá hafinu á þessu tímabili. Þannig að þetta er mjög skemmtilegt haf sem við erum að sjá hérna. Þannig að erum með byssur. Eru komni með allt á bak með sig. Þorsteinn aggressífi með hann. Hann var búinn að taka slátt að skada á undan en náði aðeins að svara á alla. Ekki mikið þó. Veikir B töluvert þegar AK-in er búinn að missa svona mikið damage. Einu maður með armor. Og
Þegar það er blóð þá er hafið eins og hákallar að sniffa það upp. Kókó hérna spuna píkið, nær dinga hundsaðana. Henni er ekki, já, ansi vondu málum. Bjarni hins vegar gæti verið með skemmtilegt play hérna. Finnst það fórna sig bara í þetta og ja, lifið af með það. Það eru 2 ennþá inn á A-inu. Ederson á Deglu. Tekur út 1 hérna. Ederson. Delli tekur út Þorstein. Ederson nær að taka út Hundsa líka en Clever, hann ætlar ekki að taka þátt í þessari vitleysu. Skemmtilegt samt þegar maðurinn var í Cubby. Þeir áttu molla til að molla hann út, sko. Já. Þeir voru ekkert að eyða neina, ekki gera þetta oflott. Það er flottar ekki að gera á þess. Það er bara þannig. Það er rétt. Komast inn á sæti. Það er hagkvæmur í hafinu. Já. Björgum mólunum og allt það. Pínu samt svona þá að spara aurinn en kasta króninu, sko, þú missir 2 byssur en. Þetta er gott máltæki. Frábært. Já. Meðan betri. Fluffins að koma hérna framalega í húsið og spurning hvort hann ná að gera eitthvað skaða hérna. Gæti ná Clever í horni í enda, bara að gera skaða. Já, ef þú ert í þessu horni samt, þá ert að fylgjast með húsinu. Nei, náðu þið ekki. En 11-8 og ekkert ennþá mikill peningur á Dusty. Spurning hvort það vilja spara annar ránd, kannski kaupa örlítið inn í þetta og gefa sér aðeins meiri sjans. Skátaflöf, deglur restina. 3 armorar. Jafna peningin inn út, en vel geranlegt ránd þetta fyrir Dusty. Grensan kemur þetta langt niður, gerir þetta örlítið damage á Della og Hundsa. En hjálpar ekki mikið skápnum sem Fluff er með. Og þeir finna einhvern veikleika. Þetta var vikt flass. Þannig að þetta var svo ný bólusett hendi er hann að kasta bara. Já, það var gott referens. AstraZeneca-flassið. Delli hitti samt í hann. Hann hoppaði. 1 leikmaður eftir á B-inu inn á C. Og hann er ekki að fara að sína sig mikið hérna. Bomban finnir sig á niður og þeir fara í 1 stykki retake. Efast að þeir setja mikið púður í það hins vegar. Þorstein inn á C-inu. Getur gert einhvern skaða hérna. Mollin flýgur. Delli eins og nær góðu fraggi á Þorstein F. Og spurning hvort hann á að halda áfram. Meira Steppi Kókó að fela sig fyrir aftan þess að súlu. Dansar í kringum súluna. Hafið að koma sér hérna í 9. rándið. Hafið 9, Dusty 11. Þetta er leikur og þetta er svo stór leikur með svo miklu undir. Bjarni tekir inn í endan en Tommy, sko, þetta bólusetningamál er samt eitthvað sem við þurfum að ræða hérna. Já, ok. Nú er að tala um að við séum að fá mörg hundur skammta af Sputnik, mörg hundur þúsund skammta af Sputnik til landsins. Já. Ég pínu ágjörða metunum því að þetta er, sko, hópurinn sem er í bólusetning með þessu er virkasti CS-hópurinn, hvort það verður bara röspið dag eftir dag eftir dag eftir dag. Það er, þú veist, þetta er virkilega eitthvað sem að þarf, við þurfum að fylgjast með þessu á næst tímabili, hvort það verður einhver metabreyting. Já, metabreyting eftir bara bólusetningu. röspið. Já, Sputnik. Já, það er góð pæling hjá þér þarna. Hvort það byrja svona breytast í rússametina og allir eru svona lingóið breytist smátt saman og það kemur í ljós. Dusty full keiftir hérna, þurfum að virkilega á rándi að halda hérna núna. Eru komnir í full lossbónu sem er skjáttlast ekki, eru ekki vel efnaðir eftir það og eru að, kannski ekki leka stöffi en rosa efnaðir. Kókó hittir þetta góðu skoti. Já, mikilvægt pick, tekur út alla. Smókin kemur hérna upp miðina fyrir Markóin. Djúpu smók fyrir Kókó, þetta er óþægilegt. Hann vill bakka af þessu. Flassi kemur upp, Dellin er að klíra út mixið. Hún að íta leikmannum Dusty inn á sætin.
meðan hund sé að vinna sig með bombuna í höndinni inn á B-sætið 2. Koma fleiri núna hratt. Flössin dynja þetta yfir. 2 leikmenn til varnar. Ásteinn var svo stóri stöðund að taka út fleiri en næ bara taka út Hundsa Clever og Instant. Eru fljótir að svara og treyta þessu. Bomban verður að fara niður núna, rétt nær að komin á, en hefði ná einu tapi hérna, ná ballinu og Delli nær að taka út Kókó, Instant nær að taka út Bjarna, Instant núna 1 gegn Edison, 15 á P á Instant. Þetta er risastórt ránd sem að fellur með Edison. Gott er hins vegar fyrir hafið þrátt fyrir að tapa þessu rándi, ná planti. Þeir eru búin að vera að rönni, taka eitt. Gerir þetta dýrt, sjáum það að restina liðinu hjá Dusty á 3900 kalli hafa ekki efni á M4 og Armor. Og reynsluboltarnir í hafinu að sjálfsögðu vita það og eru vel efnaðir eftir gott gengi seinustu ránda. Alli komin strax á vappan hinum megin, hafa nóg af rándum til að vinna með þetta og gera þetta virkilega dýrt fyrir Dusty og þeir eru ekki í góðum málum. Edison takkaði niður í 18 HP af alla. Þetta er M4-in í liðinu. Byrja vel fyrir hafið hérna í byrjun ránd 22. Reyna aftur að vera aggressífir á bananan. Þorsteinn F tekur út Instant hérna. Það var skítskot og Alli ekki langt frá að hitta hana. Tilbúinn með simpluna inn á bananan en enginn þar að finna og leið og þau komast á því þá róti þetta leikmanni yfir á AF. Þorsteinn F laðar að stað 3 að halda aðeinu og Þorsteinn að mæta verið 4 manna í hold sem tekur á mótið og hérna til Kókó og fá fragg á Hundsa, gerir það. Ekkert flass, engin smókur, ekkert stöf sem að hann fekk hérna til að áorka þessu mjög erfitt pík til að reyna að láta virka í rauninni. Þorsteinn það nær að taka út 2. Það var bara Alli eftir vita hann og Þorsteinn að elta hann 4K-ið á Þorsteinn F hérna og vappi í kaupæti. Ákaflega einkennilegt að henda í þetta ránd. Komi engin flush, engin mollar fyrir píkið hjá Hundsa í markið. Svo hann hafi ekki verið að bara kommunikata eða bara fjekk ekki flassið. Hefði geta virkað mun betur með einmitt þetta markakontról þegar þú ert búin að íta vappanum tilbaka en allt kemur fyrir ekki. Dusty í kjörstöðuna til þess að loka þessum leik, hafið að kaupa sig alveg niður en Delli bara á deglinu, Hundsa á Mach 10. 3 AK í spili, lítið stöf á hafinu. Sett smókur hérna fyrir bílinn. Óþægilegu smók. Ætla að henda eitt sett smók hérna fyrir markið. Það er í rauninni enginn til að lesa inn í hann. Eru með 2 á A-inu. Báðir tennismenn eru búin að rótita leikmanni yfir á B, 3 til að taka mótið. Þetta verður erfitt fyrir hafið til að ná endurfrökkunum en Kókó er ekki viss. Hann er komin í speedwave og þegar þessi vappi fer, flassið er komið og 2 leikmenn eftir til að halda Fluff, Þorsteinn F. En Fluff lætur finna fyrir sér, nær einum. Þarf að gera eitthvað ölliti meira, hann er einninn á sætinu, búið að smóka alla út hérna. Grensaður, enginn að fylgjast með honum, hann nær 3. Alli tekur hann út. Loksins, en bomban er ekki ennþá komin niður, eru búin að rótita og þeir eru búin að lengja að þessu. Leikmaður er komið gennum bananan, Bjarni tekur hann og Kókó klára rándið, Alli fellur 14-9 og þeir eru konir með ansi marga fingur á bikarinn. Þorsteinn F í 21 fraggi hérna, Edison í 19 og Fluff í 18. Hinum megin er Clever komin í 20 og Alli þar á eftir með 14. Dusty í 2 rándum frá deildarmeistaratitlinum. Það verið taplausir fram að þessu. Deglunar fornfrægu hjá hafinu
komnar út Þorsteinn með Akánans alla í þokkabót. Ná banana til að halda honum niðri og gera sig líklega til að tölta einn upp miðina. Þeir eru öllu viðbúnir, komnir, stöffið sem sikkurum megin, mollarnir báðum megin og þeir eru bara fastir inn í mixinu. Lassi kemur hérna fyrir LeFluff en enginn til að fá akkurat núna. Delli lappar út í hersveit af dóti. Edison sprengir upp Hunsa. Edison klára síðan alla og krækir sig í 15. rándið og þetta rátt fyrir ákaflega góða mótspyrnu Hafsins þá eru Dusty loksins búin að stabilisera leikinn sér í höndum. Þorsteinn F kominn hérna niður miðjuna. Instant búinn að pússa banana það örlítið en Þorsteinn F opnar 25. rándið með einu. Kókó og Bjarni með sikkot. Instant hérna nær að svara með að taka út LeFluff en það er bara Alli og Instant gegn 4 Dusty leikmönnum. Bjarni er tekin út. 3 á 2 Dusty getaði tryggt sér deildameistaratitilinn hér og nú. Þorsteinn F hér til varnar, Steppi Kókó er með honum. Grinnar vel niður hana, Instant, Molli kemur niður og Alli þarf að hörfa. Eru með smókinn hérna fyrir en hann fer að feita. Flassi kemur frá Instant sem ætlar að pússa þetta í gegn. Nei, færi sig bara yfir. Fyrir deildarmeistaratitilinn Dusty mæta í retakeið á B-inu. Edison tekur út Instant. Alli nær að svara. Alli tekur út Þorsteinn F. Steppi Kókó klárar hann og tekur til fjúsið. Dusty eru deildarmeistarar 5. tímabils Vodafone deildarinnar. Dusty eru deildarmeistarar 5. tímabils Vodafone deildarinnar, taplausir fram að þessu og tryggja sér titilinn. Í næst síðustu umferð, 1 leikur eftir, þar sem að Dusty mætir KR á þriðjudaginn í næstu viku en búnir að klára þetta hér og nú. Tommi,
Hafið spiluðu góðan leik. Já, örugglega ábyggilega besti leikurinn þeirra á móti þessari mótspilnu. Já, á móti toppliði í deildinni. Voru bara þeim leið vel á serverinum, þeir voru að fragga, það vantaði bara örlítinn heslu munarna upp á, en já, eins og ég segi, þetta er örugglega besta line-upið þeirra. Ég verð að segja það, með Instant, með Clever inni, með alla, með Hundsaðna í svona í roleplayinu og síðan Delli, alltaf solid leikmaður, en ja, maður verður að segja það, þú veist, þetta lið hefði bara átt að spila flesta leikina, finnst mér. En já, við tölum aðeins Dusty, þetta þýðir að Hafið í eru þá áfram í 4. sætinu og þurfa í loka umferðinni að spila við hvernig var loka umferðin? Eiga lokaleikin við XI, þannig að virkilega erfiðan leik þar og þarf þá bara að skoða innbyrðisverðirnar upp á hvernig þeir enda, en Dusty-liðið, það er ekki búið að vera veikleika á þessu liði. Við vorum að fara í gegnum þetta fragmói hversu mikið af 3 og 4 killum gat maður fundið. Þetta er besta liðið í Íslandi. Já, það bara verður ekki tekið að því og eru búin að sigra núna Káringa einu sinni, eiga náttúrulega leika móti þeim á útivelli, eru búin að sigra Exi, Hafið, Stólana, allt gert bara þægilega og já, eru náttúrulega að gera sig bara líklega til að taka næsta skrefið, er að leggja tíma í þetta vonandi og já, það er bara verður gaman að sjá bara hvernig liðið þróast, að sjálfsögðu bara frábært lið og gaman að horfa á það og þeir eru að koma með nýjan svona feskan byr á sinni spilamennsku í hverju einasta tímabili og eitthvað nýtt og eitthvað skemmtilegt sem að aðrir kopja og bara virkilega góðir. Já, það er stutt í næsta leik, til hamingju Dusty, til hamingju með deildameistara titilinn annað tímabilið í röð. Við erum að fara að fylgjast næst með viðureign KR og Aurora bönnuði Inferno, vilja ekki láta okkur horfa á 3. Inferno leikinn í kvöld. Þetta með okkur í Dust 2, við komum aftur eftir örstutt auglýsingalíf. Follow my command. Get in position and wait for my go. Sama hvað þú spilar, við spilum með þér. Þú færð úrval rafíþróttavara í næstu verslun Elko eða á elko.is. Elko. Ef þú ert með lykil, þá ertu í vinahópnum. Ólís, vinur við veginn. Rómalús, borgin verður ekki byggð á aðeins einum degi. Fullbyggð? Hringleikahúsið mitt klárast aldrei í dag. Því miður, Red Bullið er búið. Svo þess vegna var Róm ekki byggð á einum degi. Ljón, já, konungur dýranna. Þetta kallar á Red Bull. Red Bull, samt eru aldrei fljótar en ljón. Ég þarf ekki að vera fljótar en ljón, bara fljótar en þú. Red Bull veitir vangi. Sama hvað þú spilar, við spilum með þér. Þú færð úrval rafíþróttavara í næstu verslun Elko eða á elko.is. Elko. Ef þú ert með lykil, þá ertu í vinahópnum. Ólís, vinur við veginn. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go. Já, velkomin aftur, KR gegn Aurora framundan. KR-ingur að heimavelli velja Dust 2 eftir Aurora banna Inferno og það er mjög stutt í leik. Þannig að Tommi, við slum bara fara beint í leikmannakynningar. KR-ingar í öðru sæti í deildinni og geta
bara verið þar áfram með sigri. Já, þeir geta bara verið þar áfram. Já, það er bara þeirra staður svolítið, þú búið að vera allar deildina. En eru fyrir ofan Exi sem að spilu í gær og eru jafnir að stigum. En ættu tæknilega síðan að vera fyrir ofan það ekki með að við innbyrðisörjurna. Það er nokkuð víst held ég. Já, það er rétt, innbyrðisörjurna er náttúrulega með Exi. Já, þannig að já, við köllum ekki að stöðutafla sér röng en hún er röng. En hún er röng. Hún er röng. Exi í öðru setinu akkurat núna allavega en Káringar geta tryggst í fyrir ofan. Mikkelsson, Krúser, ofvirkur, Öds og Kapping. Væntanlega svektir að hafi ekki náð að fara lengra með Dusty og komið þeim í þennan úrslitaleik á móti Dusty en þurfa að tryggja annarsætið. Og Tommy, hver er þinn toppmaður fyrir þennan leik? Mikkelsson. Búin að vera solid fragger fyrir liðið bara það sem aðverð af tímabili. Ég er samt ekki búin að sjá svona bombuleik frá Mikkelsson allt og lengi. Nei. Þú veist, hann er búin að vera ógeðslega solid. Hann er rosalega góður leikmaður. En hvar eru bombunnar sem þessi gæi komið? Já, ég meina kannski fá að veina kveðjustund núna og hann verður mjög góður í kvöld sem toppmaður Tomma. Sem toppmaður Tomma. Það er smá auka pressa. Þá stuðu hoppið við til Aurora. Og það eru þeir sveittur Ronald Allimeister, Rafli og Jojo. Og liðið á botninum með 2 stig eiga ofsalega lítinn séns á að halda sér uppi. Sérstaklega eiga líklegast tölfræðilega eiga allan að séns og þurfa að byrja á með sigri hérna í kvöld á móti þriðja sætisliði, KR. Ég verð að segja þig, þeir eiga ekki tölfræðilega séns. Ekki eins og tölfræðilega. Ekki eftir að Tindastóll vann. Úff maður, það er rough. En hvað er allan að deildina með einum góðum leikmögulega á móti KR og í næstu umferð á móti, er það ekki Exi? Jafnvel. Í lokaleiknum? Nei, á móti Tindastóll. Á móti Stóluna, ok. Þannig að það var raun og veru þeirra séns að Stóluna myndi tapa og þeir myndi vinna í kvöld og vinna þá verður með innbyrðisvirðin á Tindastól og kemust upp fyrir þá. Þannig að þeir voru aldrei að fara að ná allavega yfir 7. sæti en myndi fara þá umspilsleik. Rétt. Já. En já, sá séns er horfin núna eftir frábæran leik Stóluna á móti Þórs. Þannig að við kveðjum Aurora úr deildin eftir þetta tímabil. Fáum að sjá þú tvisvar í viðbót allavega hér og svo í næstu viku. Tommy, þinn toppmaður fyrir þennan leik. Já, líklegast þeirra besti fragger Rafli. Hann var solid í sensta leik og í vertigónu þar sem hann skaraði klárlega fram úr á móti Dusty-liðinu og var þeirra ástæða fyrir að hálfleikurinn vannst af þeim og þeir endar töpuðum þeim leik en voru framúskanandi góðir í fyrra hálfleik og hann er búin að ég er búin að skilja núna af hverju fólk er að segja hann sé svona upprennandi stjarna. Ungu leikmaður og verður gaman að fylgjast með honum í framtíðinni. Já, algjörlega, búin að vera mjög öflugur núna í síðustu leikjum og sérstaklega nýjum leikjum þar sem Aurora hefur verið að sína fína spilamennsku, buðu upp á fínan leik á móti Dusty í síðustu umferð þótt hann skildi nú tapast en Sástu þetta? Þarna var Lagsvélina að fara með okkur í einmitt eins og að lýsa með skókassana eða hvað sagði þetta? Já, við erum að finna hlutina sem hann boltinn hefur eitthvað að gera en þú veist, getur að hanna eitt dekk fyrir mig? Já, setti eitt dekk hérna. Það make a sense. Hefur ekkert að gera þarna, hefur ekki taktíst eitthvað á bakvið sig. Þetta hef ég ekki séð áður. Þetta er bara einhver frumskóður. Þannig að fara með okkur í ferði hérna. B-sætið, fyrir þá sem allan ekki vita þá 2 sæt, A og B. Þetta er B-sætið. Erfitt að halda, erfitt að ríteka. Hversu mikið er Jojo að fara að rífa kjátt við sína gömlu liðsfélaga Krúser og ofvirkjana? Á skalanum 1 upp í Jojo þá spá ég Jojo. Það er svolítið mikið málið. Allir konin og server, leikurinn að fara að hefjast. Það verða vindstig á Jojo núna sko. Já. Ég spáði því. Það kemur ekki á allt. Góð saga á bakvið þetta. Goose, maður sem að minnir að hafa hanna Dust 2. Bjóð til bara Goose logo í gamla 1.6 eða
köllum þetta 1,6 eða gamla leikinn. Síðasta leikur sem að Káringar spiluðu í Dust 2 var á móti Exi, pikkuðu þá Dust 2 sem heimavöllinn og töpuðu 16-5 en komast tilbaka og pökkuðu Þór 16-4 í næstu umferð. Það var samt sem að var í Train, sjáum það aftur í Dust 2 hérna í kvöld gegn Aurora og Káringar heimavelli, þannig að Aurora eiga valið. Ég kalla eftir því að velja að byrja Terri hérna. Terriliðin búin að vera að gefa í mótavandildinni. Sýnist að Aurora sé að fara pikkin í sítíði bara, hvað? Áverkur ekkert að flýta sér að gera killing console hérna. Það gerist það. Hvað gerist í kjölfarið? Jú, það er skiptingin. Það er alltaf skiptingin í City. Það er alltaf. Aurora CT, KR Terr. Aurora gegn KR, loka leikur 13. umferðar. Dust 2 mappið og Káringar mikið að spila Dust 2 upp á stíkastið. Já, eru beintinn á bíð, miðgasómur tekur endriflaggi eða og Cruiser með Hann er Cruiser sem að við þekkjum. Já, þetta er beint í bak Cruiser. Sveittur er að klóri bakkar hérna á Auð sem ofvirkur til, sóknar og tryggir þetta fyrsta ránd fyrir Káringa og sóknin byrja vel fyrir Vesturbæinga og fjárfesta beint í skát, Galil, AK og Miðgasorm ofvirkur með næstu í takki hana. Hann eiginlega gat ekki hitt hana. Þegar hann fara beint í stakk samt, beinustu leið í stakk. Rafli hérna nær að taka út 2 úr Allimaster, 1 með 4 HP, hitti Miðgasorm niður í 1 HP satt sem áður og það hefði verið bomban og ofvirkur að koma í íteki með skát. Já, það er bara svona rétt svo klóra þetta ránd en þeir eru bara að flýta sér hérna, bara röspjö með armor og þetta var ákveð spútning. Það er spurning hvort Auðsæði fengið bólusendingu, fengið spútningið fyrstur og andra. Það er spurning, hann var í pröfukesslu. Eiga longi núna og Auðs hendi smókina fyrir sítspónið, fyrir krossið. Hvaða flass er þetta? Já, hrættur að þeir séu koma út miðju. Jojo að hitta þarna lítið í Auðs 65 AP og þetta er skot, Sveittur kælir þarna niður í ofvirk. Cruiser samt, hvernig komst Cruiser þangað? Hann er lúmskur. Sennilega svo lúmskasti. Væntanleikjan upp í Sveittur með sitt annað kill í þessu randi og AK í þokkabót. Þrjá móti 2 retake og byssur á línuna. Rafli sætti sig við AK-in eins og var, mikið svo að halda lobbyinu og allir koma hins vegar í gegnum. Svona þarna með 2 kapping tíu og svo Rafli og Káringa komnir í þægilegt 3-0 hérna. En þá komið tími fyrir Aurora að kaupa sig inn í þetta og bjóða upp á eitthvað fæt hérna. Og Karolína og Rafli er svona íhuga vappan, ákveður að fjárfesta í honum. Allimæsti keypti ekki armor. Allimæsti keypti ekki armor. Já, hérna. Já. Og sko samt með pening fyrir litlum armor, hann er bara glimt í. Já. Ómetin. Óverkur byrja vel hins vegar, tekur Jojo aðna út í miðinni og einangrar A-sætur. Ronald hins vegar gerir vel og ætlar að spila nálagt lobbyinu, þarf að ná lobbykontrólu hins vegar. Auðvitað setna æfir út og hann gerir vel nær bombunni hérna og skiptir beinustu liði AK-in. Mollin flýgur hérna út og þeir eru búin að einangra City hérna algjörlega, smókina feita líka hérna á sítspóninu og bústa manni yfir, einn maður að lörka þar í kapping, góð smók hérna til að ná þessa bombu.
Kapping með fyrsta og Auds með annan. Svo mikilvægt 2 frökjuna til að geta sækja bombulega og Kapping að halda báðum leikmönnum þannig að Auds í fríu planti. Missa mér þess að hann að krossa. Vita ekki alveg. Kapping hann tekinn út og bomban ekki komið niður en veitum að báða 19 AP og sveitum 30 allamæðistir og Auds grænsaður aðeins. 2-1 Vappi og Hawk ekki bestu vopnin. Vappin fellur en Auds leikur sér þessu. Rólegur. Tekur Vappa, hirðir í næsta ránd, hendir hann ofvirk. Sem að byrjar á að peka Jojo og það halda aðra fram. Einstaklega gott play hjá Ronaldi að ná lobbyinu algjörlega. Já, eitthvað sem Aurora átti ekki að kasta frá sér í framhaldi. Nei, alls ekki. Kapping gerir einstaklega vel aðna en Jojo dansar á miðunni hann með skátinn. Mikaelsson í góða stöðu, landar aðna allamæster. Ætlar að halda áfram, Passi kemur yfir en það er maður aðstóð. Já, Kapping hjálpar. Og Ronald núna einn eftir í B-lobbyinu. Vita hann er B-spilari, þannig að Krúser á Varðbergi ætti að rekast á hann fljótlega. Fullt að skrefum Ronald. Fengið hérna frýtt fragg, nei, Auds á Varðbergi, vendansinn, Vappa. KR 5 og Aurora 0. Byrja vel fyrir Káninga. En nálagt eru Aurora búin að vera í leiknum af landafraggi. Flössin dynja hérna yfir einn leikmaður Káninga er þar í Auds. Hann er lár. 2 AP ætti að falla hérna. 100 AP. Gerir það. Aurora í yfirtöluðina eftir fyrsta kontaktinn. Mólin væntanlega átt að fara aðeins dýpra en það er ekki aðna alveg til leikmannsins sem er aftast. Pússið að koma núna. Krúser að búa til pláss fyrir sína menn. Eitt leikmaður inn á sæt og það er búið að molla Jojo út og smóka hann út og ég veit ekki hvað og hvað. Eitt leikmaður sem var ennþá inn á í Ronald. Það er að ná einum en gerir ekki meira það. 3-4 retake og ekki mikið stöf til að vinna með hjá káringum. Þau eru bara að hitta skotinu sínum. Mikaelsson sem er búin að dylja sig þarna og hylja sig fyrir gefu. Það er reykast á ansi marga þarna. Ómökkur mólaður út. Næ, 2 mínútur allimæsti svarar Jojo. Tekur síðan út Kapping og Aurora setja sitt fyrsta round á blað. Túkjö allamæster, hann munar smá að kaupa armor. Já, það virkar aðeins betur. Já, svona sérstaklega lendir í treytið hann í byrjun. Rafle fær bústið á það sjort og opnar þetta á Kapping. Gott að fá þetta fyrsta fragginn til að veikja en sóknina. Þeir ákveða beinustu leið á sjortið. Sveituna er einum en ekki meira. Góða grensur eins og þar. Molli í kjölfarið hægir verulega á. Gerir þetta ansi erfitt fyrir félagana að aðtapna sig en Auds leysir alla pressu og klárar þetta á 3K snirtilegt hjá in-game líderinum og landar hérna 7. rándinu fyrir káringa og já, þetta er bara einstaklega fallið headshot þarna hjá Auds. Snirtilegt. Fastbúst þarna frá Rafle. Ná ekki að kaupa mikið meira diglur og MP7 í þessu rándi. Auds heldur áfram að raðin. Þetta er skot. Óvirkur
sendur heim í sturtu þá til næsta rándi. Mikasómur svarar djúpur CT-smókur sem að myndi segja mér að það væri að fara CT-spónu en gera þetta mjög oft. Skilja einn leikar eftir á vonginu en Cruiser þarna tekur 2K og ákveða að pússa í kjölfarið. Capping klárar Jojo og 7. rándi í höfn. Bara Káringar bara geta þægilegt fyrir sig. Já, þetta bara auðveld ránd sem að þeir að ná hérna trekk í trekk. Multifrugs 2.5 KD bæði á Mikkelsorm og Öds. Ofvirk búinn að skipta í AK en Rafle kom með vappa, vita af Cruiser og opnunin kemur hérna. Já, við erum komið með 2 manna yfirtölu hérna, Aurora. Spurning hvað því Káringa leysa úr þessu. Gott flass, Jojo feldur Rafle í þvílíkri stöðu en Ofvirkur bara þakkar niður í honum. Gerir þetta 3-3 en Ofvirkur lár. Ronald ætlar að gera nákvæmlega slíktið sama og hann gerði hérna aðeins fyrir en reynslu liðið Káringar sjá við honum, skilja allamestir og sveittan 1-2 eftir, plantið komið á B. Leikmaður að halda sítspórinu, Capping, gráður, mögulega að fara að kíkja í þetta sítspórn á daginn. Þeir virðast ekki vera of gráður að leita í þessi frögg. Ofvirkur ennþá hollrólegur þarna fyrir utan býður til sínum tíma. Ofvirkur nær sveittum þetta til að kóruna fríkið í rándinu og allumester situr sultu slagur á sítspórinu, ætlar ekki að pússa í þetta. Takk heyrði Capping, leiðan lendi í mólanum og afgreiðir hérna 8. rándi fyrir Káringa. Jojo takkaður með ok. Uppáhalds byssana Sauts. Ég handvissu það. Hussi kemur eins og út shortið og fær allan tíman í heiminum að Capping til að klára það. Sveittur kemur í baknær einum, Jojo nær Ofvirkum líka. Vilt spray frá Cruiser sem skilur Ronald einn eftir en Mikkelsormur klára það 9. rándið í höfn og já, það bara verið að sópa Aurora hérna undir teppið. Aurora skellir í timeout. Eiga kaup hérna inni. Rafle líklegur til að annarkvort fá vappan gefins eða kaupa hann einfallega sjálfur. Lítum hérna yfir skorbortið. Mikkelsormur svo toppmaður Tóma að allavega komið með hæsta skorið með hæsta ADR-ið 122 á honum, 2,5 í KD og já, allt í ljóma blífu þarna í Vesturbænum, lífið vel. Eftir rándið að fara á stað og þeir ætla að leggja aftur í fastbúst shortið. Rafle fellur fyrir Capping að þessu sinni með vappan. Double vappi í terr. Platt flass kemur frá Cruiser, hann nær endrínu allimæstir til varnar með Åkinsinn. Snirtast skot á Cruiserinu þar og lokar á sóknina. Flass kemur en Jojo jarðaður þarna. Snertur á mólanum, þarf að hreyfa sig og skilur Ronald einn eftir á móti 3-2 vappan eins og þar og hann grípur eitt slíkan og hoppar upp á shortið, plantið feikað. Virkur klúðrar ekki skoti. 3 vappar. Nei, Mikkelsormur skildar eftir. Ég hefði viljað sjá þetta. Ég hefði viljað sjá þetta. Hver hefur spilað vappan? Ofvirkur, Capping og hvað? Öds? Ég sjá 4 vappa og Midgard
einn á haka og lappa bara bíð. Hví ekki? Kapping hérna tekur út Ronald. Ofvirkur keirir og tekur aggressíva línu á B-inu en Sveittur og Jojo losa alla pressu annars þar í mappinu. Þeir ákveða að bakka rakleiðis yfir á terspóni. Kapping ætlar að prófa að vappa hann aftur. Hann gekk vel fyrir hann áðan. Af hverju ekki aftur? Ef að Auds fær flass út miðuna. Nei. Já. Sveittur tekur út Auds hana. Þetta vappa shenanigans. Ekki virka alveg að vel núna. Kapping rífur í degluna. ætlar hann að loka þessu með vappanum hins vegar. Báðir vappanir eftir á longinu. Einstaklega hendugt. Vantar mann til að flassa hann inn en ekkert í rauninni í boði. Hann hafði molli á sveittum. Og Rafle með 2K spraydownið, uppsker vappa, frýtt. Þessi molli lendi líka í smóknum en það gerir ekki allt til. Maður var allt annars stað sem kláraði á. Ákveða að henda ekki aftur í 2 vappan. Hann virkur eini að þessu sinni. Gott flassandi til að taka Rafle af línunni en Cruiser í einskinsmanns landi. Sveittur hérna með sveitt spraydown. Já, sveitt spraydown. Hérna sjáum við fyrsta fraggið. Nei, sjáum ekki fyrsta fraggið. Fyrsta fraggið var á Cruiser þar sem hann var eins og sérpi á jafnsléttu. Gerir ekki mikið. Alveg einn að það fremst. Þarna auðs að nýta prikið. Rafle hinum megin. Hérna, tekur Dalamaster. Þetta hefði ég... Nei, Cruiser! þetta gerist! Núna er Jojo brjálaður. Já. Þetta var... Æ, Ronald hann bjóst ekki við þessu. Flassið yfir störblindur Cruiser hann bunnyjumpa beint í andlitið á þeim. Senasta rándi og það er allt með scope keypt. Kapping tók skáttinn bara til að tagga hana Ronald niður. Flassi kemur út, Auds nær endur inn á Jojo. Ekki virkar núsumið þarna. Húnum brást pógarlistin að þessu sinni en skilur eftir 3 mjög hæfa leikmenn eftir í liði KR og virkur að eiga góðan leik á vappanum. Kapping, já bæði og Auds líka og virkur tekur allamestir hérna út sem að tekur alla pressu af B-inu. Ronald á vappanum kominn út fyrir B-sætið. Flushing komið inn núna. Rafle nær einum, smókin aðeins og lengi á leiðinni en skilur Auds þetta eftir í 2 á móti 1. Gat í smóknum. Auds hefur nægan tíma til að vinna með þetta. Rafle að halda glugganum. Ákveður að stekja þetta. Ekkert fake. Ekkert challenge. Skemmtileg staða hjá Auds. Báður að koma í gegnum hurðina. Nær fyrsta, Sveittur. Hins vegar klárar hann 4. rándið. Fyrirhálfleikurinn KR 11 og Rora 4.
Já, sjáum þetta hérna. Mér sýndist ofvirkur meira að segja halda uppteknum hætti og vera hæðistur í flössum. Já. Ekki hæðistur í fröggum eins og það það sem við mátt síðan. Það Öds að toppfragga í augnablikinu. KR 11, Aurora 4. Sveiktur og Rafli hins vegar eiga fína leik hérna með að vera í liðið sem að tapa 11-4. Krúser fer í að taka silencerna af því að það mikilvægt. Það sé bara ennþá í því. Krúser hérna. Hvort varst þú silenced eða unsilenced í 1.6? Já, alltaf unsilenced. Ég var svolítið silenced sko. Heits hérna nær að taka út sveittan og alltaf silenced á M4. Og hérna eru Aurora að ekki búin að ná að koma bombun niður. Ætla að feika það aftur. Rafli fór í píkju. Allir mæstur núna einn hérna á miðga sem refsaði þessu. Þetta var bara blöðurlegt svolítið í Aurora. Já, þeir köstuðu þessu frá sér. Algjörlega. Allir vilja vera hetjur og eru mögulega að sjoppa sig hérna fyrir lið sem eru að halda sínu sæti og í deildinni. Þeir eru að koma með gott showing hérna og þessi grensa á miðgasólmur mættur hérna til að reynsa þetta upp. Kom með 4, komi með 5. Ásinn á miðgasólm. Engin betri leið til að tryggja hérna 13. rándið. Sjáum hérna utility damage í byrjun. Skítláir þegar mæta á hann. Notar ekki mikið að skotum á þessum 25 í famasinn og klárar það alveg einn. Senda á beinustu leið í sturtuna. Þetta bara eins og eitthvað svona sirkus. Þetta Cirque de KR með svona frönskum. Rafli hins vegar stekkit fyndið. Krúser hérna tekin út. Með M4-in close, smókin að feita. Þvílíkt skot hjá ofvirk. Jafnar hérna Róna við jörðu. Nær hins vegar bara einu með það. Nei, náðum 2. Þá leikmaður inn á í kapping með skáttinn. Og láta hann telja, gerir það ekki. Sveittur einn eftir með AK-in. En miðgasólmur komin í bak, klárar þetta ránd 14. í höfn og já, ekki mikið svör Aurora megin. Kaupa hérna deglur og virkur búin að uppgöta í vappa. Kapping komin á vappan líka hinum megin. Það er engin virðing KR megin. 2 í miðjunum með vappa að kíkja upp miðju. Kapping maður hann að hitta skotunum eins og þar. Hitti hérna allarmestar í gegn og að Jojo ætlaði að segja og fær svo bara annars skot á hann. Allarmestar eins og þar að falla á B-inu. KR 15 og Aurora 4. KR geta klárað þetta hérna núna í næsta rándi og Aurora hins vegar að kaupa vel inn í það. Káningar þurfa sigur í næsta leik á móti Dusty til að tryggja sér annarsætið þar sem innbyrðisviðrögnin með XI eða þá að treysta á að XI tapi sínu leik á móti Fylki. Já, svona fyrirfram þá finnst mér að það ólíklegt. XI búin að vera duglegir að afgreiða þessi lið bara þægilega. En það ekkert að tala Fylki, það var náttúrulega í gær. Ég að tala sinn leik á móti Hafinu. Já, það getur verið aðeins meira mjög þetta. Getur þetta mjög góð leikur. Já, bara örugglega fyrirtagsleikur. Og virkur hérna á XM í miðinni. Það er bara alvöru nafn. Ég man ekki að það séð ofvirk á XM á þess. Nei, þegar að segja það. Maður sér hann ekkert ofta á einhverjum svona byssum. En ákveður að grípa hana til núna. Spilar close mid með hana. En Aurora henda sér upp shortið hérna.
kapping til varnarna. Er það fyrsta, er í þægilegri stöðu til að afgreiða það. Rafli, Ronaldo sveittur. Frökinn hérna. Mikasómur í rítekinu þetta. Það fara longi, þar til að sé vappið þar. Alltaf að fara að reyna. Vappið á A-inu þar að segja. Alltaf að fara að reyna í þetta. Flassi kemur hérna út. Hitti Ronaldo þarna niður í 10, en svo sá hann ekki neitt. KR 15 og Rora 5. KR-ingar hafa 10 ránd til að klára þetta. Já, þeir kaupa hérna. Skellið eitt kaup og Virkur komur á vappan í stæðan fyrir XM. Smá mix hérna hjá KR, Diglur, Famas, Vappi, M4. Það fór 3 þannig að tryggja longið og Ofvirkur dætti svo baka bílinn í Ofvirk. Já. Staðan skýrði eftir hún. Krúser. Skot, bara sestu, Jojo. Hann var sitjandi leggstu. Hann algjörlega er búinn að setja núna algjöra pressu hérna á Aurora-liði sem að þarf að koma upp shortið. Ofvirkur eins og er tilbúin í þetta. Eitt leikmaður búinn að droppa eins og niður. Sveittur hérna tekur bæði út Allameister og Krúser. Öts kíkir svo upp og tekur út Sveittan. Hann að tímkilli sem við sjáum í kvöld. B-sætið eins og er fallið. Bombar eins og er á shortinu. Kerir ekki allt til. Mikasson er búinn að pússa út shorti. Rafleið með vappan. Landar þessu skoti góðu molli til að reyna að ná í þessa bombu. Og mollin kominn. Rafleið tekur út Öts hérna. 2 skemmtileg skot, frábært flikkarna á Mikas og hann ætla bara beint í píki og tekur út Ofvirk. Þetta var rándýrt play hjá Rafli. Þetta var 360. Þetta var snirtilegt hjá drenginum. Fyrsta no-zoomið. Þetta geti endað í fragnúðinu. Vissulega. 360. Boom. Já, bara öll 3 hvernig tók út Mikas. No-skopið svo á Öts og klára þetta svo. Þetta er flass. Skemmtileg flass með ný lobbyið, B-lobbyið fyrir uspurnar til að ná sér í pláss. Gott gappaðna á smóknum fyrir Ofvirk til að vinna með henn. Hátt hopp yfir bílinn. Sveittur takkar hann niður með skapnum. Og Rafli búinn að lesa þetta púss frá Krúser. Tekur sér út Mikas. Öts næsta fórnarlambið. 3K og Rafli 2 ránd í röð. Jojo búinn að finna Ofvirk á skátunum, er hins vegar taggaður. Hittir ekki þessu skoti og Aurora komast í sitt 7. ránd. Þeir fækkar alltaf rándin sem að KR-ingar hafa alltaf að loka þessu. Já, vissulega. Eiga ekki pening til að kaupa núna. Með ekki fara í eitthvað vannmatt hins vegar og missa leikinn algjörlega frá sér því að Aurora ekki slæmt döstulið. Sérstaklega ekki þegar að Rafli byrjar að hitta á vappanum. Annars húsin í kvöld. Sveittur með double entry aðna og Krúser í baki nær einum en 3-2 Ofvirkur með AK til að vinna með þessar. Spammar aðna eins í gegn í vonum að fá einhvern til sín. Miðgasofur með Digluna það fyrir svona í vari við hurðina. Vill væntanlega fá einhverja byssu úr krafsinu. Það er AK í búðuna þarna. Hittir þarna báða niður, landar einu killi en
Ná sleppa með 2 byssur, Ofvirkur heldur sínum AK og við fáum væntanlega kaupina í næsta rándi frá káringum. Hérna sjáum við Súsin, alltaf skemmtilegt. Hlustið á hljóðið. Þetta uppáhald hljóðið mitt í leiknum. En nú aftur, þarna var einhver maður inn í einhverju stúdíói sem þurfti að gera þetta hljóð. Góða punktur. Skjóttu. Já, þarna beint í haus. Ofvirkur tekir hann út. Hann var pott líka með beina línu á Rafli. Já, Þetta var hann að sekundu stare down. Já. Með smóka millirendar. Situr inn í klefanum þegar hann er að búa til hljóðið. Nei, þetta er ekki nóg gott. Og hvað vantar meiri angist. Meiri angist í hljóðið. Og upp úr kemur þetta stórskemmtilega súsljóð sem við sjáum ekkert rosalega oft. Náttúrulega ekkert kill reward á súsinum. 100% alltaf kill ef þú hittir allavega í hann með ákveðni fjarlægð. Það er skemmtilegt vopn. Cruiser með vatn, landar skoti en treyta beint tilbaka. Kapping og Öds til að reyna að loka þessum leik sem að hefur dregist á langinn fyrir káringa. Þetta veitur verið að Rafli er bara búinn að vera sjóðandi heitur núna í seinni hálfleik. Nei, jú, í seinni hálfleik aðalega. Í seinni hálfleik. Var reyndar sjóðandi heitur í fyrr líka, bara búinn að vera sjóðandi heitur í kvöld. Já, það var eitthvað vantaði svona upp á liðið hans með honum í fyrri hálfleik en Kapping að hitta góðum skotum, nær þetta einum en landar ekki fleiri í þessu rándi. Það sjáum við stairdowni lappar inn í línuna. Já, Rafli komin í 25 kill. Það var nú eitthvað 30 bomba í þessum leik. Það var ekki nema ás í þessu rándi, það var hann komið með það. Já, vissulega. Allt er hægt. Sérstaklega sem að káringar eru á Scout Deagle kaupi núna. Spara fyrir næsta rándi. Rafli heldur áfram. Allavega komið 1 fragg í þennan fræga ás. Það verður ekki meira. Mikið Somur lokar á þessa draum okkar. Jojo að reyna að landa skotum á leikmannin upp á side. Hittir þarna örlítið í Cruiser. Mólinn kemur djúpt og leikmaður rótita CT. Kapping fellur fyrir Jojo. Ofvirkur með hennar Scout vill komast upp á. Og það eru restin af liðinu að leggja leið sinni gegnum miðjuna. Ofvirkur geigaði þessu skoti. Hafa ekki armor. Ansi dýrt núna. Milli steins og sleggju hérna. Já. Hvor er steinin og hvor er sleggjan? Jojo eða Sveittur? Ég vil segja að sleggjan sé Jojo. Það er alltaf sleggjan. 15-10. Aurora búin með 5 af þessum 10 randum sem þið þurftu. Já. Í röð. En 2 vappar á káringum. Smá taktisbreyting, 2 okkar. 1 M4. Öds mikið búin að vera að nota okkinn undanfarið. Cruiser það tekur allamest í hröðu play hérna út longið, slekkur í því algjörlega. Restin að íta sér upp shortið hérna, enginn í raunin að halda því framalega. Ofvirkur væntanlega í sinni pósu þarna á bílum. Flassi kemur þetta inn fyrir shortið og núna er vitundin öll hjá KR vita nokkurn veginn hvað gameplanið í þessu rándi er. Taka boostið upp til að spotta shortið. Huts tekur Ronald út og þá eru þið búin að ansi. Rafli þarf að galdra fram eitthvað stórt hérna. Já, þarf einhverja opnun fyrir Aurora til að vinna með Kapping með Rafli. Já, þá er það farið. Jojo og Sveittur, 2 eftir. Sveittur að brenna hérna á shortinu. Vonast til að fá einhvern haus til að kýtla þetta með kúlu.
Eitt leikmaður pússa bílóbið í auðs og tekur hann út. Jojo svarar hæl en skilur eftir 4 káringa og 1 Jojo. Og það bara 1 Jojo. Megasólmur klárar þetta. KR 16, Aurora 10. Aurora ekki að ná í annan sigur. Virðist vera eiga 1 leik eftir til þess. KR-ingar hins vegar að koma sér aftur upp í annað sætið einir þar. En efstur hjá KR-ingum var Miðgarðsholmur með 27 frögg, Öddsíðan á 22, Kapping og Krúser á 19 hvor og Ofvirkur á 13, Rafle toppfraggaði hinum með 26 frögg. Þar eftir kom Sveittur með 17, Ronald með 15, Jojo með 11 og Allimeister með 9. Tommy, hver var þinn MVP? Ég ætla að segja Ödds. Já? Mér fannst Ödds vera góður í þessu leik. Sko, Ödds, Rafle og Miðgarðs eiga allir sjátt. Já, 100%. Rafle var 100% bara maðurinn hjá Aurora allan sem var að gera bara alla hlutina í terrháleikinum með þessum vappa. Var virkilega solid og gaman að sjá að hann að fá aðeins að skína núna í seinni part deildarinnar miklu meira. Aurora búin að líta ágætlega út á móti þessum stóru liðum núna í þessum seinni hluta hjá sér. Alveg bara þokkalega, bara allt annað að sjá liðið eftir að Jojo kemur hann inn og það er spurning hvað hefur komið svona upp á komið fyrir eftir að hann kemur hann inn í liðið því að en það er ekki nóg sigri eftir að hann komið inn í liðið samt sem Nei, vissulega ekki, en þeir eru bara með einn. Þeir eru bara með einn og það kom gegn Tindastólu þegar eiga heimaleikinn gegn þeim núna í loka umferðinni. Jojo respect. Já, það er rétt. Við slum kíkja yfir stöðuna eins og hún núna. Dusty eru deildameistarar 5. tímabils, Vodafone-deildar 5 tímabil, Tommy, með 13 sigur á 26 stig þegar 1 leikur er eftir. KR-ingar hins vegar í öðru sætinu með 22 stig og XI í því þriðja með 20. KR og Dusty mætast í lokaumferðinni og KR-ingar verða að vinna þann leik eða þá að treysta á að XI tapi sínum leik gegn Hafinu til þess að halda þessu öðru sæti. Hafið er svo í 4. sætinu með 10 stig, Tindastóll, Fylkir og Þór öll með 8 stig þar á bakvið. Tindastóll búinn að tryggja sér áframhaldandi veru í deildinni og stóra spurningin í lokaumferðinni er
Hvað varstu múin að reikna út að þetta mörg ránd? 54, sagði það ekki? 54 ránd, það er slatti. Þetta eru tveir heilir leikir af vel. Já. Þannig að... Vantar 6 rándi. Já, nákvæmlega. Þetta er svo aðalegt. Já, algjörlega. Við fáum hérna ágæta byrjun hérna á þessu marathon af Counter-Strike sem við erum að fara að fá í dag og hérna við erum að fara náttúrulega bara í næsta map sem er Inferno. Sko, þetta var gríðarlega close leikur, náttúrulega, eins og við sáum og gat farið á báða vegu. Map-pickið hjá Droppa. Það sem ég veit líka að Droppa eru mjög góðir í Inferno. Þannig að við erum að fara að fá annan góðan leik upp í hendunar. Það sem að það verður ekki alveg af svona... Þetta verður aðeins erfiðara. Þetta verður aðeins meira seedsetted heldur en núna í Dust 2. Þetta verður aðeins erfiðara að krækja sér í ránd fyrir Terrana en það verður bara gaman. Gaman að sjá hvernig þeir leysa þessa þraut að landa þessum terrándum. Jú, mikið rétt. Við erum búin að nefna það hérna með bíðum að það eru náttúrulega fullt af gjafaleikjum. Það er þetta að skrá sig hérna frammi og reyna að vinna Ducky lyklaborð frá Tölutek og eins er Pringles með gjafaleik og svo eru 5 mínútur í að quizið á grill66.is það er þess tímabundni leikur loki þannig að það er síðasti séns að komast í pottinn núna en þannig að þetta að spila áfram til að reyna að vinna aðalvinningin en við erum núna að fara í bara eins og þú segir allt öðruvísi leik. Hverja viltu sjá standa upp í næsta mappi? Þetta er náttúrulega tradísjónulega ekki jafn mikið vapnamap þannig að við erum bara að sjá minna af ADHD. Vapni samt svo mikilvægur. Vissulega en en ekki eins og í Dust, alls ekki. Það sem þetta er bara Steppi Kókó og ADHD voru bara lykilmenn. Við erum að fara að sjá minna af þeim og það verður meira sett út á hversu góð akkerinn á B-setinu CT eru og hversu góðir er að ná banana control bæði sem CT og TER hvort þeir sé að fara að fæta það hvernig setup þeir eru með á miðjunni hvernig þeir bakka þannig að þetta er miklu meira taktískara mapp heldur en okkur með Dust 2 hægt að pugga Dust 2 miklu meira þannig að fáum að sjá núna hvort liðið er bara í rauninni undirbúið fyrir Inferno. Já, þetta maður sjá sets í rauninni í hver einasta randi. Mögulega ekki sets heldur meira bara svona fáum að sjá hvernig svona persónuleika liðið hefur. Vill að fæta ákveðna staði, vill að vera með þessi setup í staðinn fyrir þetta, vilja stakka sæt og svo framvegis. Mjög áhugavert. Já, við ættum að geta farið að skipta yfir í leikinn hvað og hverju og býðum því bara svona eitt. Tommi, gamall siður hjá okkur, hver fannst þið vera MVP í fyrsta leiknum? Er hægt að setja það á okkur einn? Eiginlega ekki. Við hafa Thomsen geggjaði framan af. Já, Thomsen var góður í Trappa leiknum. Já, hann gerði lítið í overtime-raunveru. Já, hann átti 1-2 ránda sem hann steg upp og var að gera þetta. Það er mjög erfitt að gefa einhverju það. Það er ekki hægt, sko. Ef ég ætti að tippa á einhvern þá, ég vil helst ekki gera það. Skulum gera það þegar það er aðeins augljósara. Jú, mikið rétt og já, bara í raun og veru. Ég er að reyna að fara í gegnum með haustum á mér, sko, hvernig ég hefði kólað út. Ef ég ætti að kóla einhvern út, þá myndi setja mig í stólinn, þá væri það, já, maður strendur að því, en allt er leið. Þannig að ég myndi örugglega að setja það á Kókó. Kókó var góður. Ég var að hugsa Þorstein F. Crucial round í senasta ótíunni, þar sem hann faldi sig á baku við kassana og kláraði round þar. Já, ég myndi það. Átti góðan leik líka. Góður á vappanum, steg upp á móti þessu double up í setupi. Þannig að ég meina, restina af liðinu var líka góð, sko. Já, við erum ennþá að bíða eftir að komast af stað og spurning hvað er langt í leik. En hann átti að vera byrjaður. Hann átti að vera byrjaður, en við náttúrulega sáum það tvöfaldaleik. Já, það er alltaf. Menn er að, já. Að tæpast af aðeins bara. Já, að recoupa þetta, ná sér upp. Sko, Inferno núna, Fylkir komin í 1-0. Þetta er map-pick Fylkir. Já. Þannig að sko... Ég veit að Drop Delete eru góðir í Inferno samt. Þeir eru búin að vera að leggja mikinn tíma í það. Áttu með þessa
meðal annars með þessu line-upi mjög góðan leik á móti Dusty í Inferno sem að landaði sigri. Já, næst myndum við síðan fara í Nuke sem droppa pick, en ég meina við sáum Fylki í Nuke í undankeppninni Slátrakáar. Já, eins og við sáum samt líka þetta bara svo shared map-pool. Þeir deila svo mörgum möppum sem það eru góðir í báðir, þannig að erfitt að segja til það, sko. Algjörlega, við slumum taka ykkur örstuð auglýsingarhlé, koma svo tilbaka með annan leikinn. Já, við erum komin inn í hnífana, troppa City megin í augnablikinu. Og það er geislasverðin uppi og þú vilt alltaf byrja að sitja í þessu, ekki? Klálega. Þeir gera það þá, troppa byrja leikinn setja megin, nú þarf bara að fara að setja hann í gang. Allir klárir, allt tilbúið, þannig að það ætti ekki vera langt í það. Það er alltaf gaman að sjá fyrstu rándinn í þessum liðum, það er oftast skemmtileg strött. Fylkir byrja terr og troppa setja. Þannig að við fáum að sjá það. Núna það er að laga eitthvað smáttur í handna það komið, þannig að við fáum að fylgjast með og spurning hérna hvert líf í leiknum. Heavy virðist vera, en spurningin samt sem áður hvað þetta virðist vera eitthvað á miðunni. Mjög tæpur konur upp rautennisinn. Einhver glits þarna, sjáum það að þetta lítur út þessu terrar komið inn á sæt. Thompson hins vegar búinn að ná tveimur strax í byrjun og Stebbi Kókó svarar. Stebbi nær tveimur. Hann ennþá á sætinu. Alltaf smá usla, Krús mjög lár. Ekki konum með bombuna niður. Að bíða hund sem stórt frakkarna á Ronin, skilur eftir í 2-3. Já, nær Ron út. Ronin á, feika planta. Stebbi Kókó fellur hana og einhver error í óvilegin okkar sem að gera það verkum að hann lítur út eins og hann sé einn maður bara ekki með. En ég get fullur sem það, þeir eru allir inn á server, annars verðum við bara að heyra eitthvað í þeim. Reynum að láta ekki trufla okkur, en þetta byrja vel. Ég fjárfesta ekki mikið í þessu rándi. Getum það með eitthvað kristir á meðan topplít. Þú veist það, frekar hefði. Engin ennfór eins og var. Nýja, Skátt, Famas, Grensa. Grensa kynir stóran skada, 21 á bjópi hérna. Skipta þarna byssum Bjarni Lár, náttúrulega litra fyrir að vera með fullt HP. Þessar byssu HT, hann hikar sér við eldina það. Við viljum bara fá leikmænin aftur í boiler. Það leikir sér þarna í miðjunni líka. Fylkismenn, við erum að leita einhverju peki. Að fara að missa af þessu leikinu. Svona tvisa Bjarni bakka beint niður. Fínt pikandi á overki, bjóst ekki við þessu. Kom samt að frýtt upp í germina smók. Og hár uppi. Þessi bakkar á sætt. Einu piki. Þannig að þeir eru í góðri yfirtölu við að koma hérna inn á. En Hundsi brosalegur þetta kom með 4 til þess að loka þessu rándi. Krús hins vegar ákveður að ræna eisnum hana. Ræna ísnum? Eisnum. Skemmtilegt. Þetta er alltaf draumurinn. Þú ert með SMGs að fá svona í þig. Close. Já. En við fáum núna skemmtilegt kaupa það. Já, sjáum reyndar ekki hvað Ellison með. Við sjáum nú þegar við erum á honum. Já, hann AK líklegast full armor og spurning hvort að okkar menn hérna baksviðs geti lagað óvilegi fyrir okkur. Lurka hérna. Góði molli hérna. Þannig að bomban ára ekki slúðum með það. Erum við komin með það. Sittur aftur að vera í þessu aftur. Bætir einu við. Þessu bara í sprayið. Pikkar upp AK-inn. Takk fyrir mig. Farinn. Vel gert hjá Hundsa. Þannig sjáum við þeir að fætum longið en ekki byrjun. Eða banan þarf að segja.
ekki í byrjun, þeir tóku hérna flassið inn. Það er mögulega eitthvað öðruvísi sett upp út af þeir eru með bónusroundið. Voru þarna með MP9-na og Hunsi líka allsóttið þarna, fékk flassið. Gjörsamlega rústar leikmennunum sem var á mannana. Þetta er strax komin á vappan, er þarna með línuna efst uppi. Er ekki komið neitt til sín, en leika sig við það. Sá þetta líka einnig í greiðinni. Þetta ætti að vera spilta bíða. Vallaði rútuna, hann þarf að bakka. Henderson er að keyra hérna inn á sætið og þar er allt liðið. Thompson fær að taka niður Ron hins vegar á A. Rútið við koma hart en þinn á sætinu. Thompson ADHD á móti Steppa Kókó og Þorstein Effi. Þetta er Edison síðan það líka. Ég hef ekki mátt Nei. Þorstein F nær ekki að halda þessu ADHD að klára þetta ránd. Gott klöts hjá honum og Troppa komast í 3. Fyrsta kaupi hjá Fylki að klika. Ef ekki maður lost bónusránd, hins vegar geta keypt inn í dag ef vilja. Sé ekki peningum á efsta leikmannunum en ættu að eiga ákvæðana fyrir alla ef þau vilja. Þetta eins og að keypta einhverna ef þau vilja líka. Sem ég sýnist að þau vilja gera. Vilja hafa greinilega heilsamlegan pening í sínum terrándum til að geta executað. Þetta er hvernig þau vilja spila terránleiki sinn. Þau vilja ekki missa vonandi á peninginn. En það kemur action á longinu. Hilsi nær ekki klára mannana en Krúser nær því. Ronin og Steppi Kókó 2 eftir þarna. ADHD hins vegar kom með línuna í bakið. Það er að molla hann. Hann væntanlega ekki vona að maðurinn hafi púsað eftir sér. En sleppi með það. Thompson og ADHD 2 á Steppa Kókó og Ronin. Bíða eftir skapa ákveðna óvissu í hausnum og Troppa ætti að fá 2-1 á sikru seti áfram heldur. Ronin spotar Thompson hana, ADHD þá 1 eftir þarf að koma í retakið 1-1. Hann klötsaði síðasta ránd, getur hann tekið Ronin núna hérna í 1-1. En veit náttúrulega ekki alveg hvað hann mun koma. Tekur bara örugt angul. Þess vegna nú veit hann ADHD. Það er grunar og píki þarna í raun og veru það sem verður Ron að falli. Troppa 4, Fylki 0. Kallaði út að ADHD er ekki eftir að eiga frábæra leik út en þetta er aðeins öðruvísi mapp en hann er að kasta eitthvað sem er í döðlur. Er að eiga frábæra leik. Ekki ennþá búinn að láta lífið í að vera á leik. Það er núna gott kaup. Kókó pikkar vappan til að reyna að augra hérna ADHD. Þeir eru 3 núna á B-inu. Vilja eiga greinilega. Vilja eiga bananan. Þeir eru 3. Hvernig reynir í gegn en kemur að eldhafi. Núna fara að fæta. Allt frekar rólegt núna. Það er að þeir þurfti að koma hitta nokkru stöfið þarna til að ná bananakontrollinu. Eins og að bakka núna að vara. Afsakið þetta smá högt hérna, það fylgir því að vera að laga óverleið. Þetta er alltaf dætt í gangi hérna. Getum ekki
fengið allt, en... Getum ekki fengið allt. En, leikurinn ennþá í gangi eins og þó hann ekki örlítið. Edson fell í Krúser. Tveir með sterkst. Thompson og tekur sér niður Edson líka. Þorstein F. Bjarni, 2 eftir en Thompson heitur í dag. Tekur út Þorstein F. líka og þá er það bara Bjarni 1 eftir. Overlow nær hins vegar að taka niður Thompson og spurning hvort hann ná í plantinu. Hann hefði getað stikkað þetta. En ekki við sem hann ná að stikka þetta núna eða hvað. Nær hins vegar að taka niður ADHD. Veit væntanlega mannum Hundsi hirði að hann beila á þessu. Þannig að Troppa vinna þetta round. Hundsi byggjar upp vappan en virkilega vel gert samt þarna hjá Bjarna undir restina. Klálega átti þarna séns en Hundsi þarna gott round þarna. Óli virðist vera að koma í lag. Já, við þökkum fyrir það en ekki lagið. Já. En það væri ekki major final nema við værum með eitthvað skonar smá vesen. Það gerir svo. Flask komið þarna inn á bananan, Mollin komið niður ADHD nær Bjarna þarna á miðunni. Þetta sem reyndi að finna einhvern haus þarna, hitti ekki. Sleppa með skrekkinn þarna á bíinu, en þá bananan fylgir ykkur einlega lið sem vill fæta bananan. Troppa ekki af, ekki of mikið, einn Molli smók fyrir. Thompson höfstuður, bakkar hún hins vegar í dán núna. ADHD tekur mannin í boilernum og þá eru bara 3 fylkismenn eftir þetta núna. Þvílík byrjun hjá Troppa í Inferno. Krúser spottaði manninn klárlega. Jafnvel 2. Sé að spila antiflass þarna. En ferðin haldið á bíu. Hundsi hérna í góðri stöðu. Hann alltaf í einhverju svona stöðu þannig að nær hins vegar ekki öðrum manni en Ofvirkur kemur þá bara í staðinn og klárar þetta. Troppa komnir í 6-0. Maður hræddur að Troppa hefði mistað svolítið vind af koma sér inn í Dust 2 og koma sér inn í þennan leik, en það virðist ekki vera fyrir að gera þetta frekar auðvelt. Eru með diglur núna, eru hættulegir með þessar diglur. Tekur spraydownið en hann nær að taka niður 2. Það bollar enda 3. ADHD kemur svo fylgir eftir Edson og Edson búinn ná hins vegar að taka niður bæði Ofvirk og Thompson. En Ronin núna 1 eftir á móti 3 Troppandi lítmönnum. Molli fellur bomba. Hundsi nær síðan að klára hann og Troppa komnir í 7-0. Hundsi með 8 frökk, ADHD með 7, Thompson 7, Ofvirkur 6 og Kruse 6. Svo ekki nema Ronin og Bjarni og Steppi Kókó með 4 hver. Já, fyrir að leika á alls ótti þarna. Ekki af tónleginni. Serinn hérna að spraya í aggressífa stöðu. Bananakontrólið Troppa megin núna. Spurningina með hvað eru margir í grifjunni, hvort að Fylkir vil ekki fara og reyna að ná Ronginu. ADHD eins og er búinn að taka Ronin í húsinu. Hann í stuði. ADHD 7. hittur, komið með 8 frögg. Thompson spottar mannin hana í rotatinu. Komið með bananakontról og við sjáum það að það verður að svindla Ofvirk á milli sæta. Hann komin í hjálpina hérna á B-inu og þar fyrir utan standa núna 3 fylkismenn og Endria. Kruse nær einum, Hundsi nær öðrum og Steppi Kókó seinna mæta. Þorsteinn F. fór ekki inn með þeim eða hvað, hann alltaf ennþá þarna. Komast
ekkert akkurat núna. Það er bara Steppi Kókó þarna sem þarf að bakka út úr þessu, ná einhverju pikki, en hann náttúrulega er líka fastur á bak við sig. Þannig að taka niður ofvirk. Veit ekki hvort hann fari í píki en tilbaka. 3 sekúndur eftir, þeir vilja ná honum og gera það. Thompson tekur hann út. Troppa 8, Fylki 0 og Tommi þetta. Ég spilaðist nákvæmlega eins áðan bara hinum einn. Nákvæmlega. Það er spurning hvort að comeback komi núna hjá Fylki. Þetta er þá að koma núna en já, ég sé nú ekki það að vera að fara að gerast núna fyrir að fara að kaupa einhverja pislur, ekki að fara fórsaðalinn niður, þeir eru ekki núna plant í tölunan tíma. Hvað troppaliði þetta og akkur hefur ekki séð meira að því? Þeir eru búin að vera gjörsamlega frábærir. Það er kannski hægt að pikka Inferno. Já, þetta er Fylkis pikk. Þetta er Fylkis pikk. En þetta hlýtur að vera taktikal. Fylkismenn. Já, þurfa að fara að gera þetta í þessu. Já, ég vilja fara í gegnum þetta, sjá með Ronin hann er að lesa yfir sínum mönnum. Leggja þeim línurnar. Leggja þeim línurnar. Komir ykkur fyrir aftan, Troppa núna. Ekki Auds, okkar maður. Þetta er Auds. Okkar maður á vettvangi. Já, algjörlega. Vettvangsmaður. Hann var náttúrulega í Troppa liðinu. Gamla. Sjáum hvað þetta fara ekki að fara inn í gangindinu með stöðuna. Sjáum hvernig frökkin dreifast. Allir að skila sínu í liði Troppa. En það er ekki annað hægt þegar út að vinna 8-0. Sjáum eins og það er að peningurinn á Fylki er lítill. Þeir þurfa klárlega að spara í þessu rándi. Þannig að það kaupa svona létt inn í það. Allt þetta stöf Fylkismegin er með eitthvað tilgang. Algjörlega. Hann var að leggja líðurnar hérna í þessari pásu og segja hann hvað það er að gera. Það var allt keypt með tilgangi og við sjáum að Ronin er með stöð. Þeir bara gera pikk og bannan stoppa þar reyndar. En ná bannakontrólinu. Spurning hvort það er ætli samt að það er ekki, rótið er ekki byrjað hjá Troppa. Sjáum eins og það að Krúser er í artsinu, hann er ekki langt fyrir hann að snúa. Og þarna sér ADHD mannin, eða kannski ekki en hann veit alltaf hann er kominn. Og skref fyrir skref færa Fylkismenn sig nær eða hvað. Því að núna eru einhverjar hreyfingar í gangi. Einn maður samt sem áður skilinn eftir, þetta er Edison sem er þarna fremstur. Rísmannbíð. Og ADHD nær Steppa Kókó, þannig að sá hann en Edison nær hins vegar að taka hann út. Hundsi inn og sæt, bæti við, Thompson er með honum. Og núna byrjar að spreyja á hérna niður. Og þarna klárar Hundsi rándið 3K á Hundsa. Sá er heitur í dag maður. Sá er heitur í dag og þeir láta heyri sér aðeins að já. Núna er Fylkir náttúrulega full kaup. Bjarni kom með hálft HP strax. Það gerðist hvort það verið grensa, leggjaður. Já, tekin í gegn. Skemmtileg mólið þarna á bílinn. Og hvað moment. Fyrir að droppa hérna alveg inn á afsætið. Fylkir búinn að ná fínni stöð á miðjunni en þarna er maður upp á götu. En þeir taka út Steppi Kókó og Þorsteinn F hérna með fyrstu 2 fröggin. Getur Fylkir farið eitthvað að snúa leiknum sér í hag hérna. Þeir verða allavega að fara að ná rándi á blaðið. Bomban er þarna. Megin. Ekki ná B akkurat núna hjá Troppa. Steppi Kókó tekur út Krúser þarna en ekki fyrir að Krúser er búinn að fella Þorsteinn F.
ADHD og Hundsi 2 eftir núna og það verið að endriga opið B-sæti því við sjáum það að báðir sétíðarnir eru inn á að og ætlir haldi ekki bara Bappi og AK Peningurinn mjög heilsusamlegur hjá Droppa núna þannig að þetta ætti ekki að senda þá beint í spar Maðurinn sem var upp á Kötu var held ég nokkuð sem hann hafi verið tímplasaður. Það var fyrst kont á því miðunin sem að, gaf þeim alla miðuna til að leika með og fórsaði overrótendið yfir á AF og því fyrsta rándir á Fylki og það sko fagnað. Fullkaup komið til Droppa, það komið vapp á ADHD aftur, hvort hann hafi ekki haldið honum Kókó, komið að vappa á móti, en tveir Krík og tveir Akos. ADHD nær innan í húsinu, nær öðrum vel gert og Thomsen keyrir svo hérna áfram, tekur niður Ronin líka og það búið að slökkva í þessu randi hjá þeim. Ofvirkur spreyja svo steppa Kókó í gegnum smókin og þá bara Bjarni einn eftir. Finnur hins vegar hausinn á Thomsen hana. Gæti fyndið hann að smala kjúklingur líka. Gerir hann út, mólar út og Ofvirkur klárar. Hann virkilega snirtilega spilað hjá Droppa til að ná þessu randi. Þetta eins erfitt og hægt fyrir Fylki vinna þarna erfitt ránd, fyrsta rándið og verið síðan bara gjörsamlega brennir í kaf aftur strax í næsta rándi 10-1 fyrir Droppa. Plassar á línuna þarna. Droppa á B-inu og laðir. Við erum með gott setup á B-inu. Það getur verið á leiðinu þangað eins og konum við banlega kontról, Fylkir. Spotta einnan Thomsen. Fallegt, Sigurd Pík fekk hann. Það passa sig á þessu hins vegar. Hausar í gegn. ADHD með einn í loftinu en tapar síðan lífinu. Krúser þarna býst við einhverjum miðunni. Fyrsta doppelpíka þarna inn á miðuna. Krúser á ekki síðan síðan spilum til að halda þessu einn leikmaður inn á bíinu en þá ekkert mál. Virkur heldur vappanum væntanlega ekki að reyna í þetta retake. Hinn M4-in eða AK-in og Hundsa bakkar betur á bíið aftur. Að splitta rándum og þetta orðið frekar tvísýnt. ADHD á þarna pening fyrir vappa til að kaupa ef ekki en svo að Droppa líklegast á Thomsen. Annar rándið komið fyrir Fylki, Droppa núna þurfum að púsla saman kaupi. Það er hins vegar alveg vel auður, þannig að þetta ætti ekki að vera neitt vandamál. Peningurinn gríðarlega góður eftir þetta stóra rönn sem að Droppa tóku, þannig að þetta ætti ekki að vera neitt vandamál. Ég að eignast banan aðeins auðveldara finnst mér heldur en þeir voru að gera. Kemur executið. Spurning hvort það ótrúlega bombinu frá banana. Hvernig tekur Krúser á bíinu? Fylkismenn. Stráfellir á. Þetta er að þynnast ansi fljótt hjá þeim.
Vaxið talsvert hérna núna í seinni hálfleikina. ATHT nær hins vegar að taka út Þorstein F þarna og opnar þetta svolítið aftur. Smókaði samt sem maður bara út og við sjáum það hins vegar að fylkismenn ætla bara að fara að endurja B-ina. Þar bara einn maður, þar bara Hundsi. Hundsi hins vegar búinn að vera sjóðandi heitur fyrir Troppa og tekur á móti einhvern núna en nær engum. Bjarni og Edison koma þarna saman fyrir hornið til þess að klára hann. ATHT eins og mættur, smókaði út virkilega vel notað utility hérna. ATHT hitt hana. Það spurning. Þetta var alltaf ekki langt frá það. Góð hugmynd, bara ekki dottið í hug að reyna hann í gegn. Það er þetta spreyja í gennum hennar glugga. En já, núna ákveðið púsluspil að fara í gang fyrir næsta kaup hjá Troppa. Hvort þeir hljóta að forsa þetta með þessu. Ná að stráfella á með einhverju pikkjarni í miðinni. Þeir náttúrulega ekki að lifa ATHT að eignast þennan Pappa næsta randi. Nei, þurfa að taka hann út. Þetta ATHT komið með 14 kill í 13 rándum. Það dýrt að hafa hann að vappa á móti sér en hann nær að halda honum núna og nær með þess að gera talsverðan efnahagslegan skaða á Fylki. Hins vegar ættu allir að ná að kaupa hérna núna. Thomsen á Famas annars, já, og Krúsir á MP9, annars tiltölulega eðlilegt kaup. Það góður. Það búin að vera góður líka í höndunum á Troppamönnum. Krúsir hérna aggressífur. Það svo sem ekkert úr því, annað en þessa grenu í smettið. Búið að henda alltaf mikið að stöffi bara til að... Thomsen hérna nær að taka niður Edson en Þorstein F nær honum og ofvirk og opnar miðjuna alveg. 3 Troppa gegn 4 Fylki. Spurning hvort það þurfa að gera eitthvað í þessu. Þeir að opna miðjuna allt og auðvitað. Kemur þetta double peak en Thorstein F nær samt double. Finnst þetta á góðum stað. Sjá líka að Krúser að fela sig inn á sætinu. Hundsi kom með 2 þannig að núna eru Troppa komnir í yfirtölu hérna. Bjarni eins og tekur nú, tekur líka út Krúser. Það var ATHT 1 eftir. Hann að lurka þarna, hann nær að hitta mannin, þeir vita hvar hann Kemst væntanlega í plantið eða hvað. Komin hérna ansi aggressíft. Nær að taka niður, steppa Kókó og plantið hins vegar gott fyrir Bjarna en Bjarni svo lár. ATHT leitar að honum og þarf að finna hann. Nú vita þeir hvort annan. Spurning hvernig þetta spilast. Bjarni yfir hann að ATHT púsar í hann, nær honum niður og Troppa ætti að ná þessu diffjúsi sem þeir gera. Troppa til lít komnir í 11 ránd. Fylkir 3 þegar við förum inn í síðasta rándið það fyrri hálfleik. Þetta þriðja klötsið hjá ATHT? Já, en það ekki. Eiga stórleik fyrir Troppa. Já, hann búinn að taka 2 1v1s og 1 1v2s. Eldheitur, örugur, feldur. Steppa Kókó búinn að ná einum hana. Thomsen síðan tekið inn í húsinu. Krúser hérna ansi framalega. Ávirkur spottar mannin hann að fara yfir. Sá samt ekki alla en Krúser ætti að heyra í þeim hérna núna. En Þorstein F mættur til að taka hann og ávirkur hérna að lurka með hnífinn. Það búðar ekki gott. Hundsi 1-4 með Famas í hendi. Bjarni lokar því og fyrri hálfleikurinn klárast þannig að Troppa kom með 11 ránd, Fylkir 4 og núna verður Fylkir bara fara vel af stað og halda því í raunni. Algjörlega, það þarf að gerast akkurat bara frá fyrsta rándi. Spurning hvernig terrorhálfleikurinn hjá Troppa lítur út. Þeir eru góðir í vörn, en eru þeir góðir í sókn? Þeir voru frábærir í CT allavega. Bustu Fylki hérna í fyrri hálfleik.
Spurning núna hvernig Troppa mitt stillir sig upp. Nákvæmlega. Leita væntanlega veikleikum í vörn Fylkismanna. Fáum ansi gott rándina í fyrsta rándi. Það gefur þeim rosalega sterka byrjun að taka fyrsta rándið þá, já, 12-4. Sko ADHD er með 3 diffuse í leiknum. Er ADHD með? 3 diffuse, nú þegar. Já, eftir hérna klössin. Yes. Það er einu 3 diffuse í leiknum. Hansi margir á leiðin að bíð. Já, þeir ætla að stakka þetta, en hvað ætla Troppa að gera? Þorsteinef að spotta hana, sjáum það að þeir eru að svindla manni tilbaka. Rónin kominn í library hana, fylgist með, en Troppa hægja heldur betur á þessu. Hérna koma þeir, mættir, Þorsteinef býður, nær einum, nær ekki öðrum. Þurfti að gera betur þarna, var búinn að fá þá alla fyrir sig, klíruð ekki pósuna hana undir svölunum. Bomba komið niður, CT-arnir allir komin í rotate. Og þetta verður erfitt fyrir Fylki, því að Troppa komin með sterkar stöður hérna á öllum vígstöðum. ADHD að spotta library, 2 menn konur á shortið og núna ættu þeir að kollapsa hérna saman inn á Cruiser með 2 ofvirkjum með 1. Bjarni nær einum áður en að hann er síðan tekinn eða hvað. Nei, hann á frábær fríki hérna en ADHD, hver annar lokar rándinu. Tommi, verða Fylkir ekki að forsa? Þetta er skemmtileg. Skemmtileg replay. Já, og þeir gera það. Þeir forsa upp í þetta. Nú séns að taka CT-arnir samt þegar þú forsar með þarna choke point sem á getur lokað. Allir með smóka sem ætti að hægja verulega á lítið. Kontróli, hægt og rólega, klírað öngur. Áverkið komið hérna framalega nær algjöru banana control ásamt Hundsa og Cruiser. Thomsen heldur hins vegar í hægri munn á húsinu. Hann verður alltaf að halda bananum og við sjáum það hérna vera að lurka upp miðina. Enginn að halda þeim í rauninni, Þorsteinef fann það með línu. Búinn að hitta neitt þannig að Þorsteinef gerir eins og hefur til og Ronin hins vegar byrjar á því. Hundsi þarna svarar og tekur Ronin út. Steppi Kókó reynir að halda línunni ansið þröngt þarna og núna á að keyra tilbaka. Þar erum við með eingöngu Bjarna tilbúinn að taka á móti þeim. Hann er hins vegar með umbu. Gert átti skaða. Ef hann nota smókinn líka skynsamlega sem hann og gerir pússar hérna á móti þeim. Þetta er áhugavert. Skemmtilegt púss þarna hjá Bjarna sem að opna líka fyrir Edda að koma hinum meginn. Steppi Kókó og Þorsteinef 2 eftir hérna. Thomsen er one hit. Áverkur nær að taka út Þorsteinef. Sá mannan eða ekki. Trú ekki öðru. Tekur út Steppa Kókó síðan og Troppa. Ég komum með algjört taka á þessu leik. Peningurinn hjá Fylki er ekki til staðar til að bakka þetta upp. 4 ránd komin upp hjá þeim. Þeir verða að skella í lás. Hvernig lenti hann ekki á manni á leiðinni gegnum smókinn? Það er góð spurning. Greina hana upp með hennar og Þorsteinef getur hana, getur svo þessa líka og hann er að láta koma sér út í þessu. Nei, nær hins vegar að taka út ofvirkana. Magnað. Og lætur sig telja í þessu randi. Já, ég held að hann væri bara alveg úti. 5 HP, 1 HS. Það lifir enn. Sjáum að Troppa leggja mikið úr bannakontrólinu. Cruiser er með fallið skot á Edison til að taka hann út en svo sem eins og flest lið gera
En hann ætla að ná þessu. Eins og konur aftur 2 með B, 2 á henni, taka henni með smókinn. Hunsi nær að taka út Þorstein F. Kruse tekur sér út Bjarna og þetta algjörlega unnið ránd fyrir Troppa myndi mann halda. Bara Stebbi Kókó sem eftir hérna. Þeir klíra hornið fræga. Það sem Stebbi Kókó ætlar að reyna að fela sig. 14-4. Ætlum að fá fyrsta kaupi núna. Fullkaup hjá Fylki. Það eru 10 ránd sem að skilja leiðina að. Tactical. Væntanlega frá Fylki. Væntanlega. Það er að freka jafntina og Troppa 17-2 hérna, Kruse á 15, Thomsen á 13 og Hóverkur á 12. Svo lítið sést frá Rónin og Edison í þessum leik. Bjarni og Þorstein F. Toppnum hjá þeim. Bjarni eiga góðan leik. Kókó, Pappan, Bjarni á Empini. Empinian norsk, hún fín. Hér hef ég akkurat núna. Tveir í gryfunni, Þorstein F. nær að láta að telja heldur betur, kom með 3K hérna, en Thomsen tekur bæði Ronin og Þorstein F. út. Bjarni er svo að mættur í sprayið með þessa SMG sína og lætur hann að heldur betur telja líka. Thomsen veit ekkert hann, Bjarni með 2K þarna. Það fullt af pening fyrir það líka. Algjörlega og halda þarna, 3 á lífi. Frábært ránd fyrir Fylki. Þetta stakk í gryfjunni var svo rosalega stórt. Ronin að taka allt aggróð á sig. Og fyrst nefn fann það með M4A1. 3K. 14-5. Kaup á bæðilir. Hóverkur á 10. Vanda á HB. Smóka sig út. Konni Markoinn. Gerir hvað allu, Þorstein F. Til varnar. Edison komin í sveina. Kruse næði Þorsteini og Edison 1. Nær einum. Gerir ekki meira. Rónin þarna 1. Stuðu nær hins vegar að molla bara sjálfa sér nánast. Gerir þetta hans í erfara. Bomba liggur á vondum stað. Náðum þannig að missa hann að HB Hunds 1 á móti 3. Spurning, hvernig endaði bomban hana? Ég er búinn að stakka læpröði alveg. Hrikalega 2 þarna með M4 og AK. Tekur rólega, að leita að einhverjum drifter. Núna 1-3. Pönsa ansi mikið hingað til, en Bjarni nær að taka hann núna. Halda vappa. Við erum að fara að fá fyrsta sparið frá Troppa akkur núna. Einhverjum leifir nokkrar
pistlur, já, kaupa eitthvað smá flass. Svo Cruiser að hleypa þeim dálítið inn í leikinn með því að tapa þessum 2 rándum í röð. Það var fyrstu 2 rándin í röð, en mér skjátlast það ekki hjá Fylki. Hann er búinn að splitta rándum fyrir það. Það voru með einu sinni í tær. Einu sinni með 2 ránd aftur bak þar. Þannig að ætti að vera þá 3 núna. Þetta var ansið þúnt hjá Fylki hingað til. Droppa bara líka agaði núna alltaf í þessu kaupi sinu. Þeir basically kaupa ekkert. Ætla bara að leita hérna af einhverjum killum. En Bjarni er hérna tilbúinn í sprayið. Nær hins vegar ekki að gera mikið og ætlar að koma í gegnum sér í að gera það. Bjarni þar nær sprayinu og tekur út 3. Bara þar, kom með 4 og Bjarni, þetta er ás! Þetta er fyrsta aceið í þessari úrslitakeppni. Fyrsti aceinn á Bjarna. Hann er að stíga, komið 2 frögg fyrir hálfleikurinn. Muna nú ekki mikið að Cruiser myndi ná að taka hann út hana. Fyrir hálfleikurinn gekk mjög vel hjá honum. Fagnar með að grensa út í loftið, kaupa molla. Hérna er eitthvað áhugavert play hjá Fylki. Thompson eins og hann er að taka niður Ronin. Já, þetta var ekki að virka hjá þeim, voru væntanlega að búast við einhverju meira hraða áverknum tekur Eddersen og ATHD tekur sér niður Þorstein F. Þetta ránd gæti orðið dýrt fyrir þá að ætla að reyna eitthvað svona Mika Mús-dæmi. Tökum eftir hann fyrir báðir að rótita sér yfir, en hvar eru allir droppa? Ekki þar. En blómálið. Ég fá bara frýtt sæt. Hrifin að þessu samt að taka þessa ákvörðun, að taka bara gamblið. Það var enginn að fara að vinna 1v5 til púsasæti. Þannig að spotta mennina, neða mannin. Eins og í höndi bara væntanlega. Það ætti að vera þannig, það er peningur hérna. Troppa að koma sér í match point hérna, map pointið. Geta jafnað þennan leik með 1 rándi í viðbót. Komum við í 1-1. Já. En ekki öll von úti fyrir Fylki. Eru hins vegar að leita að leikmönnunum sem er að halda. Stebbi Kókó og Bjarni ná hann að killi Kór og í ljósi peningastöðunar hjá Troppa. Veit ekki hversu sniðugt þetta var hérna. Ætla að fara í þetta. Báðir sleppa Fylkismenni krátsandi hann undir skotin. 15-7, Troppa the lead, match point. Peningurinn til staðar á sjálfsögðu hjá Fylki til að kaupa vel inn í þetta. Eru í góðri stuði til að ná þessu rándi, ná 8 rándir þá. Fylki þarf að vinna 8 ránd hérna í röð núna. Er í frekar rólegu setup akkur núna samt. Ekki taka á að merka sensa mjög þröng lína á Stebbi Kókó með vapparana í tennisinu. Algjör andstæða hjá Fylki núna miðað við áðan. Algjör, senda niður miðina. Konum með bannmentról eins og beint yfir. Bakka aftur. Þeir konur aftur í tífellstöðunar sinnar dálítið langt inn á sæt. Rútið er núna komið inn á sítspónið. Þorstein F. þarna. Hjartsveinu, Grifju, inn á.
Þessi molli á hárréttum tíma þarna, frábær. Og Steppi Kókó síðan með 2, Ronin bætir í. Þorsteinn F tekur sér einnig viðbót, ADHD hittur þarna, nær hins vegar að taka niður Þorsteinn F. Og hérna maður komin í baki, Ronin klárar hann og þessi molli var fullkominn. Á hárréttum tíma gefur Ronin annan tíma til að aðbremsa hana. Enginn á ögrunum hana. Troppa 15, Fylkir 8, Troppa væntanlega stendur í spar hérna núna. Allt til alls hjá Fylki hins vegar með 2 AKV hana sem hafa pikkað upp. Nú að kaupa eitthvað aðeins inn í það, spurning hvort það sé taktikal, já. Taktikal líklegast hjá Troppa. Ég er að ákveða hvernig það ætlar að loka þessu leik. Kíkjum aðeins hérna yfir stöðuna þá. Sjáum það að Bjarni er atkvæðamestur í leiknum núna, ADHD hins vegar atkvæðamestur Troppa megin, Hundsi þar rétt á eftir. Hundsi og ADHD hafa bara líka verið með svo verðmætt frögg. Já, algjörlega. Spurning hvort við fáum að sjá hérna Utility Damage sem við verum að bíða eftir þessu. Okkar maður er á vettvangi græja það. Sjá Hundsa. Já, Hundsi, 429. Cruiser, 290. Báðir B-spilararnir í City. Já, en bara búin með 8 rándi í City. Nei, ekki einu sinni. Deglið til staðar. Það er leikmaðurinn tveimur hausum að það. Þeir eru alveg líklegir til þess að finna 1-2. Algjörlega. Leikmaður komið að það. Næstu bananan. Og leiðin er haldið núna rakleiðis. Ég spila hann Jacob Bíkið og leikmaður með flast til að aðstofa. Bíkið komið á hæði núna. Það mæta er Eddersen nær einum en Cruiser nær hins vegar að svara. Þeir eru komnir með opnarsætið, ADHD nær síðan að nota M4-in sem hann pikkaði upp til þess að taka niður Bjarna og þetta gætur erfitt fyrir Fylki því að þeir eru núna 3 gegn 4 og þar af eru 2 leikmenn Troppa með byssur, ekki armor á neinum samt sem áður. Þannig að það einfaldar þetta en spurning hvaðan retakið kemur. Minna á það að þetta gæti verið úrslitarándið. Troppa eru í map point. Og hérna nær Cruiser einum, hann nær 2 er Cruiser að fara að klötsa þetta og jafna leikið þannig fyrir Troppa til lít. Hvað ætlar Steppi að gera? Þetta er síðasta ránd. Og ofvirkur klárar hann. Troppa til lít vinna Inferno og staðan orðin 1-1 í möppum. Vel gert þarna hjá Troppa og við fáum eitt gott replay úr Dust 2, bara svona að því bara. Já. Af hverju ekki? Af hverju ekki? Dust 2, Inferno, þau er svona mjög stable map í Counter-Strikeinu, þannig að það er fínt að fá að sjá þau bæði. Þetta var skemmtilegt, já, allt í allt, við tökum okkur örstutt, auglýsingarhlé, komast tilbaka með bestu bitana. Jú, komið sæl aftur, við ætlum að fara yfir allt það helsta úr þessum öðrum leik Fylkis og Troppa til lít. Troppa til lít jafnaði í möppum núna eftir, fyrsta leik sem að fór í 4-falt overtime. Þá kom Troppa bara inn á seinni leik og þeir voru bara magnaðir. Já, Hvað fara þær í? 9-0? 8-0? 9-0. 9-0, fara svo í 10-1. Og enda með 11 ránd í fyrri hálfleik. Við ætlum að byrja á að kíkja á klippu. Þetta er Hundsi með 3K. Þetta var skort. Hundsi var skemmtilegt. Unarmored klokkress á sig með MP9 sem er alltaf skemmtilegt. Draumurinn. Já, halar inn í bankan. Það var einn maður sem við vorum sammála um að væri MVP þessa leiks. Það er ADHD, hann var að klötsa hægri vinstri. Jésu, hann var alveg rosalegur í þessum leik og hérna er hann á móti Bjarna. Búinn að taka allavega einn annan. Já, þetta var 2-1 hérna hjá honum ADHD. Hann landaði þessu. Kíkjum á 3K hjá Þorsteinn F. Þorsteinn F. Á með honum
Ronin í grifinu í double set. Mjög gott settur, sérstaklega það sem hann með M4A1 sem silenced, þannig að það svona aðeins meiri öryggi. Síðasta sem við ætlum að kíkja á þegar Bjarni klárar ásinn sinn. Hann tók ace. Já, fyrsti aceinn í þessari rimmu. Svo sem minnst merkilega fraggið sem við eigum klippuna af, en enga síður gott. Ég var búinn að minnast á það hérna nokkrum sinnum að við værum með leiki í gangi og þar vorum við meðal annars með Grill66 leikinn, þar sem að fólk gæti farið inn á quiz.grill66.is eða bara inn á grill66.is og ég kom með 2 sigurvegara. Annars vegar einn valna handóð, þú notabenni það ennþá hægt að fara inn á grill66.is og taka þátt. Þetta var bara svona rétt tímabundin leikur, en við erum semst með borgara fyrir 2 máltíð á grill66 og það Huldar Bjarmi sem var dregin út af handahófi, reynda með mjög impressive skor, 44.093. Já, það nokkuð jafnt í sem ég náði best allavega. En sá sem var efstur af þeim sem að tóku þátt á þessum tíma var engin annar en Jóhann Guðmundsson. Þannig að við óskum þessum tveimur innilega til hamingju og komum þessu á ykkur. Við hins vegar ætlum að taka ykkur stutt hlé, komumst tilbaka með 3. leikinn þar sem að liðin mætast í Nuuk. Já, Nuuk, mjög skemmtilegt mapp, annars svona staple af Counter-Strike bara síðan það byrjaði, þannig að það verður gaman að sjá Nuuk. Bæði liðin áttu mjög góða leiki í Nuuk einmitt í undankeppninni. Algjörlega, við komum með allt þetta eftir örskamma stund. Ekki fara langt. Hver upplifun Íslendinga af erlendum uppruna af íslensku samfélagi? Í fyrsta þætti af Börn þjóða ræðir Logi Petró við körfuboltastjórnuna Kristoffer Eikóks. Hann og Logi ræða ólíka menningarheima. Ég held að Ísland sem samfélag sé bara á mjög góðum stað í dag. Og það getur endilega bara með erlent fólk, bara líka með samkynhneigð og trans og allt þetta dæmi. Og skrautlega upp og komum með forseta Íslands. Það var sendir eitthvað frá Messenger, Guðni TH wants to connect with you. Ég hafði opnið það, þá var þetta bara ritgerð frá mínum manni. Fylgist með fyrsta þætti af Börn þjóða á Stöð 2+. Girl was strangled here. Was it some sort of ritual? If you take the job, you don't need to know my business. Are they gonna find me? You know who strangled that girl. They're not the type of people that are used to being ignored. What if this is all the tip of the iceberg? Do we know who we're working for? CB Strike, Lethal White, mánudag á Stöð 2. Where are you going to do? It's not there. There's the beginning of the shop. I'm completely lost. Forvitnilegir ímyndarþættir þar sem við fáum að gæjast á bak við tjöldin hjá einum stærsta og þekktasta vörumerkjaframleiðanda heims, IKEA. I've always seen IKEA as more of a movement than a company. It is creativity versus commercialism and finding that beautiful balance. Inside IKEA, mánudag á Stöð 2. Já, velkomin aftur. Það þriðja mappið að fara í gang. 1-1 staðan. þar sem að Fylkir komast yfir gegn Troppa í fyrsta mappinu í Dust 2 í fjórfaldri framlengingu, en nú náðu Troppa til lít að nokkuð samfærandi leggja Fylki í Inferno. Dust 2 var pick hjá Troppa, Inferno var pick hjá Fylki, nú er það fyrir Nuuk, það pick hjá Troppa. Já, þeir eru búin að splitta með uppum, þannig að samkvæmt venju þá ætti Fylkir að taka það mapp, en ég veist að... Þetta sé ekki alveg komið venja á þetta? Nei, alls ekki. En þarna, þannig að splittu pikkunum sínum, fyrstu pikkunum, þannig að við verðum að sjá hvað Troppa til lít er að fara að gera núna í sínu öðru pikki, sem Nuuk. Bæði litu vel út í undanúrslitum og kannski sérstaklega Fylkir Nuuk, en reynda Troppa með svolítið þyngri andstæðing. Vissulega, þeir stóðu í Dusty í sínu leik en ég meina Blowout er líka rosalega sterkt K.R. eða ekki? Þetta K.R. sem við tóku Nuuk. Já, og taka þá hvað 16-2 eða eitthvað var náttúrulega alveg bilastert. Já, þannig að við verðum bara að sjá hversu... Þetta er bara heila ógeðslega spennandi leikur. Já, við fáum góðan leik, leik nr. 3 af 5 leikjaseríu. Nuuk fekk enga breytingu núna,
Nei. Þannig að það eiga allir að vita hvernig ég hef allir að rata það allavega. Já, vissulega. Það var að spila einu svona tvisvar aðeins. Það breytti fyrir nokkrum mánuðum síðan, það sem að vendinum var breytt og síkritinu var breytt og svo framvegis. Það komið ár síðan, ég veit ekki alveg. En já, það er náttúrulega komið meta í kringum hvernig það er spilað og svo framvegis, sem við sáum náttúrulega vel í undankeppninni, hvernig það er spilað. Og eins og að venju í rauninni, þá þetta er mikið rotation map, upp og niður og síkritið og halda úti og svo framvegis. Þannig að þetta verður gaman að sjá líka eiga vapparnir ekki eftir að vera síðri hlutur á leik. Nei, þú veist með náttúrulega allt útisvæðið, þú ert með rampinn og vappin líka sterkur bæði að taka sætið niðri og að ríteka það. Já, vissulega. Og langar línur. Já, með þess að bara, þú veist, þú ert að koma í gegnum viðbygginguna eða eitthvað áleika. Já, algjörlega. Ég tók eftir ég myndi að lið hafa verið mjög aggressív á squeaky. Já, grensa það út og já, eða bara hennilega keyra þannig gegn opnana, lokin aftur. Já. En við slúðum skipta af Grill 66 sviðinu yfir í Nuuk. Það er komið að hnífum. Fyrir þá sem eru kannski nýir í Counter-Strike-serinu, við erum ekki að nefna það, hnífarnir er semst eitt ránd þar sem að liðin eru eingöngu með hnífa og það sem að þeir eru í raun og veru að keppa upp á hérna núna er að fá að velja sér hvort þeir byrja sem CT eða TER. Og það eru Droppa sem eiga valið og þú vilt byrja sem CT hérna, ekki? Þú vilt alltaf byrja sem CT? Jú, ég myndi velja CT alls það, sko. En, já, það er samkvæmt hefð, Trop Dreet eru að fara. Við erum að laga óvilegið eldsnögt fyrir okkur. Já. Það verður örugglega að skipta á okkur hérna. Já, hvað og hverju? Tveir stórglæsilegir í mynd. Jú. Núna. Það er enginn kominn til að sjá það. Því miður. Nei, þetta er fyrir Counter-Strike, skildi, módel. Þetta var þetta vel aðtugað hérna baka mig. Núna er best of 3 að byrja. Já, vissulega. Við erum að hugsa þetta aðeins öðruvísi. Já, það þarf að finna einhver nýja engur til að mótivera sig. Þegar maður er búinn að vinna eitt overtime og tapa næsta mappi síðan. Já, meðbyrinn finnst mér einhvern veginn vera komin til Troppa aftur núna eftir þetta. Stemming hjá þeim. Og þeir eru sennilega, ég hef ekki séð augljósari hóp sem að þarf á stemmingu að halda heldur en þennan Troppa hóp. Nei, þessi hópur þarf stemningu og meðbyr til að ganga vel. Þeir byrjuðu núna frá fyrsta rándi í Inferno að gera það gott og leikurinn er hafinn. Þá ertu að sjá að Thompson er eini maður sem spilar ekki með uspu. Hann spilar með P2000. Já. En já. Það er eitthvað settinn í gangi hjá fylgismönnum. Keyra hérna áfram og pússið er úti en við sjáum það að það er einn maður þarna seinn. Það er að fara langt. Það er undir hellið og Thompson tekur það á mótum 20.000. Það er fyrsta. Þetta er skemmtilega stilt upp því þetta eru angúl sem maður er ekki vanur að verjast sem CT. Í raun ekki, nei. Thompson með annan frakkarna. Komið 2 ADHD bætt svo í. ADHD tekur síðan annan, það er bara Bjarni sem búinn að ná einum. Hann tekur síðan annan hérna niður. Þarf að láta sig detta niður og tekur hellingsskaða við það. Hvar er bomban? Hún var eftir fyrir utan. Já, bomban liggur í hell. Sýnist mér. Eða heaven, annarkvort. Þetta er ákveðið vesen fyrir Bjarna. 1 og 3 og Bjarni þarf að leggja leysinu núna á bombunni. Það er ómögulegt fyrir hann að finna alla þessa 3 leikmenn í einum grænum. Hann sensir að finna bombuna. Thompson tekur hann út með 3K með P2000. 3K með P2000, allra skipti P2000. Það er besta byssan. Það er besta byssan leiknum hérna. En fattar að ADHD pikkar upp Glock. Já. En hins vegar, Thompson að eiga góða seríu, hinga til allavega. Fullt af C-setum núna
hjá Fylki. Þeir löguðu ekki ólega fyrir okkur, það öfugt. Hunsi hérna tekur á móti Edson eins og nær fraggi. Edison kom með 2. Kruse náði mannið þarna, Hunsi reynir að fylgja eftir en þeir eru komnir sterkt inn á sæti. Molla Hunsa þarna úr stöðu og núna ætlar Hunsi bara að pússa en Edison kominn með 3 hérna, gerir vel og þeir eru 3 á 1 en það eru allir svo lágir. En taktið því, Tommy, ADHD er náttúrulega á skápnum og það er ekki vopnið sem vilt nota í þetta retake. Bara alls ekki. Bjarni tekur hann út og jafnar leikinn fyrir Fylki. Staðan 1-1. Bjarni þarna. Þessu rándi 1-1. Þeir voru að kaupa inn í þetta eins og það. Ég er að fíla ADHD minn maður þarna núna. Já, algjörlega. Ekki með Seltmók. Lendur fyrir Sigriðinn. Þeir fá greiða leið. Annars einhver pússi. Edison hins vegar var kominn hann upp á til að fylgjast með einhvern myndi pússa smókinn. Smókurinn búinn að feita. Einn leikmaður kominn hana ofan í. Ég hendur þetta geggjust að allar nota sök. Algjörlega. Smókur út skvíki hérna. Það er ekki góðu smókur hann, ok? Það var eitthvað svolítið djúpt. Aðeins of djúpur fyrir minn smekk en ADHD er búinn að ná einum og Kruse nær sér öðrum. Bjarni hins vegar nær að taka hann út. ADHD vantla ennþá inn á sætunum með sjökkurinn sem er kominn hann inn í gula. En Steffi spottaði þennan mann þarna. 3-4. Thompson kemur upp á ventinu og tekinn. Ronin tekur ADHD, Bjarni tekur Hunsa og þá er bara ofvirkur eftir einn þarna. Og þeir vita hann, viss allavega hann. Þú ekki verið búinn að spotta hann eitthvað núna. Mista hann á honum. Þessir í Galilin. Fylkismennir exita allir saman. Komast þarna út og Fylkir kemst í 2-1. Halda þarna Galil og P250. Getur mögulega að droppa hérna á einhvern veginn. Eins að heia peningina það. Bjarni kom með 5 kill hérna í 3 rándun. Edison og Thompson og ADHD allir á 3. Ég var mjög glaður að sjá fyrsta pumpukilli. Við erum að tala um þetta að ná þessu kontról sem að þessi squeaky gefur. Grensað út og nýta sér það. Ég er að fara rampinn. Stakka svolítið vel þar samt sem maður ætla að bakka út úr þessu. Sjáum hins vegar að það er verið að pússa í það og Kruse gerir það, þetta er virkilega vel gert. Ofvirkur hérna klár í að taka mótið með vopn. Nær einum, nær ekki öðrum, hins vegar Edison, Ronin og Bjarni. Allir búin að ná í kill á meðan og Edison klárar rándið fyrir Fylki. Fylki 3, troppa 1. Fyrsta konandóna droppið í kaupinn í dag. Það er komin á vappan og 2 famar satt til staðar og Kruse og Hunsa. Við sjáum þetta Þorsteinn F. Flótur á sælóið. Ekki að gefa sens á sig hins vegar. Frekar verðilegt setup akkur núna. ADHD strax fann að láta þennan vappa telja en Ronin svarar fyrir. Thompson bakka niður. Spila þetta snirtilega. Þeir eru eins og komnir í heaven. Bjarni með mikilvæga opnum þarna. Ofvirkur eins og að klári að taka mótið þeim. Sá bombuna þarna. Steppi Kókó tekur hann. Kruse var mættur og lætur þennan Famas heldur betur vinna. Og núna er það bara Þorsteinn F. 1 á móti Thompson. Tímasendingar. Já, þær voru heldur betur til staðar þarna.
Thomsen lurkar hérna að spinni hvort að hann finni báður að hreyfa sig og Thomsen fljótari til, tekur Þorstein F út og Troppa vinna fyrsta kaupið sitt. Stórt ránd sem að Thomsen klötsar að það. Vel gert hjá Thomsen. Vappan kræfur hann, kemst hún í síkretið. Mjög gráður. Nær að pikka einn annan út og missir ekkert á því. Þannig að þetta var virkilega gott trade hjá Overk hérna, gott hús. Overkur ekki bara alveg niður en við sjáum það að það er góð ákvörðun. Overkur onni síkretinu með Famousin með eitthvað til að ýta burtu hana. Eitt flass, það er ekki mikið annað. Nei, hann er ekki með neitt. Áhugaverð staða hana sem að Þorstein F er komin í. Það er að taka niður hundsa hana. Overkur þarf þá að gefa upp sína stöðu en það sjáum við það að þeir eru bara að pússa inn hérna núna. Fylkismennir ATHT hins vegar nær að taka Eddersen á leiðinni inn. Krúser mættur hana, tekur niður Ronin, há með bombuna, tekur líka niður Þorstein F. Virkilega vel gert hana og Steppi Kókó nær þessu skoti. En hann er með 2 með línu á sig og lítið sem hann gætt gert þarna. Krúser klárar hann og 3K og Krúser í þessu randi. Já, hann var stór á sælunum. Þetta er akkir sem þú þarfst að hafa að inni að gera gott. Þorstein F þarna sníki. Fór hérna út úr ískur og það er á fyrsta vendi. Það var góður opnunda og fóru beint inn eftir að hann Krúser hélt vel. Það virðist vera eitthvað mjög hratt hjá þeim. Ekkert rugl, allir inn og hérna byrjar Krúser og Hundsi hins vegar gjörsamlega slökkva í þessu og ná öllum þarna á milli sig. Nei, Overkur hérna kemur og tekur einn og Troppa komið aftur yfir. Flórisson samt þarna fyrir Troppa. Flórisson fyrir Troppa og hérna þeir ná að byggja smá peningu upp sem er mjög mikilvægt fyrir City hérna. Þetta er mapp þar sem það er frekar auðvelt að ná pikkum sem Terry þannig að þetta er erfitt að byggja upp góðan banka. Greina nátt því að gera slaltaskæðan. ATHT búinn að taka út Bjarna. Krúser tekur niður Ronin og þetta lítur vel út fyrir Troppa. Já, Thomsen er að koma sér inn í stöðu þarna í lobbyinu. Krúser með línu inn í skur. Smókar útlæðar, Kókó hana með pikka og virka svo segir og Thomsen lítur að hafa farið frá rampinum. Kókó hana með skúturskot. Tekur niður Krúser, ATHT reyndi síðan að taka hann út þarna, gekk ekki, 2 á 3. Þeir báðu bara deglum, Eddersen kominn með bombuna, þannig að núna væntanlega verður eitthvað múa saman. Þannig er þetta tvíeggi. ATHT hana hangar hann undir, búið að hitta hann reyndar, þannig að Bissuna verðist enginn hafa hirt í honum samt sem aður. Nei. Spottaðar hann að Hundsi, tekur hans út og Troppa komnir í 5-3. Troppa kom með smá vind í seglinn núna. Og komið var bara á ATHT. Hann eins og komið kaup núna á Fylki, Fylki komið full kaup. Engin vappi hins vegar til staðar, þannig að hann er að leyfa ATHT að vinna þetta longrange. Ekki að pússa alveg strax. Sjá að vera að leyfa að komast niður í vendin. Þetta er eins og ekki. Hún er vendin. Thomsen og ATHT skipta allar fröggum og 3v5 til staða núna. Troppa ekki ennþá búinn að missa HP. Kókó inn í viðbyggingu. Leitar að fraggi. ATHT með Bjarni. Eddersen og Steppi Kókó. Næra að særa þarna Hundsa halvveg. Störblindur. Eddersen 1 eftir á móti 5. Þetta er
Spennandi kaup sem að tekur Fylki alveg niður í $0. ATHT þarna með stórt round 3K og Krúsir og Thomsen dreifa frökkunum þarna á milli sín restinni en ATHT er góða leik. Fylkir ekki með góða penning. Nei, Fylkir í ruglunu hérna. Spurning ef við getum vippað upp skorkotna eins, hvernig er lossbónusun á það? Það er einhvern veginn full loss. Full bónus sko. Spurning. Þú vilja gera þetta eins hraðar, setja eins tempo á þá. Þetta er hratt. Náðu líka að dodsa þessa grensu vel. Kom núna Sigridið. 4 núna. Mæta hérna, ATHT tekur niður Þorstein F. Og molla hérna vel og ATHT næra fylgið eftir Krúsi komið með 2 ofverku tekur svo síðast og þetta er enn eitt flawless roundið fyrir Drop the Lead. Snildalega að spila þarna ATHT. Molla bara beint og rífur upp deikluna þar á eftir. Bara smallega spilað. Það eru hugmyndir til staðar hjá Droppa. Þeir eru með svör við öllu því sem að Fylkir að henda í þá. En þessum smókum prófa í skrið og eru konum með þarna smókvalið úti. Þeir eru hins vegar að gera eitthvað nýtt núna. Það þeim gruni eitthvað. Heldur betur að kalla hennar eru komin inn á sætið og Thomsen í flankinu í vippa nær að taka nær engum fyrir ekki Steppi Kókó nær að taka hann út þannig að ATHT er núna 1 á móti 2 ATHT hins vegar hún er ekki búið að leiðast að klötsa í dag. Nei, spurning. Kom með 1 móti 1. Þeir eru báðir lágir. Steppi Kókó tekur sénsinn, múvar í hann, ATHT ætlaði að taka rótitið hana og Fylkir ná að rándið tilbaka. Drop á 7, Fylkir 4. Þeir eru búin að safna góðum banka eins og þar og eru búin að kaupa ennþá með... Ekki að segja það sama Fylki. Alls ekki, þeir eru... Bjarni ákveður að fara í ódýrari byssu og fullt af stöffi. Steppi Kókó hins vegar kominn á vappan. Já. Þurfum eitthvað svar við þessum ATHT vappa. Múfa úti. ATHT hittir ekki hana. Kemst fram hjá Steppi Kókó hins vegar tekin út af ATHT. Gruni eitthvað sem að er Sigridið. Búin að taka hann við Bjarna. Restina af mönnum eru hérna á rampnum og Thomsen bakar niður ofverkunum sem er búin að ná að koma ný hjálpavörðina og gerir það vel. Bara Edison og Þorstein F. 2 eftir hérna. Eiga rampi núna. Thomsen tekur á móti Edison með köldum kveðjum og bætir svo í betur og neglir Þorstein F. niður. Frá okkar manni Jojo skilaboð. Og svo frábært replay. Einhver smá vesen og replay græðin okkar. En hins vegar, við erum að fara að fá taktikal núna frá endalega Fylki. Það er eitthvað í mólum hjá þeim akkurat núna. Góð vörn hins vegar til staðar hjá Drop the Lead. Þeir eru að spila góða vappa. ATHT, Thomsen spila vel á rampinum hana, bakka beint niður. Já, ATHT atkvæðamestur í þessum leik með 15 kill. Krúsir á eftir honum með 14, svo kemur Steppi Kókó með 9, Overgrón Thomsen með 8, Bjarni 7, Ronin Edison og Hundsi 5 og Þorstein F. 4. Leo Deathkick að gefa þeim orð, hvatningarorð líklegast. Það er ekki það mikið á milli liðana akkurat núna, en lítið eftir fyrir áleiknum. Drop the Lead. Mér finnst það bara þjálfari, Droppa hann ekki bara á Tinder eða? Hann er á Tinder, staðfest, gengur mjög vel, öruggur. Já, nú ætti pásan að vera klárast, þannig að við förum aftur inn í leikinn. Og ég er með skemmtilega tölfræði hérna. Já. Og kasta 26 grenum í þessum leik. Ertu að tala um bara HC? Bara nú. Já, bara HC. 41 flassi, 45 mollum og 1 díkvi.
Hann minnst af grensum. Já. Ættu að vita af einhverjum upp á uppbyggingu núna. Edison komur í góða stöðu þarna, er að horfa í secretið. Ég er ekki gott kaup í rauninni fyrir Fylki þegar að reyða sér dálítið á mikið. Eitthvað opnunarfarkana. Ætla þess að allir að fara rampinn. Thomsen. Græðgi. Thomsen fellur. Gefið Maka og komið 2. Adi Hátje. Gefur sitt líf líka. Komið Vappa. Hundsi. Vel strattaspar hérna hjá Fylki og ennþá betur executað. Komnir í 3v5. Rosalega drifðir. Það var rosalega erfitt. En Fylkir en 5 á lífi. Kom með 2 byssur. Enginn þorir að steppa. Fyrsta steppið. Já, og vita 100% mann. Vita á honum. Þannig við vitum einn. Kruse hann í góðri stöðu. Taka á móti hérna. Loka bara hurðinni. En Ronin tekur hann í gegn. Þorsteinn F tekur síðan niður Hundsa og þá er það bara ofvirkur til að mæta hérna. Nær bombunni niður. Tíminn er náttúrulega enginn. Hann nær að fela sig. Og þetta er rándið droppandi lík. Vel spilað hjá ofvirkum hérna að reyna þetta ekki. Þetta ætti ekki að gerast. Ótrúlegt. Þetta hefði verið punkturinn við hefði náð leikmannum eftir tíma. Það hefði bara verið ljótt. Þetta var vel spilað ofvirk. Gott sparsamt sem maður hjá Fylki. Mjög. Ná náttúrulega öllum byssunum að droppa. Svo Fylki er átt að vinna rándið. Svakalega var þessi molli öflugur hann að Kruse er tekinn niður í ekki neitt. Hundsi hins vegar tekinn út. Þannig að Fylki er með sterka opnun á þessu rándi. Ronin búinn að ná að klára Kruse núna og er bara kominn inn á sætið en er alveg staurblindur, ofvirkur flassa vel hana og nýtir sér það til þess að svinga fyrir hornið og taka hann út. Og núna keyra þær hérna inn, ofvirkur fallinn. Thomsen eins og að náði einum í bak og hann er með bombuna. Thomsen heldur bombunni hérna aftast. Thomsen fljótur þarna, Thomsen með 2, getur Thomsen klárað þetta, hann er 1 á móti Steppa Kókó, Steppi Kókó á vappanum. Þetta var frábærlega að spila hjá Thomsen. Steppi Kókó búinn að ná bombunni. Keyrir bara áfram á þetta. Thomsen gerir væntanlega ráð fyrir hvað hann er að gera. Beint í plant og Thomsen keyrir. Þetta yrði geggja klöts hjá Thomsen ef hann getur klárað þetta. Steppi Kókó hins vegar getur bjarga rándunni hérna núna. Molla er með 2 flöss. Kókó. Ekki með vappan uppi. Og 1 skot frá Kókó. Klárar þetta ránd en heiðarleg tilraun hjá Thomsen. Þetta var frábærlega hvernig hann lék á það þarna haldandi bombunni. Sjáum við hérna aftur, tekur 1, droppar niður, tekur næsta, bara í sprayinu og hann hittir Steppa Kókó með þess að hann undir restina. En snirtilegt singul hana. Heldur betur. Ekkert að taka upp vappan, ekkert að láta heyra í sér. Hérna kemur Steppi hratt. Rétt missir að mannum. Áfyrkur hérna í skemmtilegri stöðu. Þetta er búið stuðanum. Já, þó. Má load secret þannig. Hann er aleinn. Hann er að fara að fá svo skemmtilega línu ef hann tekur píkið sem hann og gerir. En nær ekki að nýta sér að þarna varð ofvirkur að gera betur, Tommy. Hygglust. Þetta var ekki nú vel gert hjá ofvirk.
Ronin Lárus, spurning hvort þeir ætla að kollapsa á A eða hvað, virðist það að bakka út úr þessum stöðum. Rótið lítur að vera að koma núna í gennum lobbyið, já. Krúser. Nær einum manna, Edison hins að svara, Thompson nær að svara honum en er tekinn sjálfur. Hundsi er ennþá inn á sæt og nær að taka niður Bjarna. Steppi Kókó tekinn, Ronin tekinn líka. Steppi Kókó einn eftir og Hundsi byrjar á að kappa hana. En það er ekki nóg, ATHT tekur hann út og Troppa vinna City-hálfleikinn 10-5. Hundsi þetta með geggja play, var búinn að taka 2 hana fyrir þetta. ATHT klárar þetta snirtilegt skot. Komast á gott rönn þarna, sýnist að það séu 5 rándir í röð. Sáum hana einmitt skorið. Það er ATHT sem er ennþá atkvæða mestur. Í toppmálum hérna í dag. ATHT? Já, ég man nú bara allir þegar að sé ATHT þetta sterkan með Troppa. Ég held að sé staðfest að þetta sé örugglega hans besta sería með þeim, já. Það sé pottet Krúser og ATHT með 16 kill hvor. Steppi Kókó á 15, Thompson 12, Áverku 10, Ronin 8, Bjarni 8, Hundsi 8, Þorsteinn F 7 og Edison 6 og áhugt að sjá að ATHT á 5 fyrstu kill. 5 opnunarfrögg? 5 opnunarfrögg. Vá, í City líka. Vann með þetta líka Krúser síðan að fragga líka, ef hann er þarna... Já, Krúser til og með sátti erfitt uppdráttar í byrjun í Dust 2, algjörlega búinn að snúa því við núna. Algjörlega, gott að hafa hann inn í nettinu. Fyrsta rándið er hérna, þetta er bara basic að því, bara hratt, rampinn eða hvað, nei, það eru 2 sem eru eftir hana. Ná að íta mannum niður, Thompson tekur Edson út og eru mættir hérna bara á sætið. Fara hana í smetti á Bjarna. Krúser hins vegar fellu fyrir honum áður en að Hundsi rífragar hann og núna er þetta 3 leikmenn Fylkis komnir í rítekið. Þurfum að kollapsa saman einhvern veginn hérna. Frábærlega stilt upp hana, ATHT tilbúin í að klára fraggið. Áverku tekur niður Þorsteinn F og þá er það bara Steppi Kókó sem er eftir, nær pikkinn á Thompson en Uspa á móti 3 er ekki auðveldasti hluturinn. Kitt líka þetta beint fyrir framan hann, kom með hann. Hundsi tekur hann út og Troppa komast í 11. 11-5 fyrir Troppa og þeir eru heldur betur á rönni. Áttu geðveikt Inferno og núna er að eiga þvílíkt gott núg núna 10-5 fyrir og vinna fösturándi. Spurning hvernig Fylkir ætla að svara núna í rándur nr. 2 í City. Edison. Suttalega syngur hann á ofvirk, hann liggur í valnum. Já, Steppi Kókó fær skát þá. Þeir eru komnir hérna ansi framalega Troppamenn. Endri hérna ná Ronin út og eiga stöff hérna til þess að execúta þetta B-take. Krúser close. Þessi greina drepur hann örgulega bara. Þorsteinn F með frábært endri hérna nær 2 út en Hundsi síðan tekur hann 3 á 2. Skát, C-seta og dýkum. Bjarni lætur að telja, Edison tekur sig hann út Hundsa og Fylkir nær þessu rándi, kemur leiknum í 11-6. Nákvæmlega eins og í fyrri hálfleik, fyrsta rándi fellur og síðan taka hann beint tilbaka, fallet retake hann að gefa mikið séns á sér. Fylkir komin í 6 ránd, þetta er genalegt. Minna á það að við erum í best of 5, staðan er 1-1 í möppum. Hægja vel á það með létt kaup hjá Troppa, mjög létt. Mjög létt. Engin armor,
engar byssur, bara pistols. Thomsen fórnar sig fyrir hópinn, kaupur svolítið að stöfi. Þetta sem opnunarfrækjuna á Hundsa. Þetta hugsa sig gott í klóran og kíkja núna í ískur. Hérna mæta þeir Edison nær einum, hefði nú bara átt að halda sprayinu þarna áfram. Nær öðrum, bomban, bomba fór niður og það ekki. Bomba datt niður. Vita Cruiser, Steppi Kókó búinn að spotta hann og klárar hann. Og Fylkir kominn í 7 ránd. 11 troppa, Fylkir 7. Þetta er alveg leikur, Tommy. Klálega, þeir eru búin að breyta sér leik, sérstaklega með þessu rondi sem þeir unnu þarna, second rond. Halda peningunum heiðarlegum, náttúrulega komið með 3 byssur inn í round númer 3. Við fáum núna gott kaup. Bæði lið eiginlega ekki eitthvað rosalega vel keypt, sko. Kókó eins og með skátinn. Það er svindlisæðin, en þessi Molly er vesen að gera svolítið skada á þarna með að hlaupa framhjá. Ekki mikið en sjáum hvað eru komnir hratt inn og Bjarni spottaði þarna